Já, verið velkomin hér á fyrsta leik dagsins. Hér mætast Þór 6 og ÍR 4 í undanúrslitum hollensku deildarinnar. Ég er hér með lið ÍR-inga. Þar er númer 25 Hjörtur, númer 37 Daniel, 39 líka Daniel, 27 Óskar, 9 Sigurður, 35 er Hafþór, 30 Páll Grétar, 21 Sigurður Þór og númer 33 Davíð. Þá er þetta allt hér farið í gang hjá okkur. Þessi leikur er undanúrslita leikur í hollensku deildinni og má búast hér við hörku viðureign milli þessara liða. Bæði komin vel átt og hér koma ÍR-ingar, en þetta er vel hreinsað í burtu hjá Þórsurum. Kemur hér langur fram, en Þórsar komast inn í boltan. Sáum hér liðin berjast að baráttu hér alveg frá fyrstu sekúndu leiksins, enda úrslitaleikurinn hér í húfi. Hér koma Þórsarar, kemur sendingin í gegn, spurning hvort hann nái þessu. Já, hann gerir það, sýnist mér. Sýnist þess ekki hafa verið farin út af. Kemur hérna með sendinguna fyrir, en góð hreinsun hérna. Kemur hreinlega bara skotið, en komst fyrir þetta ÍR-ingar. Já, þetta er hörku viðureign hér. Koma ÍR-ingar og þessi enda bara í innsparki hjá Þórsurum. Kemur langur hérna fram. Ég fær hér innsparkið. Og fín pressa hérna hjá liðunum, byrjuleiks. Sendi hérna fyrir, en Þórsar komast inn í þetta, ekki þó búið, sendi ekki fyrir örlítið yfir hérna mannin, en sjá pressun hjá þér, kemur síðan skotið. Já, Þórsar koma þessi burtu. Smá darata setja inn í teignum, en þessi endar hjá markmanni Þórsar, þetta er vel gert. Fljótur að koma þessu fram, skoppar hérna fram hjá, en sýnist að vera með þetta allt upp á 10. Hann Daniel í vörninni. Kemur hér innspark í fínt innspark hérna. Vel gert hérna. Og kemur koma ÍR-ingar í sókn hérna. Kemur hreinlega bara skotið. Góð tilraun hérna. Sigurður Axel með ágætis tilraun hérna. Kemur hér langur fram, markmanni Þórsara. Sjá hann fer hérna upp vinstri kantinn, þetta er ágætlega gert. Ég er ekki að pressa þetta. Já, ágætlega gert þarna.
koma hér hingað, en flottu varnarleikur hjá Þór. Og koma Þórsarar hérna upp í álítlega sókn hérna og fín sendingin. Góðu varnarleikur hérna. Já, sjáum þetta vel gert hérna, sækir upp vinstri kantinn en missir hann hérna aðeins út af vellinum. Innspark sem Þórsarar eiga. Og svo þetta koma sér fram en fín varnarleikur hérna, vantar smá talanda hérna og kemur hérna bara skotið en fínasta skot hjá Sigurði en hann með þetta í markinu hjá Þórsarum. Já, Þórsarar reyna að koma þessu fram en Héringar með flotta pressu. Koma þessu hérna í leik en koma erfiðlega fram og Héringar pressa þetta. Þórsarar þarf að setja hann út fyrir hliðarlínu hér. Hér kemur Héringar boltinn inn á teiginn, leggja hann hérna út og kemur skotið en þessi fer rétt fram hjá markinu. Sýndist þessi bolti vera frá Daniel sem fór hann rétt fram hjá. Sjáum pressuna hérna hjá Héringum. Þórsarar í smá erfiðleikum með að koma boltanum upp völlinn. Hendar hjá markmanni Þórsara. Sjáum hérna kemur aftur langur fram en þetta er virkilega vel gert hérna hjá varnarmönnum ÍR. Sitja erfiða pressu síðan bara reynir að skoti framhjá fyrir þessi. Aftur eru Héringar að vinna, þetta kemur skotið, ágætið skot þarna á Óskari, en hann er með þetta í markinu og koma Þórsarar upp fín sending hérna inn fyrir en flottu varnarleikur hjá Hafþóri. Þórsarar vinna hér. Sparkað með sýnist og hættulegum stað. Koma hér, fín sending, sendingin tilbaka, erfið bolti en hann heldur þessum inn á. Þetta er vel gert, flottu varnarleikur hana. Sýnist Héringar hafa unnið þetta innspark, virkilega vel gert. Koma hérna boltanum fram í Héringar. Hættuleg sendingin, þetta virkar. En halda þessum inn á. Nei, missir hennan út af. Sigurður Axel missir hennan örlítið út af. Þórsarar fá hér innspark. Innsparki kemur hérna að spila virkilega vel hann úr þessu. Þetta er vel gert hjá Þórsarum en á fá brot þarna Þórsarar. Sýndist þetta vera hárrétt.
Þeir eru með hérna 3 inn í teig hjá Þórsurum og spurning hvort hann lagði ekki bara á vagamarkið eða komið með hann fyrir. Kemur hérna hreinlega bara skotið en þetta er vel gert hjá sóknarmönnum Þórsara að taka hann þarna bara á kassan og komið hann fyrir en Íringar ná að henda sér fyrir hennan vinna hér hornspyrnu Þórsarar. Kemur hornspyrnan hérna, svífur hann yfir allan pakkan, Þórsarar halda þessu inn á, vel gert, virkilega vel gert. Boltan hérna fyrir en Íringar reynsa þetta í innspark á smá pressa núna frá Þórsurum. Og sending hérna, gerir þetta vel, Þórsarar fá aftur innspark hérna á svipustað. Já, þetta er vel gert hjá Þórsurum, þeir eru að halda pressunni hérna á Íringum, fá hér 3. innsparki á stuttum tíma og hættulegum stað. Kemur innsparki hérna, Íringar komast inn í þetta, en boltinn er enn og aftur út af. Kemur innsparkið, Íringar komast inn í þennan og geta þeir sókt hratt. Fín sending hérna, koma þeir hér, virkilega góður sprettur hérna, spurning hvort að sjá hann í gegn hann gerir það þegar skotið en hittir ekki boltan almennilega. Páll hérna með skotið á markið en hittir hann ekki almennilega á að enda hjá markmanni Þórsara. Geta Íringar aðeins farið í sókn hér, fín sending hérna, þeir eru 2 á 1, spurning hvað gerist, kemur með sendinguna en vel gert þarna hjá aftasta varnarmanni Þórsara. Sen koma Íringar með 1 langan hérna en sjáum hennan varnarleik, þetta er virkilega vel gert. Fer þarna varnarmanni og allir leið aftur á markmann Þórsara sem spytir þessu bolta fram. Spyrna, Þórsara geta sókt í hér. Já, kemur henni fyrsta inn fyrir en góð varnarleikur hana. En Þórsara halda boltanum og koma með stórhættulega sendingu en endar hjá markverði Íringa. Já, koma Þórsara. Já, hann reynir þarna skotið en endar hjá markverði Íringa sem spinnir boltanum og Íringar missa hennar bolta í innspark sem Þórsarar eiga. Kemur innspark hérna, sáum þessa pressu hérna hjá Íringum. Geta Íringar sótt hratt en flottur varnarleikur hjá Þór. Missa þennan bolta í innspark. Hvað gera Íringar hérna, komið sendinguna út og skotið en sýnst þetta að vera Daniel Orri sem átti þetta skot. Það fer
fínt markið hérna. Lítið hér eftir að fyrri hálfleik. Spurning hvað gerist hérna í lok þessara fyrri hálfleiks er bæði lið búin að vera að standa sig frábærlega, góða varnir og nokkrar ráðlíðar sóknir. Þórsara hér með innsparka að búa að flauta hér til hálfleiks í þessum fyrsta leik dagsins í undanúrslitum hollensku deildarinnar. Komum aftur eftir augnablik. Já, seinni hálfleikur fann hér á stað hjá okkur. Spurning hvort við fáum ekki einhver mörk í þetta hér í seinni hálfleik. Bæði lið aðeins að passa sig svo sem það sem að við vita að úrslitaleikurinn hér í húfi fyrir sigurinn hér. Kemur innspark hérna hjá Þór. Vel spilað hér, kemur sendingin en góður varnarleikur. Ég er ekki að komast inn í þetta að vinna boltan. Þórsara að spila hérna allavega markmann, kemur síðan langur bolti fram. Spurning hvort það kan ná þessum. Frábær varnarleikur þarna. Virkilega vel varist þarna hjá Hafþóri. Innsparkir sem Þórsarar fá. Nei, fyrirgefðu, mér sýnist IR eiga þennan bolta. Hvort ég geti gert eitthvað hérna. Kemur hann að sendingin en dómarinn vill að þeir endurtaki þetta. Má ekki lyfta boltanum of mikið hérna í innspörkum. Það þurfa að endurtaka þetta. Fá hér hann að innspörk. Íringa reyna að koma boltanum hérna upp en góð varnarleikur. Kemur hreinlega bara skotið. Þessi á leið framhjá en hann tekur enga sénsa í markinu þarna. Markverður Íringa. Hann saman þennan bolta. Tekur hann hérna bara sparkið og kemur þessu fram. Og svo að fá hér innsparkið. Fljótir að taka þetta en missa hann aðeins svo langt frá sér þarna. Aðeins svo þung snerting. Og frábærlega gert þarna hjá markverði Íringa. Hleypur bara út og tekur hann að það er eitthvað hægt að skapast og kemur þessu sjá fram. En
Við erum með flotta pressu hérna hjá í Þórsurum. Ætla ekki að leipa boltanum aftur fyrir sig. Koma Þórsarar en komast inn í þetta er vel gert. Kemur spilnan hérna, finna hana smá glufu. Erfitt, en Þórsarar komast inn í þetta. En spila frábæra vörn hérna í Eiríkar. Upphæði seinni hálfleiks. Innspark hér sem Þórsarar eiga koma boltanum inn, reyna að koma þessu fram en komast fyrir þetta Eiríkar. Þá er það sókn Eiríka, missir hann hana út á Þórsarar fá hér Innspark, koma hann upp í vinstri kantinn. Halda áfram hér að spila á honum en frábær varnarleikur hann hjá Hafþóri. Kemur Innspark hérna að Þórsarar halda aðeins hérna í boltan. Þessa mínúna kemur hérna bara skotið og já, skotið á marki, flott mark. Þórsarar komnir hér yfir 1-0. En nóg eftir að þessum leik, alltaf hægt að koma inn fleiri mörkum. Flott pressa hérna, Eiríkar komast inn í boltan. Þetta er vel gert, glæsilega gert hérna. Hér kemur skotið og þessi dettur fyrir leikmann 27, en þetta er vel varið í markinu. Óskar Karla með sýndist þarna í stórhættulegu færi. Þórsarar koma þessu fram hérna, spurning hætta hérna. Smá pressa eða flott pressa á Þórsurum, en Eiríkar að leita hér að þessu uppdunarmarki. Vilja held ég hér jafna leikinn sem fyrst. Gott á þetta, góð sending þarna. Koma Eiríkar, tekur á rás hérna, reynir að koma boltanum fyrir þarna. Sigurður Þór, góða tilraun hann að reyna að þræða hann inn í að biðja tveir Eiríkar þar, en flottu varnarleikur hér hjá Þórsurum. Koma Eiríkar, spila boltan hérna milli sín. Missa aðeins þarna frá sér og brjóta síðan Eiríkar af sér. Þórsarar fá hér aukaspyrnu. Já, þeir hvetja hérna Eiríkar áfram sín á milli. Kemur boltinn hérna fram, en flottu varnarleikur hérna. Daniel Þór hérna, kemur þessu boltan bara í Innspark. Reynir þetta frá markinu. Þórsarar hér með Innsparki, koma hann inn á miðan völlinn en þeir komast inn í það Eiríkar. Spurning hér, flottu varnarleikur Þórsurum. Já, fínt spila hérna hjá Eiríku, koma sér með boltan inn á deginn, en hann hittir ekki boltan hérna. En fljótar að vinna hann aftur, koma með sendingunni hérna út á hægri. Þórsarar reyna að verjast hérna. Eiríku með alvöru baráttu hérna og vinna hornspyrnuna.
Daniel Orri, það er spurning hvort hann lúr þessu mikið bara inn á teginni og kemur boltinn hérna að skallin, þetta er í gegnum allan pakkan. Og hann dæði lítið þarna upp á, þetta er ekki búið hérna, kemur skotið en vel varið hana hjá markverði Þórsara eða hvað, fer þetta kannski í stöngina, sýnist það. Kemur í langt út spark, flottur bolti, tekur vel á mótunum hana, kemur hann og reynir að koma honum hana að þræða hann inn á miðjuna en það er svolítið erfið sending. Boltinn út af hér í á eins spark. Kemur eins spark hérna hjá Þórsurum. Það er ágætlega að spila, spurning hvað gerist hér. Flottur varnarleikur. Koma þessum bara á markmann. Tæp sending hérna en sleppa með skrekkinn hérna. Ýringar virkilega baráttuglaðir hérna að vinna innsparkið, eða er þetta brot? Já, það er verið brot hérna. Kemur boltinn hérna fram, komast inn í þennan, þetta gæti orðið hægt áferðum hér. Reynir að pota honum hérna fram hjá honum, góð hugsun hérna en flottur varnarleikur, fastur fyrir hérna í vörninni hjá Ýringum. Geta Ýringar reynt að sækja hérna hratt, kemur sendingin aðeins fyrir aftan sóknarmanninn og Þórsara komast inn í þetta, þeir eru 2 á 1 hérna, fín sending. Hann er að sleppa í gegn hérna eða hvað, nei, sjáu hérna varnarleik, virkilega vel gert hjá Sigurði. Kemur þessu í hotspinnu, kemur sendingi síðan hérna út fyrir teig en ég er ekki að komast inn í þetta en Þórsara var fljótir að vinna hann aftur. Smá hérna, dómarinn aðeins að þvælist fyrir okkur hérna, áfram með leikinn, flott sending hérna upp hægri kantinn. Kemur Óskar með sendinguna fyrir en þetta er frábærlega vel gert þarna á markverði Þórs. Heldur betur barndaginn hérna. Já, þetta var góð sending hérna en dómari leiksins stendur fastur á sínum að eigi ekki að lyfta boltanum og hátt í þessum innspörkum og þarf því að endurtaka þessa. Kemur sendingin hérna inn á miðjan völlinn, vel gert hjá Þórsarum en kemur hérna, það er svo langur bolti eða hvað, nei, hann heldur þessu inn á, þetta er virkilega vel gert. Ýringar að vinna hérna. Nei, býtum við, þetta er með brot hérna, Þórsara að fá brot. Heyrði ekki þannig í flautinu eða neitt hjá dómarum en Þórsarar fá hér aukaspyrnu á Stórhallustad, renna þessum út. Ekki búinn að flauta og telja skrefin fyrir vegginn. Þetta er hárrétt. Þetta var góð hugmynd þarna hjá Þórsurum að leggja hann út. Spurning hvað við fáum að sjá hér. Já, leggur hann samt svona aðeins út í teginn og koma Þórsarar, þetta er rétt fram í markinu. Já, þetta var virkilega góð hugmynd og vel gert þarna hjá Þórsarum, bara óefnir. Kemur langur fram hérna að Þórsarar komast inn í þetta en missir hann aftur fyrir sig og fá innsparkið hérna í Ýringar. Ýringar hafa hér smá stund til þess að finna þetta jöfnunarmark sem við þurfa.
reynir að þræða hann þarna inn fyrir vörn Þórsara en tekst ekki þetta skipti. Hér kemur flottur bolti fram. Varnarmenn Írika missa hennan frá sér en frábært útlöp hjá markmanni Þórs sem kemur boltanum fram. En þá koma Íringar í enn eina sóknina. Vel teka mótur hann, það kemur boltanum að það skot í fyrsta. Hann varinn en frákastið kemur til þess en hann mokar þessum rétt yfir markið. Þarna var heldur betur tækifæri til þess að jafna hann leik. Já, spennandi loka mínútur hér sem við fáum í þessum æsispennandi undanúrslitaleik í hollensku deildinni. Þórsar að koma hér upp hægri kantinn en flottur varnarleikur. Vel gert þarna. Taka Írika bara rásend upp hægri kantinn. Þetta er vel gert þarna, skilur hann aðeins eftir. Áfram með leikinn. Spurning hvað Íringar geta gert hérna. Nú fyrir hver að vera seinustuður hjá Íringum að skora þetta jöfnunarmark sem við þurfum hérna í innan leik. Kemur langur bolti fram og reynir að færa hann að kall en hittar hann ekki alveg og Þórsar að komast inn í þetta. Áfram með leikinn hérna. Íringar með boltan og sækja upp hægri kantinn. Þetta er vel gert, vinna hér inn sparkið. Kemur boltinn hérna, Íringar fá. Íringar fá hér annað en eitt innsparkið. Hvað gerir hann hér? Hér er leikurinn búinn og Þórsarar eru komnir í úrslitaleikin í hollensku deildinni. Virkilega skemmtilegur leikur hér sem enda með 1-0 sigri Þórsara. Koma aftur eftir augnablik. Við erum kominir aftur nú er verið að spila sæti 21 eða 24 í argentísku deildinni
Það er lið FH á móti Dalvík KF. Ég er með lið FH hérna hjá mér. Það er númer 1 Viktor Nói, 6 Brynjar Narfi, númer 8 Ingvar Orri, 49 Stefán, 53 Stefán líka, ára 57 Ísleifur Krummi, 67 Sigurður, 87 er Daniel og 99 er Júlían Ingi. Spurning hvort við fáum ekki hérna bara hörkuleik. Kemur hér útsparkið frá marki Dalvík KF. Þeir að spila boltanum með það fram, virkar ekki en FH ekki að komast inn í þetta. Flott spil hérna hjá Dalvík KF, koma hennu, veistu hvað þetta er spurning, þetta er brot held ég, já, klárt brot. Er hann í baki á hennu. Brotið þarna á Ægi. Spurning hvað við fáum hér. Kemur spilnan hérna, þetta er inn á teiginn. Hann var tilbúinn að munda hérna vinstri fótinn en nei, afsakið, FH-ingar koma þessu í hotspinnu. Hotspinnan hér hjá Dalvík KF inn á teiginn. Þetta er gripið að markverði. FH-ingar fljótur að koma þessu fram. Lætur hann aðeins skoppa hérna hjá sér, kemur fín sending inn fyrir vörnina, hann potar þessum inn. Já, þetta var virkilega vel gert þarna hjá FH-ingum, sá ekki hver átti þetta mark. En nóg eftir þessu leik. Dalvík KF byrjar aftur hér. Kemur hérna kraftið upp vinstri kantinn. Kemur sendingi fyrir en hann markvarður FH missir hennan. Aftur fyrir. Sjáum hér hvað kemur úr þessari hotspinnu. Seinasta hotspinna stór hættuleg. Hotspinnan en þetta fer yfir allan pakkan. Komaði fanga með langa fram hérna, flott pressa á Dalvík KF. Fanga koma hérna. Kemur sendingin hérna en vel varið, gott skot þarna aftur á móti. Hér sækir Dalvík KF. Já, Ingar með þetta skot á marki Dalvík KF hérna áðan. En vel varið í markinu. Og já, hörkuviðurinn hérna kominn á stað. Kemur boltanum hérna fram, vel gert. Flott barátta hérna. KF Dalvík inn að þessa barátta í bíli allavega að halda boltanum hérna aðeins inn á liðsins, vel gert. Þarna brýtur.
Spyrnan hérna hjá FH, þessi fer á marki en vel leyst hérna hjá markverði Dalvíks KF, blakar þessum bara yfir, fá hornspyrnu hérna FH-ingar. Flott sókn hérna, enda með skoti, glæsilega varið á stuttu færi hérna hjá markverði Dalvíks KF. Pressan að þyngjast aðeins hérna hjá FH-ingum en Dalvík leysir vel úr þessu og kemur þessum inn útspark sem Dalvík KF á. Taka þetta stutt hérna. Síðan kemur þeir með langa fram hérna. FH-ingar vinna hér innspark. Fljótir að koma þessu fram með FH-ingar, finna hérna vinstri kantinn, markaskorarinn með sendinguna hérna fyrir og þetta er vel gert og glæsilega varið hjá markverði Dalvíks KF. Þetta er hann búinn að vera virkilega góður að í markinu og búinn að bjargast tveim stórhættulegum skotum FH-inga. Koma Dalvík KF. Góð barátta þarna. FH-ingar vinna hér innspark. Skotið. Já, þessi endar í markinu. Leikmaður 64, Sigurður sem á þetta. Flotta mark þarna eftir fyrirgjöf frá Ingvari Orra. Já, þetta fer vel á stað fyrir FH-ingar hérna. Nóg eftir að þessu leik. Dalvík KF getur ennþá komist hér tilbaka, missir hann þarna aðeins markmaðurinn í stöngina. Það kemur þessu bolt í burtu. Kemur sendingin hérna hjá Dalvík KF. Vel gert hérna. Það er góð pressa hérna hjá Júlían, kemur boltanum hérna framvöllin en góð varnarleikur hjá Dalvík. Sjáum hérna búið að dæma brot hérna á FH-inga. Held að það hafi verið rétt, sýndist það. Vel gert hérna hjá Dalvík KF, spila sig úr þessari pressu en síðan kemur hardpressa þarna. Baráttu boltan hérna, FH-ingar gera vel. Virkilega gert. Júlían kemur þessum bolta hérna, biður hann aftur, færa hann. Kemur boltanum hérna yfir á hörkuskot þarna hjá Brynjari Narva. En Dalvík kemur vel þennan og kemur honum síðan í hornspyrnu sem FH-ingar fá hér. Kemur hornspyrna niður á teiginn en smá daradans hérna en Dalvíkingar komast í burt í smá stund og kemur síðan skotið hérna en þetta endar hjá markverði Dalvíks KF sem er fljótur að koma þessu fram. Ægir hér með skotið en markmaður FH-ingar með þetta á hreinu allan tíman. Vel gert þarna. Hann kom FH-ingar upp öllin. Fín sending þarna en flott pressa þarna hjá Dalvík KF. Innspark sem þeir eiga hérna. FH-ingar
halda boltanum hérna aðeins, kemur fín sending hérna upp vinstri kantinn en það búið að dæma brot hérna á Dalvík KF. Það fá hérna brot hérna á Júlían Inga. Þá það bara að fylla teginn hjá Dalvík KF og negla þessi 8 marki og vonast að því besta. Sjáum hvað gerist hér. Kemur boltinn á þegar að leikmannir Dalvík KF og í burt í bili en síðan kemur þetta skemmtilega skot þarna hjá Júlían Inga. Falli á bolti sem endar hann í sláni. Kemur erfið bolti hérna inn á miðjuna. FH komast inn í þetta. Spurning hvort það taki ekki bara skoti. Jú, ég var sjálfsögðu að reyna þetta. Brynjar Narfi með þetta skemmtilega skot sem fer rétt yfir markið. Koma Dalvík KF, boltinn hérna upp kantinn en þessi bolti endar í markspyrnu sem FH-ingar eiga. En heldur áfram að vera harður á þeim reglum að þurfa að hafa 2 metra. Dómarinn og FH-ingar fá hér aftur innspark. Reynir hann að láta hann fara fyrir samherja en tekst ekki. Dalvík KF kemst inn í þetta bolta en missa hann síðan hérna út af enn eitt innsparki sem FH-ingar fá hér. En glæsilega gert hérna. Dalvík KF að komast hérna inn í boltan og koma hérna upp öllin. Þessi bolti farinn, Dalvík KF fá hér innspark. Hann fallar hann mikið FH-ingar. Kemur boltinn hérna. Og skotið frá Dalvík KF en glæsilegur varnarleikur. FH rekur löppina út og fær hér spyrnu. Dalvík KF með boltan hérna inn á teginn en FH skalla hennan í burtu. Dalvík þó fljótir að komast í boltan aftur og skotið bara en FH sjá hvað þetta er vel gert hérna hjá FH-ingum og koma boltan hérna en missa hann aðeins frá sér hérna í móttökunni og enda hjá markverði Dalvík KF. Þá það erfiður bolti hérna en vel gert hérna, vel leyst hjá Dalvík KF. Kemur síðan erfið sendingin á miðjuna en eru fljótir að vinna hann aftur. Sjáum þessa sendingu inn fyrir vörn hjá FH-ingum og kemur bara skotið en vel gert hjá Viktori Nóa, mér sýnist, markinu hjá FH-ingum. Flott pressa hjá báðum liðum, sjáum Dalvík KF finnur boltan hér hátt á vellinum eftir flotta pressu. Kemur síðan erfið sending tilbaka, FH komast inn í þetta, þau eru 3-2. Kemst hérna fram hjá fyrsta varnarmanni, sendir annan varnarmannin á stjórnendan en glæsilega gert. FH eiga hér innsparkið. Koma að spila sér tilbaka, kemur sér langur fram, þetta er góð bolti. Spurning hvað gerist hérna, finna hérna leikmann númer 10 skotið en þessi bolti er framhjá. Já, góð sókn hérna hjá FH-ingum. Boltinn hérna, Dalvík reynir spila sem inn á miðju, þetta er vel gert. Næra þessu, já, sjálfsögðu næra þessu. Og það er komin hálfleikur hér í þessum leik. FH-inga og Dalvík reynir. Staðan í fyrri hálfleik er 2-0 fyrir FH.
Komum eftir augnablik. Já, seinni hálfleikur kominn hér á stað. Dalvík KF byrja með boltan. Spila honum hérna milli sín, þetta er vel gert. Halda aðeins hérna í bolta, sjá upp snúningin hérna, þetta er vel gert. Síðan koma hérna með langa fram, aftur fyrir vörn. Þórs F-fáinga. Kemur skotið hérna. Sýnist þetta hafa verið Ægir sem er á þetta skot. Ég er ekki með blað með nöfnunum en ég þekki aðeins til hérna á þessa slóði. Og koma Dalvík KF aftur. Bolti hérna, flott pressa en smá miskilningur hérna. Smá miskilningur hérna hjá Dalvík KF. En nóg eftir þessum leik. Fangar hér að spila boltanum inn. En flott pressa hérna hjá Dalvík KF. Baráttuglaður hérna Ægir. Veit að nóg eftir þessum leik. Kveikna aðeins hérna yfir stuðningsmönnum FH á hliðarlínunni. FH fá hér innsparkið. Taka hann tilbaka og reyna síðan að hamra þessu fram. Kemur það lágur fram hjá Dalvík KF, tekst ekki alveg. FH komst inn í þetta, sjáum hvað FH eru fljótir upp. Þeir eru strax konum með 4-á-4, kemur hérna bara skotið en glæslega varið í markinu hérna hjá Dalvík KF. Búin að vera flott hún í markinu. Smá vandræðaskapur hérna í markinu en leysir þetta virkilega vel og þá koma F-fáingar, já, reynsa þetta bara í innspark. Tekur hér innsparkið. Já, fá eina hérna annað innspark. Reynist þetta að vera á Úlfur hérna með innsparkið. Kemur hann hérna örlítið tilbaka og reyna síðan langa fram. Já, þetta er brot. Þetta er brotið hérna. Ægir tosar aðeins í hann og F-fáingar fá hér aukaspyrnu á alveg töluvert hættulegur stað. Ótrúlega hvað þessir krakkar geta skotið. Spurning hvort að þessi fari ekki bara á ramman. Kemur, já, lætur bara vaða hérna. Þessi fer rétt framhjá. Mátt ekki miklu muna þessi hefði sungið í skeytunum.
Bakki hérna og missir hann aðeins hérna frá sér varnarmaðurinn hjá Dalvík KF. F-fang að vinna hér innspark, komnir á stað hér. Komið sendingur hérna upp í hornið, leit inn á miðju, vikti nú við. Já, hann vill að þeir taka þetta innsparka aftur, boltinn þarf að vera kjur. Það gengur ekki að hafa hann á hreyfingu þegar þú sparkar inn, það er ekki í boði. En hér er hættulegt færi og já, mark, F-fáingar skora heldur betur huggulegt mark þarna. Vel gert þarna. Það er fáingar aftur hérna og skoti í slána niður. Hörku skot þarna hjá Brynjari Narfa. Ef mér skjátlast ekki á var það Ingvar Orri sem átti þriðja mark F-fáinga. Koma Dalvík KF, fín sending hérna að halda þessi boltan. Já, fín pressa hérna hjá F-fáingum en Dalvík leysir þetta vel, Dalvík KF. Og smá vandræðagangur hérna í vörðinni, sparka í hvora aðra hérna boltanum en leysa þetta vel. Koma boltanum fram hér Dalvík KF en þetta er þéttur varnarleikur hjá FH. Þeir ætla heldur betur að fá ekki á sig mark hér. Þetta er flott spil. Spurning með vítaspyrnu þarna. Eða hvort hann hafa bara hreinlega stíð á boltann, ég sá það ekki almennilega en hann stoppar allan leikinn þar sem hann meiddist nú aðeins. Mittir hérna aðeins, haltar hann út af. Spurning með að fá bara smá hvíld og koma sér ferskur aftur inn. Sé ekki hver þetta er, spurning hvort þetta sé Stefán sem átti fyrsta markið hjá F-fáingum. Innspark hérna. Kemur sendingi fyrir, örlítið og fastu bolti þarna. Örlítið og fastu bolti þarna. Dalvíkingar reyna að koma boltanum upp vinstri kantinn en FH komast inn í þetta. Koma boltanum hérna út til vinstri. FH halda boltanum vel hérna, kemur síðan sendingin en missa hann, sjáum baráttunum hérna í Dalvík KF. Ægir kemur á hrikalum sprett hérna upp hægri kantinn en vel varist þarna. Glæsilega varist en þarna smá misskilningur og Dalvík KF fær hornspyrnu hérna á hættulegasta stað. Kemur hornspyrnan hérna, þetta er flottur bolti inn á teiginn en á bullandi hætta á að vera hérna en boltinn endar yfir markinu. Fá spilar hér stutt með marki, koma sér með hann langan inn á miðjuna en það er enginn að finna nema Dalvík KF leikmann. Sjáum hérna flott barátta
enda með boltaspurning með smá að íta þarna en ekkert á þetta og flott sending hérna fram. Komin hérna með skotið en rétt framhjá þessi bolti. Boltanum hérna, pressa frá FH-ingum. Vel gert hérna hjá Dalvík KF en missir boltan aðeins hérna út af innspark sem FH á. Fimm og hálf mínúta eftir hér. Innspark sem FH græða. Kemur innsparki hérna. FH að spila þessum skemmtilega milli sín. Þannig að það ná að brjóta niður hennan varnarmúr hjá Dalvík KF núna. Já, 3-1. Fín sending. Og skotið en glæslu varnarleikur. Brynjar Narfi í tækifæri þarna en flottu varnarleikur. Kemur hotspinnan inn á teginn, boppar þarna einu sinni og síðan kemur skotið bara langt utan af velli hjá Júlían en boltinn lekur yfir markið. Óskar hvetur hér áfram sína leikmenn hjá Dalvík KF. Sjáu hvað þetta flottu snúningur hérna. Frábær varnarleikur líka. Var kominn hálfa leiðina fram hjá honum en hann sagði bara nei takk. Tekur boltann. Kemur sendingin hérna út. Og skotið. Júlían Ingi má alveg reyna þetta. Kemur lágt útspark hérna frá markið Dalvík KF. Ægir tekur hennar niður. Missir hann aðeins hérna í sendingunni og síðan kemur hérna bara skotið en hann verður í markinu en FH-ingar ná frákastinu. Þetta var hann Stefán Freyr. Hann var að koma hérna stöðunni 4-0 fyrir FH. Þegar 3 mínútur eftir þessu leik. Og er það að fangar halda áfram að sækja hérna. Brot hérna, hoppar inn í leikmann Dalvíks KF og þetta er rétt aðeins brot hérna. Flott pressa hérna hjá Dalvík KF. Ægir kemur upp vinstri kantinn en innu hérna innspark fyrir Dalvík KF. Vel gert. Kemur hérna og síðan hreinlega bara skotið en þessi yfir markið og yfir grindverki líka að það nái hennan. Útsparkið frá markið FH. Það verða lítið eftir á þessum leik. Flott spil hérna hjá FH-ingum.
fær boltan hérna út til vinstri og flottur frábær sending hérna yfir inn í teig, tekur hann niður, leggur hann út og skotið. Hann má alveg reyna þetta, flott spil hann á F-fæðingum og flott spil hann hjá Dalvík KF, sjáum baráttuna hérna á, þetta hafi verið rétt, hélt aðeins í hann hérna, ég held að þetta sé hárrétt brot hérna, dæmt. Spila hennar stutt á markmannin kemur þessum út til hægri. Flott sending hérna upp hægri kantinn. Stefáni Dalvík KF, en síðan missa þér boltan hérna, geta það að fá einhver sótt hratt. Rosalega fljótir að fjölmenna í sóknina F-fóðingar. Flott spilið það á FH. Veilegt spil og kemur sér bara reynilega skotið hérna, mér sýnist hjá Júlían Inga, en markmaður Dalvík KF með þetta bara 10 og hér er leikurinn búinn. Leikurinn endar hér með 4-0 sigri FH og Dalvík KF. Komum aftur eftir smástund. Jæja, þá ætlum við að halda áfram hérna. Það er áfram í argentísku deildinni. Þetta er leikur Breiðabliks og Þórs. 17-20 eru sætin sem er að keppa hérna. Við erum hérna með skýrslu báðum liðum. Við byrjum á að fara yfir Breiðablik, þá er það Júlíus Freyr, Júlíus Elvar, nr. 8, Halldór Helgi, nr. 73, Ígor, nr. 29, Pétur Geir, nr. 21, Sölvi Þór, 75, Nikolás, 83, Bjarni, 65, Þórir Eirík, 15, Þorsteinn Freyr, 47. Og lið Þórsara þannig skipað Markús Orri, nr. 1, Patrekur, nr. 2, Bjarki Fannar, nr. 10, Jósef Orri, nr. 17. Rúnar Daði, nr. 60, Styrmir Lár, nr. 88, Pétur, nr. 95 og Villi, nr. 11.
komið að stað hérna hjá okkur. Blikarnir koma hérna. Mikil barátta hérna bara fyrstu mínútuna. Menn að reyna að fóta sig á vellinum. Koma Blikarnir að reyna að byggja upp sóknina. En boltinn alltaf leið á Markus í markinu. Þórsar að koma sér úr vörninni en Blikarnir pressa en Þórsararnir Sindhalnir gefast upp eitthvað. Koma hérna að reyna að koma honum inn í en það er stöðvað. Sýndist að vera Sölvi sem náði að blokka hérna skot eða sendingu frá Villa. Hotspinnan hérna á fjær en aðeins og fastur. Pétur náði honum ekki alveg hérna. Þórsararnir hérna. Flott spil hjá Þórsurum. Ná ekki alveg að koma á skoti. Á markið. Koma Blikarnir hérna. Spila bara tilbaka. Langur bolti hérna, ætlar að reyna að skipta yfir. Stöðva það. Blikarnir, þetta er ekki mikið að ganga upp hérna. Þetta kom Blikarnir að koma hann inn í. Það gerði Jósef vel í vörninni að trufla. Koma Þórsarar hratt. Það er svo fastur með Villi heldur á hann minni. En ekkert mikið meira en það. Og Blikarnir ná boltanum, þá geta Blikarnir komið hérna. Það reynir bara skotið. Það er yfir markið. Sjá ekki alveg hver það var þarna sem átti þetta skot. Jósef. Hörskuspretti. Flott spil hérna en smá árekstur eða eitthvað, nei. Enginn sem leiði sig þarna. Patrikur að reyna að komast þarna í boltan eftir gott spil hjá Jósef og Pétri. En Július
Elvar í markinu. Vel vakandi. Fín skottilraun hérna hjá Rúnari. Gekk ekki að í þetta skiptið. Skemmtileg hæl sending hérna frá Nikolas. Skartaði hérna frábæru hálfbandi. Flott spil hérna, Pétur ætlar að reyna að ná honum í fyrsta en næri ekki nóg miklum krafti í skotið. Koma Þórsara hérna. Fínt spil hérna, missi boltan aðeins og langt frá sér. Styrmir Lár hérna. Pétur reynir hörkuskot þarna. Smá misskilningur hérna hjá Þórsurum. Kemur sendingin. Þannig til Markus Orri að vera velvakandi. Hörkusprettur hérna. Flottur varnarleikur hjá Þóri þarna en Þórsararnir komnir aftur. Hörku tilraun hana hjá Styrmi en beint í lúkurnar á Júlíus Elvari. Þarna slapp Nikolas óvænt inn fyrir, skorar hana, klárar þetta vel, kemur Blikunum í 1-0. Koma Þórsarar. Nikolas hann upp á topp. Þórsar hérna hörkusprettur en flottur varnarleikur hjá Þóri.
Þórsar hérna Pétur komin hérna finnst að meginn reyna að koma fyrir en boltinn hendurnar á Júlíus í markinu. Markus Jósef missir boltan hann aðeins á langt frá sér. Nikolas koma Þórsarar innspark sem þeir vinna. Pétur reyndi hérna þrýting við Styrmi Lár, gekk ekki. Halldór hörkuspretti en hann stöðvaður. Og koma Þórsararnir í færi hérna. Villi klárar þetta frábærlega og búinn að jafna mittinn. Staðan orðin 1-1. Hörkusókn. Koma Þórsarar reyna að byggja upp eitthvað. Pétur ætlar að finna þarna stunguna, gengur ekki. Reyna að lyfta hann hérna inn fyrir. Þarna sýnist mér að sé búið að flauta til hálfleiks. Staðan 1-1 í leik hlé.
Ja, þá erum við komin aftur. Það er Blikarnir. Reynir að senda ykkurna inn fyrir, gekk ekki. Svo missar hann þarna aðeins svo langt frá sér. Jósef. Rúnar Pétur þarna. Skemmtileg fótavinna hana. Bjarna. Pétur. Reynir hérna bara skotið. Gengur ekki. Skemmtileg tilraun þarna hjá Nikolás. Hann er sterkur, pressaði þarna Jósef. Boltinn endar í hornspyrnu. Hornspyrnan kemur hérna yfir pakkan og í innspark. Reynir bara skotið allt til að reyna þetta. Þorsteinn Freyr, en Markus Orri vel vakandi í markinu. Þorsteinn að reyna að lyfta alveg inn fyrir, en Július vel vakandi í markinu. Fínt spilið nefnum Þórsarunum. Pétur reynir bara alltaf að setja hann að lúmskan einhvern veginn upp í hornið. Gekk ekki þetta skipti. Nikolás þarna umkringdur fyrir Þórsurum. Rúnar Daði. Jósef gerir vel hann í vörninni á móti sterkum Nikolás. Missir Július boltan aðeins frá sér. Endar í hornspyrnu.
Bjarni að koma boltanum frá. Þórsar kom bara aftur hérna. Reynir alltaf skotið, hann var boppandi fyrir hann. En skotið að bjarga yfirmarkið. Blikarnir reyna að byggja upp einhverja sókn hérna. Finnur Nikolás sem ætlar bara að snúa að skjóta. Gengur ekki. Nikolás finnur hérna Bjarna. Þeir eru mikið að reyna að finna Nikolás með bakið í markið og hann heldur boltan mjög vel og getur skotið, fundið félaga sína. Skera hotspinnu hérna. Þetta kemur skot tilraun frá Bjarna en það er markið og yfir girðinguna með þessa. Höldum að það sé cirka 8 mínútur eftir. Það var eitthvað vesen á tímanum hérna upp á því seinni hálfleiks. Þannig að hérna koma Þórsararnir, Jósef. Flottur sending hérna á Villa. Villi stingur sér inn í teginn, finnur Styrmi. Styrmir nær ekki alveg nógu miklu krafti í skoti þarna. En fín sókn hjá Þórsurum. Hörskutækling þarna. Og þarna smá misskilningur milli Þórsarana og þá kemur Nikolás. Gerir þetta vel en Markus gerir frábærlega í markinu. Jósef gerir þetta vel að halda honum í skefjum hana. Óhræddur. Þarna það var nú algjört óvilja verk en aukaspyrna. Koma Blikarnir hérna. Spark sem Þórsararnir eiga. Koma Jósef.
Þórsararnir Blikarnir en Markús vel vakandi í markinu. Þarna Pétur mikilvæga snertingu. Pétur hérna tryður sér bara fram en skotið síðan yfir markið. Hörku sending hérna. Það var hann Þorsteinn fyrir að lyfta boltanum inn á félaga sinn. Gekk ekki. Pétur Styrmir á Pétur en gengur ekki. Hörku skot síðan hérna Júlíus Ver. Halldór óöfinn hann Jósef vel vakandi í vörninni. Hann ekki reyni villi bara skotið allt til að reyna þetta. Nei. Aukaspyrna á Þór. Þetta heldur rétt. Eða hvað? Ég veit ekki alveg hvað að gerast hérna. Munum bara viðurkenna það. En aukaspyrna dæmd á Þórsara. Dómari dæmir. Hörku skot þarna í vegginn. Og síðan koma þessu frá endanum. Jósef gerir þetta vel. Setja. Ja. Minn ykkur á að við veitum ekkert hvort þessi tími sé réttur í okkur eða ekki. Langur bolti hérna fram. Þetta er búið. Staðan eftir 30 mínútur er 1-1. Þeim þýðir að við erum á leiðin í vítaspyrnu keppni.
Komum aftur eftir smá stund. Það eru komin að stað hérna. Svo sjáið er áhorfendum drullu saman þótt að segja einhver leikur í gangi hérna. Þannig ef ég klikka eitthvað á nöfnum hverjir að taka spyrnuna þá bara að hafa það. Breiðablik tekur fyrstu spyrnu. Skjóta yfir. Þórsararnir taka næstu. Skora. Ára blikarnir. Þeir skora. Þórsararnir hérna með spyrnu. Skora. Og Nikolás fyrir blikana. Það er varið. Og það endar þá með því að Þórsararnir vinna þetta og eru komin áfram. Koma aftur eftir smá stund.
Já, komið þið sæl. Hér eru við að fara að hefja leik HK og IA í argentínsku deildinni. Þessi lið eru að berjast sæti 13 til 16. Sigurliðið á þessum leik fer í spilar 13. sæti meðan að tapliðið mun spila það 15. Það verður því sigurvegari í þessum leik. Ef að leikurinn endar með jafntefli í venjulegum leiktíma þá verður gripið til vítaspyrnukeppni. Hér er leikurinn farinn af stað og það er Skagamenn sem að hefja leikinn. Þeir halda boltanum hérna ágætlega í byrjun leiks. Þetta er góð hugmynd. Skagamenn hérna virkilega léttleikandi og skemmtilegt lið. Sáum þá einni í beinni á fyrsta degi að mig minnir. Kannski rétt að fara yfir lið HK. Þar er í markinu Andri Már. Aðrir eru Emil, númer 11, númer 15 er Freyr, númer 4 Nökkvi, númer 9 Fannar, númer 4 er Sölvi, númer 19 Markus. Númer 8 er Bjarni, eða Bjarki, það er allan annað hvort. Númer 18, Andri, númer 10, Dagur. Og hér eru Skagamenn komnir í fína stöðu en HK bjarga þarna. Sölvi hérna, boltinn nást, boltinn er tekinn af þeim en góð vörn þarna í HK, tvímenna, hirða boltann. HK spila hann boltann tilbaka, fer rólega af stað núna. Hér Skagamenn flegi ferð, skota löngu færi, gott skot en rétt fram hjá markinu, hitti boltan vel þarna. Það hefði verið gaman að sjá hvort hann hefði farið marki, Andri var komin alveg út í horn. Spilaði þetta milli sín aftast. Boltinn fram en vel lesið þarna. Hann er lestrarhestur mikill í vörninni á Skagamönnum. Búinn að lesa þetta í gær fyrir svefnin. Hér Dagur. Dagur fer á ferðina, tekur skæri, er kominn á teiginn með skotið og þeir ná að bjarga á síðustu stundu. Jökull bjargar Skagamönnum þarna á marklínu. Þarna mátti litlu muna. Dagur búinn að prjóna sig í gegn en frábær vinnsla þarna í Jökli. Hér dett boltinn niður og skoti en Dagur nær ekki alveg nóg miklu krafti í það. Langur bolti hérna fram, Skagamenn að sleppa í gegn núna. Lyftir boltanum yfir Andri markinu og það er fyrsta markið, frábærlega klárað. Leikmann númer 17 fyrir Akranes kemur Skagamönnum í 1-0. Þarna gleymdu HK sér aðeins í vörninni, kom langur bolti yfir varnarlínuna og virkilega verið klárað þarna. Hann fær með sér skiptingu eftir þetta. Það dugur ekkert minna. Menn eru einfaldlega teknir út af fyrir svona. Ósanngjarnt gagnvart andstæðingnum að klára svona vel. Dagur hérna sendinguna til vinstri, boltinn á teiginn en þessi aftur fyrir markið.
Þessi bolti næstu yfir girninguna. Jájá, HK að reyna, jafna hér metin. Sendingin þennan upp, Skagamenn. Freyr kom þessum frá úr vörninni. Já, virkilega sterk byrjun hérna hjá Skagamönnum. Gott að byrja á marki, en góðu fréttina fyrir HK er að það er nægur tími eftir til að jafna. Aftur langur bolti fram, núna er þessi aðeins langur. Andri fljótur út á markinu. Dagur hérna með boltaði niður og Frey sem að framlengja hann á Sölva. Sölvi upp hérna, skilínunar, flottur snúningur hérna og skotið. Frábær markvarsla, leikmaður númer 8. Bjarki. En hér er hornspyrna á stór hættulegum stað. Hvað geta HK gert? Boltinn á teiginn, rétt nær að blaka sér í burtu. Boltinn á teiginn. Baki í marki er hann að leggja boltinn tilbaka en Skagamenn koma. Boltinn frá, ekki þó langt. Sölvi hérna með skotið og hönnu varsla. Og það er annað horn á stór hættulegum stað. Nei. Dómarinn segir nei, ekki á stór hættulegum stað þetta skiptið. Það verður að vera jafnvægi í þessu. Fáum hornspyrnu hinum megin frá núna. Hára fjær, Dagur. Getur Dagur komið sér í skoti, gerir það en Skagamenn fara fyrir þriðja hornspyrna HK hérna í röð. Lágur bolti hérna, skotið en Freyr hitt hann ekki alveg nógu vel. Sölvi hérna Jökull nálægt í að komast í gegn en Sölvi stoppar hann síðustu stundu og hér fer boltinn aftur sókn HK lokið í bili að minnsta kosti. Skagamenn að lyfta boltanum í gegn, upp á miðju meina ég. Spila hann aftast en pínu hættulegt. Þeir eru þó gríðarlega vel spilandi og leysa þetta vel. Hér, Dagur, færðin en boltinn hirtur á honum. Þá geta ég menn sótt hratt, þeir eru 4 gegn 3. Sendingin á teiginn og hvað gerist? Nei, rennur í gegnum allan pakkan. Langur bolti hérna fram. Skalla út fyrir. Emil hérna með boltan. Spilur tilbaka á Nökkva. Þeir eru 2 númer 4 í HK-ganir. Það er Nökkvi sannlega í vörninni. Spilur hvað Sölvi er þá. Og hér er mikil pressa. Skagamenn frá Ía. Andri í markinu HK pínu heppinn hana.
Hér sækja þær boltinn á miðjuna og skoti. Þetta er rétt fram hjá markinu frá Bjarka. Bjarki stór hættur í þessari stöðu rétt fyrir utan teiginn. Hér Andri með skotið, fer að Bjarka. Kraftinn er lítill í skotunum þegar hann kemur loks á markið. Þessi sending ekki á neitt. Já. Smá ping-pong á milli hans stundina. Já, góð hugmynd þarna. Strættar ekki alveg í gegnum á teigi núna og Andri. Mér fannst Andri vera komið með hann hérna á hann. Tók augun af svo allt í einu er orðið horn. Já. Það verður að klára allar aðgerðir. Hér hreinsa hákangar í samherja. Ég veit ekki alveg. Jájá. Hér Bjarki náði að komast í gegn en stöður á síðustu stundu. Innspark alveg út í horni. Boltinn lagður út í teiginn en Skagamenn ná ekki alveg að koma sér framvöll eins og ætluðu sér. Gera það eins og er í annarri tilraun. Hér Bjarki að komast inn í þetta og hún er ekki að koma boltanum Fannar. Og þá sækja ég með hratt. Og þarna mátti engu muna. Varnarmaður HK misti af boltanum. Skagamenn ná ekki að leggja nógu vel fyrir sig. Jökull hérna með frábæra sendingu í gegn og Skagamaður fyrst hann bolta en setur hann aftur fyrir og svo lenda þið saman. Liggja þarna Andri markmanns HK og Skagamaður en þeir standa báðir hér á fætur. Smá hnjask. Grjótharðir baráttumenn þarna standa á fætur og harka þetta af sér. Hér koma Skagamenn inn í þetta 3 gegn 3 hérna í sókninni. En býtum við hvað gerist hér. Andri með þetta. Já, allt í járnum hér þessa stundina. 2 hörkulið að mætast. Hér Skagamenn með skot og rennur fram í markinu. Eins og vill oft verða á síðasta keppnisdegi mótsins. Þá eru jöfnustu leikirnir. Liðin að berjast sæti. Og eins og áður segir er hér verið að berjast sæti 13 til 16. Menn vilja sjálfsögðu ná eins góðum árangri og þeir geta. Í bland við að hafa gaman að þessu. Hér spila HK vel. Dagur fer hér á ferðina. Dagur boltar inn á teiginn en fer aftur fyrir.
Spurning hvort að þetta hefði verið síðasta sem að gerist í þessum fyrri hálfleik. Langur bolti fram. Sölvi hér. Boltan upp. Það er smá eftir greinilega. Fannar leggur hann tilbaka. Hér Skagamenn, nú geta þeir sótt. Tíminn er sennilega liðinn. Og hér flautar dómari leiksins til hálfleiks. Skaginn leiðir 1-0 í miklum baráttuleik. Þá erum við komin aftur á stað í síðari hálfleikinn. Luka Kostic hefur sennilega talað, ég ætla kannski ekki að segja viti í sína menn, en hvatt átti dáða allavega. Þannig þjálfari HK. Dagur hérna að boltan. Góð vörn hjá leikmann nummer 25. Hjá Skaganum. Höfum því miður ekki nafnalista í að væri skemmtilegt, en það er gríðarlega öflugir spilarar í því liði. Lágur bolti hérna út, en ég kemst inn í þetta þó búinn að missa boltan aftur. Skotið frá Bjarka, en Árni Snær í markinu, köllum að það. Árni Snær í markinu, vel með á nótunum. Hér HK, Dagur kemur utan á hlaupið. Og hverjir eru meira sannfærandi? Það eru Skagamenn. Já, Skagamenn alltaf verið ákveðnir. Fá yfirleitt það sem þeir vilja. Hér sendingin í gegn. Góð vörn og hvað er? Boltinn virðist vera þá inn á vellana frá því sem ég best sé. Emil hérna þarf að snúa. Þetta er vel spilað í HK.
en vantar svona aðeins upp á við tegi núna. En eins og maður sagði, dropinn hólar steininn, þannig að ef þeir halda áfram að pressa þá hlýtur það að skila einhverju á endanum. Virkilega vel gert, konið skotfæri, en Andri mættur í hornið. Dagur hérna, Bjarki, einn gegn einu, tekur skærin, kominn á teginn, fer niður og þetta er brot, en það er spurning hvort þetta sé fyrir innan eða utan teig. Bjarki er bara togaður niður. Þetta er vítaspyrna. Já. Það er vítaspyrna. Það er Nökkvi sem að fer á punktinn. Nökkvi til að jafna leiki fyrir HK. Og hann skorar af miklu öryggi. Já, glæsilega gert þarna. HK búið að jafna leikinn. Hann hefur verið að horfa á vítaspyrnukeppnina hjá Sviss og Spáni í gær, lært hvernig á ekki að taka víti og skorar sjálfsögðu af miklu öryggi. Boltinn fram. Boltinn tilbaka Átnastæði í markinu sem að neglir honum fram. Og skemmtilegu kloppi hérna. Skaginn þeir leita strax að marki aftur, en þessi sending hreinsu frá. Nú geti leikurinn farið að opnast eitthvað. Gerir það oft í síðara hálfleik, menn orðnir kannski sumir konum með örlítið þreytta fætur. Sendingin á fjær, en hún er of mikið á fjær. Boltinn aftur fyrir Jökullina með boltan fyrir Skagamenn, en boltinn tekinn á honum. Þá geysast þeir af stað. Bjarki komast við fínt færi, leggur boltinn á teginn, en Árni í markinu kemur út og svo sparkar hann boltanum frá. Sölvi hérna með boltan tilbaka á Andra. Skaginn hérna mikil pressa frá sóknarmanni HK, en þeir ná að halda þessu bolta inn á. Það gerir Viktor. Viktor hérna undir pressu frá Markusi. Sendir aðtalið tilbaka. Bjarki mikil pressu, en Árni öruggur í markinu. Minnum á það ef að þessi leikur endar með jafntefli þá förum við í vítaspyrnukeppni. En það er þá nægur tími til stefnu fyrir bæði lið til að setja mark. Gerir Bjarki vel. Bjarki reynir skoti með vinstri, fer að varnarmanni og aftur fyrir.
Já, hér er dæmt aukaspyrna. Skagamenn, nei á Hákáinga. Langur bolti hérna upp völlin, en þessi fer beint á Andra. Andri hérna á hægri kantinum, finnur Bjarka. Bjarki með skotið en Skagamenn komast fyrir þetta. Freyr hérna á Bjarka, Bjarki að leita skotinu. Fær orðið þröngt núna, góð vörn, vísar út í hornið. Nökkvi með skotið, úi! Í innanverða stöngina. Þarna má engu muna að Nökkvi kemur Háka með sínu öðru marki. Þvílíkt skot. Hársbreidd frá því að skora þarna. Hér er boltinn að spila fram. Já, ég trú ekki öðru en að við fáum annað mark í þennan leik. Hann er búinn. Hér Freyr á miðjunni. Boltinn tekinn á honum en Skagamönnum gengur illa að byggja upp sóknir þessa stundina. Bjarki hérna leggur boltinn hliðar á Andra sem er kominn í færi. Andri er frábært úthlaup hjá markmanni Skagamanna, honum Árna Snæ. Bjargar þarna marki en sókn Háka hún er að þyngjast. Það er alltaf meiri og meiri. Þetta er eins og Alda sem að skellu svo á þér. En menn verða að nýta sína sénsa, annars er þeim oft refsað. Hér gáir Andri í vörn Skagans ekki að sér og Bjarki vinnur hann hérna, hann er að fá Markus með sér vinstra megin, finnur Markus konur í færi til að skjóta og þessi bolti fram hjá markinu. Það liggur mark í loftinu í Háká. Freyr skallar hann upp að Bjarka, Bjarki einn gegn nokkur Skagamönnum en já, góð vörn þarna og svo er Bjarki brotlegur. Aukaspyrnan dæmd. 4 mínútur til stefnu. Og eins og staðan núna þá erum við að fara í vítaspyrnukeppni. Skallinn inn á teiginn. Hérna fram. Bjarki alltaf að fara einhvern klófa og síðan Andri les þetta. Spila hérna Skaginn. Þetta má engum muna að þeir komist í færi. Já, hér er brotið en Bjarki heldur áfram og fer svo niður. En þetta sýndist mér löglegt seinna. Bara innspark sem að ég hélt reyndar að Hákáingar ættu. Já, þeir eiga það líka. Nei, Háká, þetta innspark er bara ekki neitt.
og boltan spila hérna yfir. Langur bolti í gegn, en er ekki of langur, jú. Hér fer boltinn í hönd Bjarkar, ekki dæmt. Og spennan verður einfaldlega bara meiri með hverri mínútunni sem líður. Númer 25, Víðisson, hér mættur til að taka þetta einspark. Boltinn að Markusi og í annað einspark. Emil skiptir boltanum yfir. En Markus, hann er kominn með boltan, hvað geta það gert? 2 gegn 2. Bjarki finnur Markus aftur í gegn eða hvað? Nei! Markmaður Ía sem að heyrist mér að heiti Ísak, en við köllum hann Árna. Árni Snær kemur út á markinu og tekur boltan. Já, búinn að hörkuleikur, en HK-ingar kannski miðað við þannig seinna alveg geta verið ósáttari ef að hann fer í vítaspyrnu keppni, en þeir ætti ekki að láta gerast. Andri með skoti, en það er fram hjá markinu. Hér get ekki betur séð en það hefur verið tvöföld skipting í lokinu. HK Lúka ætlar að sækja sigur, eða þreföld skipting meira að segja. Setur fríska fætur inn á. Freyr fær hér boltan. Spilar hann upp á Dag. Dagur kominn aftur inn á miðjuna. Nú strákarnir heyra að það er verið að flauta leikjahæfi í kringum þá. Þeir líta upp, skemmtileg setningur á Bjarka, en já. Bjarka, þessi Bjarka verður þarna, kemur út á markinu og hér löng spilla fram. Andri kemur út á markinu og hann er að hreinsa honum frá undan pressunni. Bjarki fer hér niður. Ekkert dæmt. Heldur einungis flautað til leiksloka. Við erum að fara í vítaspyrnu keppni. Það er ekkert annað. Liðið sem vinnur vítaspyrnu keppnina fer í leik 13. sætið. Þá er alltaf að vera klárt fyrir vítaspyrnu keppnina. Það er Skaginn sem að byrjar. Vonandi að þið getið séð þetta. Fólk er hér að fara fyrir myndavélina. Það er vonandi að þið sjáið. Spyrna og þetta er vel varið hjá Andra. HK næstir. Sölvi að mér sýnist fyrir HK. Sölvi. En það er varið. Markmennir heldur betur aðalhlutverki hérna. Skaginn. Spyrna númer 2. Það er mark.
Já, Skaginn hefur tekið fórustu. Þetta eru 3 spyrnur á lið og ef það er jafnt að þeim loknum þá verður gripið til bráðabanna. Já, Bjarki skorar, jafnar. Síðasta spyrnan. Skotið, já, klárar þetta örugglega varnarmaður Skagamanna Víðisson. Þá stígur Nökkvi á punktinn. Hann er búinn að skora á vítaspyrnu í þessum leik. Hann verður að skora til að halda keppninni gangandi. Og hann gerir það. Fjórða spyrna Skagamanna, nú eru konið í bráðabanna. Já, setur hann örugglega upp í skeytin. Já, það er Markus sem að skorar. En jafnt, við erum að fara í aðra umferð bráðabannans. Strákarnir að standa sig þvílíkt vel, allir sem einn. Og alveg út í horn. Andri fór rétt horn en spyrnan einfaldlega og föst og hnitmiðuð. Hver ætlar að taka næstu spyrnu? HK, það er Dagur. Dagur stígur upp til að taka spyrnuna. Dagur, hann skorar. Spennan magnast og magnast með hverri spyrnunni. Staðan 4-4 í vítakeppni. Skaginn. Og það er annar mark, já. Strákarnir láta engin áhrif á sig fá að það sé fólk búið að hópast hér í kringu þá til að horfa á keppnina. Sumir kannski komnir óþarlega nálægt þarna. Og það er markmaður HK. Andri sem ætlar að stíga á punktinn. Og hann skorar. Já, og keppnin heldur áfram. Við erum hér að koma að spyrnu númer 7, ef mér skjátlast ekki. Og það er mark. Já, nú eru ekki margir eftir. Freyr ætlar að fara á punktinn fyrir HK. Hann skorar. Freyr skorar, strákarnir gríðarlega öruggir í spyrnunum sínum. Þá er það Ísak, markmaður Skagamanna. Hann skorar ekki og HK vinnur hér sigur. Ég sá ekki hvert bolti fór en hann fór að minnsta kosti ekki í markið. Óumbeðinn Ísak búinn að standa sig frábærlega í þessu leik og þetta getur komið fyrir alla í vítaspyrnukeppni. Það er bara þannig áfram gakk og strákarnir fara þarna kurteisir. Eða skora hann? Hvað er að gerast hérna? Ég sé ekki neitt. Ég hélt hann hefði klúrað. Hvað er í gangi? Nú bara sé ég ekkert. Já, HK þurfti vist að skora. Og við sjáum bara ekki neitt. HK fara hér með sigur á hólmi.
í vítaspyrnukeppni, hádramatískri vítaspyrnukeppni. Þurfti marga spyrnu til. En núna held ég að við þurfum aðeins að anda fyrir næsta leik. Já, góðan daginn. Við erum mættir hérna í argentísku deildina, sæti 9-12. Með ykkur er Þorri Mar Þórisson og Sveinn Margeir Hauksson, leikmenn Káa, Miklir stjörnuvinnir og fylkisvinnir. og hlökkum við til að fylgjast með framtíðarstjörnum beggja liða leika hér, takta. Þetta eru Stjarnan 1 og Fylkir 1 sem eru mættir á kreik og Fylkir byrja með boltan. Já, Stjarnan vinnan hátt upp á vellinum. Steinar fer inn á teginn, setur hann inn í en Fylkir kemst fyrir. og það er leikmaður Það er komið mark strax. Lukas með frábæra takta skoraði mark fyrir Fylki. Stjarnan var þarna í sókn og Fylkir náði boltanum og beitti þessu strax í skyndisókn og er svo bara komnir inn í gegn. Breikuðu rætt á þá, frábærlega gert. Stjarnan spila niður. Flottu bolti fram. Það er vel varist hjá Fylki. Hann Flottu boltin á miðju. Lukas að reyna, Lukas brýtur á sér. Guðmundur hann að sækja í broti. Tommi spilar út. Steinar köttar inn á miðjuna. Spilar út á kant. Það er vel varist. Fylkismenn þétti tilbaka. Beita skyndisóknum. Fylkir sem eiga. Vel gert þarna.
Flottur snúningur, sendur hann út. Boltinn kemur fyrir en það engin stjörnumæðurinn á teiknum. Þeir sækja frákastið og vel varið. Vel varið hjá Jón Ólaf í markinu. Fylkismenn bera hér upp boltan. Sending upp Góður bolti. á Aron. Aron með skot. Það vel varið. Vel varið. Horn fyrir Fylki. Palli í markinu. Það var Palli sem var þetta. Lukas með hornið. Fær boltan hér aftur. Sendir hann út á Góður bolti. Tind. Góður bolti á Tind. Þetta er gegn. Vel varist. Frábær vörn. Þetta var Steinar sem var að sleppa í gegn en Lukas, minn maður í Fylki, stoppar þetta áður en þetta verður hættulegt. Aron, góð pressa á Aroni. Vel Tommy. leyst. Flottur snúningur. Góð barátta. Vel gert. Þríðningur en boltinn fer út af. Völlurinn ekki sá besti. Jökull Freyr. Með góðan boltinn á miðuna. Hann hleypur yfir hann en hann fer í Dagur. Sendur hann upp. Stjarnan. Það er fín barátta í þessum leik. Mikið undir. Það er allir með hausinn skrúaðan á. Hér vinna Fjölnismenn. Tapar hún síðan aftur. Stjarnan á þetta. Flottur bolti inn á miðju. Vel gert þarna hjá Steinari. Snýrtilegt. Vel varist. kemst inn í Og þetta. Aron Breykar hratt og hann er komin kominn. einn í gegn. Þeir eru að beita góðum skyndisóknum Já. Fylkir. Vel varist hjá Hrafnkell. Reynar að þræða hana inn og hann er tækja að Vá, flott reyning hana. Steinari. Setur hann út. vel Getur spilað. fengið hann aftur. Vel kvættað inn. Stjarnan er að spila flott. Vantar bara aðeins upp á hana. Úrslita sendinguna. Já. Steinar. Vel varist. Fylkismenn á að bjarga þessu rétt fyrir horn. Fylkin er að hreinsa.
Stjarnan með smá pressu á Fylki núna. Þeir ætla sér að komast sér inn í annan leik. Enn einn skyndisókn hjá Fylki. Góður bolti upp í horn. Hraðinn á Hrafnkell. Nei, þetta er ekki Hrafnkell. Þetta er, þetta var Jökull. Stöngin út. En þetta er ekki búið. Nú er Vel varið. Og Stjarnan. Nei, Fylkir er hann aftur. aðeins og langur bolti fyrir Jökull. Tómas er fljótur, ekki svona fljótur. Stjarnan spila vel út. Aron niður. Vel unnið hjá Jökli, það er góð barátta í honum. Vá, flottur snúningur og vel varist. Vel gert þarna. Já, Vá, það var kraftur í þessu. Lukas. Negla. Komið með eitt mark og hún langar í annað. Spila Skyndisókn. Vel gert. Jökull kominn hérna upp að endalínu. Glæsileg tækling hjá Steinari. Stoppar þetta. Vel gert hjá Tind. Smá hit í þessu. Það er passion í þessu. Þannig á það að vera svo lengi sem hann fari ekki yfir strikið. Yfirvegaður þarna markmaður Fylkis. Jökull búinn að vera flottur í þessum leik. Vel gert. Lukasi. Vá, Góð flottur sending. bolti. Aðeins og langur. Nei. Það er Fylkir sem er þetta. Hotn. Fá innsving. Þeir eru með stóra menn á tegnum. Stjarnan líka. Já. Stóru sterkir strákar í Stjörnunni. Vel gert þarna. Þetta er brot. Nær að hreinsa. Það er brot þarna. Aron sem brýtur af sér. Flottur bolti. Glæsileg varsla. Steinar ber boltan upp. Stjörnumenn er ekki að ná að nýta skyndisóknar eins vel og Fylkir, eða hvað? Þetta er góður. Vel varist. Brot. Dómarinn með allt á hreinu.
Flottu bolti fram. Það er hann að Hörðu. Það var sé ekki númerið. Það var Billy með hennan frábæra sprett og Jökull niður á Tind. Tindur upp á Lukas, þannig að vinna hann. Steinar snýr aftur inn. Vel gert. Brýtur þetta upp en sendingin gengur ekki upp. Vinnur hann aftur, mjög vel gert. Hurðu. Þetta er brot. Það er brot á Magga. Lukas tekur hér aukið fyrir Fylki. Heyrðu. Setur hann Kraftur í þessu. eitthvað skrítið þessu markspinnu en Vá. Geggjuð afgreiðsla. glæsilegt mark hjá Lukasi, hans annað í dag. Það má negla. Það var flottur í dag. Heyrðu. Svoðandi áttur hjá Stjörnunni. Óöfnið hérna. Það var bara barátta. Hann ætlaði sér bara í boltan. Vonandi verður í lagi með Palla. Sýnist hann ætla að harka þetta af sér. Jökull peppar sinna menn áfram í Fylki. Þetta er alveg hárrétt hjá hann, þetta er ekki búið fyrir hann Jú. hlautar. Það þarf að halda haus. Lexi er búinn að vera að halda vel boltanum hann. Fær brotið. Það er barátta í þessu. Hann er sterkur Lexi. Mér sýnst hann nú bara ætla að láta vaða markið. Örfættur. Það er kraftur í þeim. Markmaðurinn vill stilla upp vegg. Fín tilraun. Það ætla að skrúa hann þarna í fjær. Og það er kominn hálfleikur.
Og það er Lexi sem byrjar þetta. Sendir niður. Losa hann upp strax. Boltinn sendir fram en fer til niður í innkast. Flott spil. Upp, niður, upp. Svo kallað. Stutt, löng. Hann er að leita að Finnur. Flott hreyfing hana. En frábær vörn. Vel gert hjá Aroni. Heiðarlegur hann Billy. Baðst fyrir kenningar. Jón heldur honum. Sparkar honum síðan lágt. Stjarnan er að hreinsa og það er Steinar. Stjarnan á þetta. Flott vörn. Dagur reynir að finna Lexi tekur boltan. Snýr. Góð vörn hjá Tind. Lexi heldur boltanum mjög vel. Snýr hann og fær brotið. Ætlar hann reyna aftur á markið? Nei, hann ætlar inn í. Það er hann Aron sem ætlar að spyrna þessu. Gerir sér líklega hann í skot. Markmaður stillir upp veggnum. Jón segir sínum mönnum til hvað er að vera. Góð spyrna. Vel varið. Blakari sigur. Eina rétta í stöðunni. Flottur skallið hann hjá Binna en hittir ekki markið. Jón spilar út. Góð hreyfing. Sendir hann upp á Billa. Stjarnan er að hreinsa þetta. Hinrik að leita að. Ákveður að senda tilbaka á Tind. Stjarnan vinnur hann vel. Vel gert. Nú geta þið sótt á þá. Vá. Flott þarna. Sækir hornið. Eða hvað? Jú, horn. Dómarinn eitthvað aðeins. Með bendingar. Já, þetta var innspark. Hvað gerist? Lexi köttar inn, skýtur á markið og þessi endar inni. 2-1, Stjarnan er komin inn í leikinn. Fór þarna af varnarmanni og breytt stefnu. Frábærlega gert hjá Lexa. Ef þetta endar í jafntefli þá fara liðin í vító.
Fylkir aðeins að missa taktinn. Stjarnan að sækja í sig veðrið. Aron á Steinar. Lexi. Fínasta tilraun. Aðeins og langur. Spil tilbaka á Jón. Jón sendir hann út á Aron. Langan upp. Góðu bolti fram. Hér er tækifæri. Billi. Vel Þvílíkur gert. hraði. Sjáum ekki hvað er að gerast. En mér sýnist Fylkir eiga innspark eða hotn. Hotn. Fylkir og Lúkas ætlar að reyna skotið. Tindur tilbaka. Boltinn upp í hotn. Aðeins og langur. Tindur þreif upp þarna. Svíper. Boltinn fram. Kappi Misskilningur. árekstur. Táar hann upp á Jökul. Vel gert. Jökul búinn að vera sprækkur í þessum leik. Lexi kom inn á stað. Markmaðurinn gerir þetta afskaplega vel. Vel gert. Yfir veður. Hinrik. Lexi ótrúlega segur að Já. halda boltanum. Svona target center. Aron í baráttunni. Og Maggi, núna er 3-2. Góðu bolti. Aðeins og fastur. En fín hugmynd. Aron. Það er... Var þetta hendi? Já, mér finnst það. Er þetta 2 Aron? Steinar upp á Aron. Aron öskufljótur. Lúkas eldir hann. Góð vörn. Góð vörn. Gefur engan afslátt, Lukas. Neður hann til að senda tilbaka. Hættan farinn. Þeir byrja upp á nýtt. Binni. Upp á Lexa sem heldur boltanum. Aron hreinsaði fyrir Fylki. Aron Fylkismegin. Það er 2 Aron. Stjörnunni og Fylki. Góður snúningur. Stjarnan er að reyna að jafna leikinn. Koma sér inn í þetta. Þeir vilja fara lengra í mótinu, það sést.
Dómarinn segir ekki neitt. Fínasta vörn. Sammála þessu, þetta var góð vörn. Steinar. Og er Lexi jafna. setur þetta inn. Vel gert hjá Lexa. Þetta er alvöru framherji. Þetta er Hann klára færið sem Lukaku klúðraði í gær. íslenski Lukaku er komið viðurnefnið á hann. Setur hausinn í boltan og jafnar leikinn. Eins og þá stefnir þetta í vító. Já, vító. En- Eða hvað? Stjarnan er með meðbyr. Þeir eru komin með smá blóð á tennurnar. En hvað gerist hér? Kannski Fylkismenn. það er komið aðeins þreyta í mannskapinn, þá opnast þetta oft. Lexi Vel gert. búinn að vera að spila eins og kóngur hann frammi. Hann ætla bara að taka skotið. Er það ekki bara hann er sjóðandi heitur? Nei, Æ, færa þess. Lexi það fær- ekki. En, hyrðu. Þrenna. það er Það er þrenna. Lexi er að koma þeim langleiðina í úrslit þarna með þessu skoti. Nei, áfram meina ég, ekki í úrslit. 9. til 12. sæti hérna sem við spilum upp á. Smá miskilningur. En En þetta er allt. frábært comeback hjá Stjörnunni. Fylkismenn eru ekki búin að gefast upp. Það er aðeins kæruleysi núna. Hann er sjóðandi heitur, hann Alex. Fær ekki brotið. Lukas. Góður. Tindur. Heyrðu. Og Hvað gerist hér? Já, Steinar gerir þetta afskaplega vel. Sendir hann upp á vin sinn. Já, Alex. Aron. Aron. Vel klárað. Stjarnan eru búin að mæta flott hérna í seinni hálfleik. Það hlýtur að vera alvöru ræða sem að þjálfurinn tók. Hann má eiga það. Þeir mætti allavega flottir til leiks. Nei, þetta er ekki búið. Aron með sendingu tilbaka. Það er langur fram. Góður bolti. Vel gert þarna. Það er brotið.
Boltinn á að fara fram hérna, sýnst mér. Góður bolti. Stjarnan reynsa og flauta af. 4-2 fyrir Stjörnunni. Frábært comeback. Flottur leikur hjá báðum liðum. Já. Fylkismenn áttu fyrri en Stjarnan náði að klára þá síðan í seinni. Já, við erum hér mættir að leik KR1 og FH1 í argentísku deildinni. Spila 5. til 8. Það eru 2 stórveldi sem að mætast. FH á móti KR. FH í varabúningum. KR svartur og hvítir. Þeir byrja þetta mjög vel. En markmaður FH bjargar þessu. Gísli Jósefsson. Það var að Emil sendir hann út á Krumma. Krummi með boltan fyrir. Og vel varið hjá Gunnari Axel Sæmundsinni. KR kemur með langan bolta fram. FH að leysa úr þessu. Vá, vel unnið þarna hjá Sigurði Breka. Hann skorar fyrsta markið í leiknum. 1-0 KR. Góð byrjun á KR. Krummi tapar boltanum Bjarni og vinnur KR hann, sendir hann á FH-brotið. brot á stórhættulegum stað. Mattías þarna í baráttunni. Hver ætli taki þetta? Þið ráðið, segir þjálfarinn. Það sýnist mér Jóel. Góð spil. Ha? Maður veit bara að þetta var neglega í skeytin, sko. Það væri gaman að sjá endursýningu. Góð barátta í KR-mönnum. Spila honum vel hérna á Frábær snúningur.
Frábærlega gert hjá Sigurði Breka. Káuringar eru aðeins að mæta betur til leiks. Þeir En- vöknuðu F-fáingar rífa sig í gangi, ég hef ekki trú á neinu öðru. F með langan upp. Það er barátta. KR leysir úr þessu. Sigurður. Það er varið hjá Gísla. Káuringar pressa allt. Gunnar Axel reynsar það út í engast. F kemur þessu í leik. Frábær snúningur, hann er með þvílíku taktana, Sigurður inn á teginn, en Emil hreinsar þetta. Sigurður, það er barátta. Heyrðu, dómarinn segir ekkert á þetta. Leyfir leiknum að ganga. Heyrðu, Emil Það er baklending. aðeins ítt við baki á honum. Ánægður með Emil, hann er í Kópal Múdíal. Já, Það mættu fleiri taka sér hann til fyrirmyndar. Vel spilað síðan. hann nær þessu að missa út af. Hann er að gefa í skinn að hann er miðjumaður með gæði með að mæta svona á völlinn. Og mér sýnist hann alveg standa undir því. Þeir eru grimmir káringar. Já. Gefa þeim ekki neitt tíma. Það er skipting hjá FH. Inn á kemur Davíð. Eða hvað? Það eru 2 án númers. Góð vörn þarna. Þá er Keir, góð vörn hjá F-fáingum. Emil Gauti með... glæsileg varsla, en þetta er Heyrðu. ekki búið. Nei! En svo köttur í markinu hann Gunnar Axel. Hann er að bjarga káringum hana. Liðin eru ekki feiminu að spila út úr vörninni, ég er ánægður með þetta. En þetta var glæsileg varsla. Gunnari. Siggi keyrir af stað, Sprækur. en vel varist. Aron.
Geggjaður bolti. Rétt framhjá. Kloppaði þarna varnarmanninn í sendingunni. Já, góð sending hjá Róbert. Og Bartos með skoti rétt framhjá. Vel gert. Frábærlega spilað. Góð vörn. Góð barátta. Emil Gauti. Það er Bjarni sem að vinna boltan fyrir KR. Og við keyrum upp. Fínasti bolti. Nær Siggi þessu. Sá ekki. Nei, sýnist ekki. KR-ingar eiga. Ei. Fín hugmynd. Róbert. Fær hann aftur frá Emil. Góð vörn með Bjarna. Úish. Það er barátta. Já. Og Aron. En nú aftur Veran. En hann getur ekki varið endalaust. Kópar Mútial, Emil. Skila sínu. Og F-færingar er að jafna þetta. Er það ekki? 1-1. Það er 1-1. Það er langt frá því að vera búið. Vel unnið hjá Aroni. Aroni. Góð vörn. KR-ingar keyrir upp. Siggi. Vel gert þarna yfirvegaður. Góð bolti Vá. í gegn. Og það er Einar Bjarni sem setur hann rétt framhjá. Glæsilega spilað hjá KR. Frábær svo. Brjótið það upp. Ein sending. Sloppin inn í gegn. Flott vörn þarna hjá Bjarna. KR vinnan. Þeir skalla honum frá og núna er tækifæri. 3-2. Bartos ennþá með hann. En þetta er Gunnar Axel sem grípur boltan. Nú var það sigur. Já. Ísh. Næstum í frábær móttaki á sigur. Krummi. Vel varist. Það er komið stuð. Vá! KR-ingar gleyma sér í vörninni.
Og allt í einu eru F-háingar komnir yfir. Það gerist fljótt. K-eringar byrjuðu leikinn betur en F-há hafa heldur betur rifis í gang. Flott stuðningsliðin á hliðarlínunni hjá FH. Það er að hjálpa þeim. Og það er brot. Bartús sýnir mér ætla bara að láta vaða. Þetta fer að veggnum. FH. Þéttur bolti inn og teig. Hreinsa þetta í innkast. Það er annað horn fyrir FH. Eða innspark. Sýnist vera innspark. Aron, flotti taktar. En Tristan Gauti setur þetta í innkast. Það er verið að styðja FH. K-eringar svara í stúkunni. Þetta er glæsilegt. Við viljum heyra þetta. Styðja börnin áfram. Þetta er brot. Það er hálfleikur. Seinni hálfleikur er byrjaður og FH byrjar með boltann. Þeir koma honum upp á Bartos. Snýr hann skemmtilega frá sér. Það er brotið á honum.
Aron stillir sér upp. Með sjálfsöruggt tillaup. Ætli hann skjóti þessu. Það skýtur. Þetta er rétt yfir, maður. Rétt yfir. Þetta er tilraun í, það er í lagi. Við viljum meira svona. Já, sjálfstraust. KR-ingar, það er verið að taka áhættur. High risk, high reward er þeirra motto. Vel spilað út hjá FH. Þolinmóðir. Davíð sá ekki hvað gerðist. Lætur leikinn halda áfram. Herra Kópa, frábær snúningur. Þú nærði ekki boltanum á honum, það er bara þannig. Þessi gæi er í Kópa Mundial. Heyrðu, Bartos! það er mark! Geggjað mark! Bartos klárar þetta eins og hann sé búinn að vera að æfa þetta færi á hverjum degi 100 ár. 3-1 FH. Þetta er fljótt að snúast við. Og stúkan lifnar við. KR eru ekki hættir. Spila vel út úr vörninni. Siggi. Hann er frábær á boltanum. Kemur hún út úr kant. Upp á Bjarni. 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 Sending fyrir, það er enginn. Það vantar menn. Vel gert þarna. Er ekki hættir. Og Siggi. Hlóði hjólæst. No. Glæsilega varið. Og Aron er farin á stað. Þetta er opnast. Tekur skærin. Við höfum von á veislu hérna í seinni hálfleik. Bartos. Bartos. Hann er farin í gegn. Hann er farin. Hún nærði honum ekki. Heyrðu! Þetta er eina leiðin. Þetta er eina leiðin til að stoppa Bartos. Hann ætlar síns mér að taka þetta sjálfur. Hann bendir á sjálfan sig. Hann segir ég. Þetta er mín spyrna og ég ætla að skora. Og við höfum enga trú á öðru en hann setið inn. Bartos. Tekur tilöpið. Neglir. Og það var vitlaus snúningur. Rangur snúningur. Það gerist á bestu bæðum. Já. Það er sjálfstrausti í botn. Vel unnið hjá Kópa. Hún nærði ekki boltanum á honum. Bjarni er farin að stað. Það er barátta. Krummi tæklar þetta út af. FH ætlar. Hann sendir bara dómarann, en dómarann hann er ekki með. Hann sendir bara aftur út. Já, það er Aron sem er að reyma þarna. Þeir eru óþolinmóðir, þeir vilja skora greinilega. Já. Þetta er ekki búið. Eitt mark í viðbót og þá erum við komin inn í leikinn aftur. Langur bolti fram. Vel gert. Vel. Upp, niður, upp. Siggi. Þetta er það sem við viljum sjá. Sendir Og í hann út. gegn. Þetta er yfir markið hjá Það Mattíasi. vantar herslumunni hjá KR til Já. að loka sendingin. FH stillir upp og ætlar að spila út. Aron. Lætur hann fara. Þetta er náttúrulega ekki í lagi hvað þetta Hann er er farin. En glæsileg vörn hjá Mattíasi. Þetta er alvöru. Hann meiti sig aðeins hann að vonum að það sé allt í lagi með hann. Ég sé ekki alveg hvað er í gangi. Þetta er byrjað aftur. Og það er Gunnar Axel sem endar með boltan. Þarna Vel vinnur. lesið. Glæsileg vörn. KR-ingar eru
Hún er að vera grimmir í vörninni. Lesturinn hjá Emil er búinn að vera góður í dag. Hann les aukalega heima hjá sér. Sérðu, Vá. aftur. Þessi er með fótbolta heila. Setur hann í gegn. Og það er bara Tötsi sem svíkur. F-fæðingar eru farnir að stað. Bjarni vinnur boltan. Þeir vilja auki. Þeir fá ekki nema bara inn spark. Albjört dómari stendur bara með sjálfum sér. Maður verður að gera það. Getur ekki allir verið sátti við ákvörðun dómarans. Vel unnið. Heyrðu, Og hvað gerist hér? Þeir vinna boltan. þeir eru að ofarlega á sleppa. vellinn. Heyrðu! Aron! Mark! Glæsilega afgreitt hjá Aroni Matus. FH er að hvetja allar til að halda áfram. Þeir eru komnir í Emil vil fá meiri stuðning. Og 4-1. stúkan er, já, 4-1. Og FH vill meira. Stúkan er að taka við sér. KR ætluðum svari. 4-1. Aron sendur hann upp. Vá, fake sending. Nei, Köttar inn. Og það er Var það ekki Siggi, Aron? frammerinn sem er mættur. var það ekki Aron sem að skoraði? Jú, Aron Matus. Var það mark nummer 2? 1? 1 langar mig að segja. Ég held það. Ég held að hann hafi varið vel frá honum á Hann er búinn að hann kom inn á samt, veit ég. Hann er búinn að koma inn á með krafti. Já. Og hann er aftur hérna með Vá. Sjáu þið sendinguna? Þetta var svona ösil sending. Hann er að sýna sig fyrir þjálfurunum. FH, þeir skína af sjálfstrausti núna. Manst þetta með sitt ösil. Þetta man. var svona eins og þegar hann var upp á sitt besta. Svona þannig sending. Er þetta Mesut Aron? Með sitt Aron. Og síðan erum við með Kópa Emil á miðinni til að dreifa. Það er ekki slæmt að hafa Mesut og Kópa. Nei, já. Kópa Emil er búinn að vera hrikalega góður í þessum leik. Fáirinn á ellinu sem lesa leikinn betur. Hann er í lestrinum. Sérðu þetta? Vá, hann veit alltaf hvað hann á að vera. En vel Og vinnur hann aftur. Þú ert ekki að taka boltanum á honum. En Hann meiddi sig aðeins. Hann harkar þetta af sér vonandi. Að það er að stoppa leikinn. Búinn að vera gríðarlega góður í dag. Það væri mikill missir. Hann harkar þetta af sér. já, Það þarf meira til hann er grjótharður. Enda í Copa Mundial. með fyrirlega bandið. En þetta er hann ekki með það. En Ég sá hann með það daginn. Káinningar byrja hér. Þeir skjóta Nei. að ná ekki að reynsa nógu vel. Aron. Aron. En það er bara það að sig. Aron er með sjálfstöðu í botni. Þetta Og hann er skorar! rosalegt. Hann tekur fagn hérna. Hann er eitthvað að benda. Hann er að segja, Hann setur 3 putta í ja, hann er að segja gagnaugað. eitthvað. Ég skil þetta ekki alveg. Hann setur líka. Og skóna líka. Hann er að reynsa upp eftir sig. Ég held að hann hafi verið að dusta aðeins. Sjóðandi heitir þessi skór. Enda svartir í sólinni. Var hann að gefa einhver skilaboð. Hann vill ekki vera á bekknum. Hann byrjaði reyndar heldur inn á. Fór aftur og kom aftur inn á. Og er búinn að vera eitt besti maður valla. Það er ekki Ég að setja hann trúi aftur. þess ekki. Úff. Heyrðu, FH er að Bartos. hann þefaði þetta uppi. Mætti á staðinn, sett hann inn. Og Káeringar. Það er hérna. Það er spurning hvort þeir ná ekki bara að svara fyrir sig. Þeir það er- fyrir aðeins að gera sig. Ekki það að við erum búin að vera eitthvað. Þeir eru búin að vera aðeins slappar í seinni. Siggi
er með glæsilega tækni. Sjáið þið núna. Unun að fylgjast með honum. Bjarni. Siggi Siggi. keyrir á teginn. Hvar er? Geggjað bara. Njá. Ó, rétt framhjá. Hann er Geggjuð að sókn. sína, KR sýnir, þeir geta þetta alveg. Þeir geta þetta. Þeir kunni þetta. Þeir þurfa bara að hafa trú á sig. Megi ekki missa trúna. Krummi bombar fram. Það er KR. Hvað var þetta? KR ætlar að nýta sér þennan meðbyr núna held ég. Ég veit ekki hversu oft ég er búinn að segja meðbyr í þessum leikjum. Fótboltaorðin. Gunnar Axel. Það er langur fram. Já, Aron. Krummi. Þetta er oft kaflaskipt þessi leikir. Það er spurning um að lifa á af. KR. Ég held að KR sé núna að fara að koma. Sjáu þið. Sjáu þið, Siggi Sigga. með boltan, þá getur allt Þetta gert. er... Bjarni. Ói! Glæsileg varsla. Þetta bara fellur ekki með þeim. Markmaðurinn sagði bara hingað ekki lengra. Ég ætla að stoppa þetta. Ekki í dag. Við viljum ekki mörk í dag. Glæsilegt spil hjá FH. Nei, hann vinnur hann. Frosti vinnur hann. Frosti. KR er núna... Þeir ætla sér ekki að gefa þetta frá sér auðveldlega. Þeir eru á undan í alla bolta. Krummi hreinsar en ekki nógu langt. Új, Bartos. Bartos, hann er snöggur. Það Já, já. er bara skynsamlega gert. Gunnar tekur enga áhættu en það komir langt frá úr markinu. Og þarf að fá sér fleiri mörk. Gunnar er búinn að vera mjög góður í markinu. Já, En varði vel í fyrri hálfleik, sko. FH eru bara búinn að vera að fá of góð færi. Þessi reynsa fram. Þeir eru að lesa boltan aðeins betur F-fáingar. Hvaðan er að anticipata? Vá, flott sending. Emil. Kópa Emil. Fer utan á. Kobe Bryant. Og Aron. Mesut. Reynir að finna hana utanfótaðar. Það er Emil. komið. Á! Frábært touch hjá Bartos. Sendir út. Það er lestur, enn og aftur hjá Emil. Gunnar Axel á Frosti. Og já, vel Fer inn gert, völlinn. en Fær broti. Það var stíð á hann, leiðilega. Þetta er vont. Þetta er vont. Þetta er vont en hann harkar þetta af sér. Þetta tekur svona 30 sek. Hann er kominn fram á... Já, bara styttra. Hann er búinn að hakka þetta af sér. Grjótharður. Inn miðjuna, góður snúningur. Siggi. Sko, það er geggjað að fylgjast með Það er Sigga. flott. Það er bolti í þessum strák. Þessi líkur er nummer 6. Einar Bjarni. Það er flottur. Þetta eru allt flottir strákar. Siggi er allstar. Siggi Messi. Davíð Ankerið í vörninni. Vá, lætur hann fara í gegnum lappinnar hann Aron. Kemst Aron er bara... og brýtur svo á markmanninum. En glæsilega gert einhver síður. Já, þetta er búið að vera hans leikur. Ég sýnist Kópa vera mættur í vörnina. Það er komið Og- leikslok 5-1, 4-1, 4-2. 4-2. Allavega fara FH með sigur á hólmi hér í Argentínsku deildinni. 6-1, það var 6-1. Ó.
Og ára að byrja undanúrslit A-liða á N1 móti 2021 og Afturelding byrja með boltan. Það er heiður að fá að lýsa það þessum leik. Þetta er Valur Afturelding. Þeir eru ennþá hérna vitleysingarnir Sveinn frá Dalvík og Þorri. Og við ætlum að lýsa þessum leik eins vel og við getum fyrir ykkur. En þetta byrjar rólega. Já. Maður hefur séð nokkra leiki byrja mjög skemmtilega. Já, fín hugmynd þarna. Það er nú erfitt að það sem að Afturelding er í vestum að vita hver er hvað. Það sem að ég sé ekki númerinn, en ætli ég ná ekki einhver meginn að leysa úr því. Vá, vel gert þarna. Sendur niður. Kristinn. Vá. Heyrðu, hvað er að Þetta gera? er- Vel varið, maður. Þetta er ekki búið. Afturelding. Spila tilbaka. Og endar með því að Hann lætur hann bara fara, hann vissi að þetta væri á leiðin út að öryggi uppmálað. Alli varðið þarna skuggalega vel. Hreinsaði þetta upp, losum Vá. pressu. Flott touch. Setur hann í gegn. Þetta Og frábær vörn. það er sókn eftir sókn hérna. Leikurinn er komin í gang. Þetta er búið að opnast núna. Við hefum von á veislu. Afturelding spila vel hérna úr vörninni. En Valsar að vinna. Sko, ég held að þetta sé Kristján hér aftast í vörninni. Það sýndist að vera með 25. Og 29 er þarna. Það er Jakob. Þannig ég er komið með 2 leikmenn. Já, dæmt þarna á Page-Door. Þetta er physical. Það er barátta, enda mikið undir. Stöð 2 sport og allt. Hver er að horfa á EM? Það er enginn. Það eru allir að fylgjast með þessum leik. Heyrðu, Það er vel gert þarna. Matti út. hver er sem er Fána 9? aftur. Mattias. Matti. Matti. Fín vörn. Það er spilað tilbaka. Mikil þolinmæði. Valsararnir eru þéttir tilbaka. Þeir eru að spila hérna maður og mann. Aftastur bara 1 á 1. Afturöldin ískaldi spila sig upp úr þessu. Hann ber boltan hérna, hann. Vel gert. Þetta Upp í hornið. er Kristján. Hvað gerist þér? Og það er Matti sem vinnur vel tilbaka. Matti. Og fær hann aftur. Það er brotið þarna á Kára. Þeir brjóta á Kára. Alli lætur þetta ekki halda áfram. Hann vill ekki hleypa þessu upp í vitleysu. Skynsamlega gert. Ég bara En- alla trú á að skjóti þessu. Já, erum við ekki bara... Hann Matti. Við vonum það. Nei, Jú. er þetta ekki... Nökkulból. Þetta var svona nökkulból. Hann ákvað bara að knocka þetta. Knockout. Hérna, þetta var, hvað heitir þetta á íslensku? Það var svona svif á. Flögt bolti. Við skulum bara... Flöktbolti. Ég geti googlað þetta, þeir sem veit ekki hvað þetta er. Cristiano Ronaldo er þekktur fyrir þetta. Gareth Bale. Já, og Matti. Og Matti núna. Þetta er vel.
Matti aftur. Hann er Vá, allt í öllu í sóknarleik Vals. reynir að finna Kára vinn sinn. Kári tekur vel við Eru honum. 2 á móti Valur 5 þarf ekki að sækja mörgum afturöldingum. mönnum. Og, Þetta- heyrðu, Þeir eru þéttið Komast tilbaka í þetta. afturölding. en, nei, hot, Það er verið að sækja á mark afturöldingu. Það er spurningum að hvort þeir lifi þetta af sér. góð bolti, en, Seigur. vá. Heyrðu! Gult spjald í 11 manna bolta. Afturheldingar eru ekki hrifnir af þessu, Bragi skynsamlega gert. Stoppa bara sóknina. Þetta var þetta mjög vel gert. Það er engin spjöld í þessum bolta, sko. Menn greinilega ætla að gera það sem þarf til að vinna. Flott tækni. Nei, Vá. vel. Það er bara Þessi er góður, maður sér það bara á honum. þessi... Kári er farinn. Það væri geðveikt að vita hérna númerinn, svo maður viti nöfnin aðeins betur. Hjá afturöldingu. Já. Það eru flotti strákar þar, sko. Eigum við að búa Magista, Magista. síðan Predator. Við þurfum að hafa einhver nöfn á þeim. Predator. Já, bara fótboltaskonnir. Já. Þetta eru orðinir svo margir. Já, og þeir Kári, Matti, Matti El Matino. og Yes! Geggjamar! Þetta er svaðalegt. Geggjuð afgreiðsla hjá Óskari. Matti öskrar á stúkuna. Hlaupið að myndavélni. Það er myndavél, Stöð 2 sportstrákar. Bragi, Matti og Óskar fagnar Heyrðu, þessu ógurlega. Og Valstrákanir, það er allt brjálað hérna. Undanúrslit í A-liðum. Það er einhver sem að þarf að reyma. Heyrðu! Og það er afturölding sem eru komnir í sókn. Þessi er gríðarlega sprækur. Hvíti Messi, hef ég heyrt orðið á götunni. Notar líkamann. Ég er ósammála. Það er verið að reyma, ég vissi það, ég heyrði það áðan. Hann er búinn að reyma. Hann Bragi. Stór og sterkur strákur. Ég held við þurfum bara að gefa þeim hérna. Þetta er Alexander Arnold sem sparkar fram. Já, þú meinar, ef ég bara fæ, já. Já, við sjáum náttúrulega ekki númerinn, sko. Er þetta Isanje eða hvað sem hann heitir hann á Ítalinn? Insigne. Já, hvítur í Isanje. Hann er svona lítill og sprækur í sena. Hvítarður Insigne. Já. Já, getur verið. Með að við leikinn í gær, Ítalið. Já, Insigne. Já, hann notar Bara líkamann. Hann notaði líkamann. Hann hefur líkamann, notaði hann. Já. Spil eftir sínum styrkleikjum. Ég held það er erfitt að brjóta þetta valslið svona við fyrstu sín, sýnst mér. Já, það eru líkamlega Sækja á fáum mönnum, þurfa ekkert að sækja á mikið meiri. Matti ber boltan og er með hlaup í kringum sig. Óskar Sveinn með geggjuð skot. Matti Síðan eru þið þéttið tilbaka. Það er ekki verið að breyka á þá. Sérðu? Það er Núna eru þið þrír Insigne. Köttar út. Það þurfa fleiri menn að koma með afturöldingu. Góð bolti. Þeir geta skotið. Já. Boltinn kemur hérna til okkar. Við erum með boltan. Sveinn Margeir með sendingu. Góð sending, Sveinn. Takk fyrir. Þessi heiti Kristján Andri. Þetta þekktur fyrir góða sendingar hef ég heyrt. Alexander Arnold Kristján Andri. Já, var hann ekki númer 25? Jú. Það er Við erum með eitt nafn þá. Vel gert hérna. Þetta er
Pjanic, hvað heitir hann þarna? Króatinn? Pjanic. Alexander Arnold. Ah! Nei, hann var Króatinn sem er með svo góð skot. Er hann í Dortmund eða eitthvað? Ha, ertu þannig Perisic? Perisic? Hann er í Inter. Já, nei, ég er ekki að tala. Það væri fínt að við myndum vita einhvern nöfn á hann. Já, segjum, þetta var hérna... Hann er þannig Þetta ennþá. var Mason Mount. Mason Mount. Hann er komið með nafn. En mér sýnist Afturelding vera að koma sér inn í leikinn. Þeir eru aðeins búin að lesa valsarana. Þeir eru að sækja á fleiri mönnum. Taka aðeins áhættur. Sjáu þið, skjótt þessu. Alexander Arnold. Góður bolti. Hörðu. Mason Mount. Þetta er stór og stæðilegu strákur. Mason. Reynir að Heyrðu. Það er einn í Matti er gegn. kominn einn í gegn. Matinho. Ekki spurning. Stöngin út. Ég sá þetta inni. Sko, það var sagt við mig að líklegustu liðin í úrslit væru Þór og Breiðablik. Þór og Breiðablik, Mér ok. sýnist þeir vera að spila á móti hverju, sko, hinn undanúrslitaleikurinn sé hinum megin. Nei, heldur það? Já, ég held það. Hérna, Voru þau líklegust í úrslit? það var það sem var sagt, sko. Mér... Heyrðu. Og... Þeir eru að jafna! Geggjaður Sjáu leikur. þetta! Þetta er það sem leikurinn þurfti. 1-1. Þetta er ekki seinasta markið. Nei, núna þurfa nefnilega valsarinn aðeins að Opna sækja á fleiri sig, mönnum. já. Sko. Núna fyrir þetta að opnast. Vá, hvað er gaman að þessu. Enn eitt mótið að skarta sínu fegursta. Gott veður. Stemning í stúkunni. Þetta er bara, gerist ekki betra. Óskar, hann átti markið á hann. Hann veit alveg að hann þarf að koma sér ofar á völlinn og setja annað svona mark. Það er spurning. Var þetta Óskar sem skoraði fyrir Aftureldingu? Já, nei, fyrir Val? Fyrir Val á hann. Geggjað skot. Hver var þetta sem skoraði fyrir Aftureldingu? Þetta var... Þetta var ekki í Sanje? Nei, Insigne. Ég sá ekki hvort þetta hafi farið í einhvern á leiðin inn því að það var smá þvaga þarna. Allavega... Inn í netið, eða hann fór allavega inn fyrir. Köllum hann bara Cristiano því að hann steig upp í stóra leiknum. Já, hann elskar stóra svið, Stöð 2 Sport og allt. Hann vissi hvað var undir og hann setti mark. Ég vildi samt sjá hann hlaupa að kamerunni og, þú veist, Alexander Arnold. kannski rífa sig úr á ofan en það er kannski óþarfi. En það er alvöru ástríða hérna. Allir áhörvendur að hvetja sitt lið til dáða. Já. Og dómarinn með allt á hreinu. Þannig Alli, Albjörn Hannesson á flautinni. Það er spurning hvernig þetta verður í seinni hálfleik. Það eru nokkri skemmtilegi leikmenn hann inn á. Já, Matti búið að vekja allavega athyglinna mína. Svo er hérna Insigne. Þessi bolti. Svo er hérna 25 hjá Aftureldingu. Já, Hvað heitir Arnold. Býðu. Hann er búinn að vera Af hverju er ég búinn að tíma? skuggalega góður. Hann Kristján. Já, Alexander Kristján. Nei, Arnold Kristján. Arnold Kristján. En það er spurning. Ég sá alveg hvað Bragi var að gera áðan með skotið. Já, Hann ætlaði að nota sólina og blinda. þeir eru klárir sko. Óskar spila vel. En það er greinilegt að markmaður Aftureldingu, hann hefur
Hann vissi alveg hvað var að gerast. Löngu búinn að lesa þetta. Já, það Það er hálfleikur, hálfleikur. glæsilegu leikur hjá báðum liðum. Við erum byrjaðar aftur í þessum æsispennandi leik. Við vorum að fá þær upplýsingar að Insigne heitir ekki lengur Insigne, hann heitir Logi. Við fengum nafn, það er bara vel þegið. Og ég er ekki frá því að hann sé betri en Insigne. Ja, ég eiginlega bara, ég held að við móðgað með að kalla hann þetta. Á með við gæðin sem við erum að sjá hérna. Já. Það er Ólafur. Er ekki innáskipting? Ólafur? Veit ekki. Hann er búinn að vera eitthvað inn á allavega. Ég allavega hef ekki séð þetta hár. Ég sá það ekki á hann. Nei, þetta er flott hár. Ber það vel. Hann og hérna... Já, hann er líka Siggi. Þessi. Já, þeir eru... 15. Það er stæll yfir þessu. Ég er ánægður með það. Þetta er í beinni útsendingu og það þarf að líta vel út. If you look good, you play good. Já, það er bara þannig. Það sem er sagt, sko. Trent, missar nú það. Kristján. Trent. Christian. En mér sýnist, þetta var rétt hjá þessu. Þetta er Breiðablik, Þór hinum megin og það er hinn undanúrslita leikurinn. Já. Þannig... Já, það var sagt semst að þessi lið væru líklegust að fara í úrslit. Já. Annað þeirra er að fara dett út í undanúrslit. Og Já. hitt er að fara að mæta annarkvort þessu sterka liði Vals eða þessu sterka liði Aftureldingar. Er ekki 1-1 hinum megin? Nei, 0-0. Það er 0-0. Já. Það er rosalegt að fá báða leikina eins og staðan er núna. Það verður báða leikir að fara í vító. Vá. Og það er gjörsamlega geggjað. Það yrði alveg... Ég man nú þegar ég var sjálfur í undanúrslitum á móti Fylki 2011. Þá var ég reyndar ekki með Káa, þá var ég með Þór. Já. Og við töpuðum. Já. Það situr ennþá í mér sem að þýðir bara að hversu mikið virði þetta móti er. Ég mun aldrei jafna mig held ég. Nei, þetta er mjög þroskandi, vítaspyrnukeppnin. Maður þarf að læra að tapa til að eiga... Það er komin alvöru barátta í þetta. Trent ber boltan upp. Hann Bragi Setur hann upp í reynir að horn. lesa hann. Á Loga, Logi Insigne. Var þetta Já, hann heitir Logi. Heyrðu,
Flott vörn hana. Var þetta ekki... Þetta var brot. Já, þetta var... Mér fannst þetta ekki brot. Trenti Er ég að verða aðeins litaður eða? Gæti verið. Vel gert. Þjálfararnir. Þeir vilja aðeins meiri gæði. Þeir veit alveg hvað þessi strákar geta. Þó þeir eru búin að sýna mjög flotta spilamennsku í dag. En núna er tækifæri. Láttu vaða, drengur. Að gera. Það er spenna hérna. Ég finn bara svona spennuna. Já. En það er alltaf fyllast innan í kring. Valsar eru ekkert stressaðir. Nei, hérna afturlýting. Þeir leyfa þeim bara að spila hana. Stúkan er að taka við sér. Þetta er Valur. Ætli afturölding minni svara? Við erum að bíða eftir svari frá afturöldingu. Breiðablik hérna, næstu því komnir yfir. Það er Mr. Good Looking næstu því búinn að ná boltinum. Ég fékk svar. Já, afturölding er að Stúkan að rífa sig upp. Heyrist eitthvað í okkur? Það heyrist, jú. Þetta er smá tækni, heyrist í okkur. Ég er náttúrulega tækni, við erum frá Dalvík, en við erum tæknilega heftir. Ólafur sendir inn á miðina, en afturölding vinnan. Keyrðu upp, Logi. Þeir eru að keyra af stað. Matti stoppar hann, tveir öflugir leikmenn þarna. Logi og Matti. Ég er svona að vega að meta hvor á að taka maður leiksins. Skoraði Matti? Nei. Nei, það var hérna Óskar sem skoraði. Já. En þetta er ekki búið. Matti setur hann fram. Vel gert hjá Ballack. Maður sér það að bæði lið er að spila agaðan varnarleik. Já. Það er greinilegt upplegg þjálfarans. Ekki fá á sig mörk. Nútíma fótbolti. Hann er komin alla leiði niður í fimmtaflokk. Já. Það er auðveldara að vinna leiki og færi merk á þig. Er það ekki? Jú. Það bara segir sig sjálft. Matti. Það hefur einhver sagt mér það einhvern tímann. Nú geta afturölding sótt hratt. Já. Hárband. En Valsar að komast inn í þetta. Hvað er þetta, Bragi? Er hann komið fram? Já, Bragi er í djöfla í gangi hérna. Notaðu líka mann, vel gert. Matti, Ólafur er farinn. Matti mig, sástu feitt? Já. Gott body feitt. Þetta er vel gert. Cheeky sending. En markmaður afturöldingar, hann... Bara ég myndi vita það. Hann er auðvitað númer 1. Já. Þá Bjarni. Þetta er Bjarni. Andlitið. Næstu búinn að taka frábæra móttöku með andlitinu. Ólafur reynir að finna Braga, en hver er mættur? Hver annar en Sigurður? Nei, Kristján. Kristján. Heitir hann ekki? Nei, Kristján Andri. Já. Arnold. Hvaðan kemur Sigur? Ég veit það ekki. Sigurðsleifur. Sigur. Þú ert bara að hugsa Sigur. Já. Það er hot. Nei, það er markspinna. Ég skil, hann er litaður, dómar. Nei, þetta var markspinna. Nei, ég er að grínast Valsararnir. Matti. Fer á hægri. Þeir sækja á fáum mönnum, en Finnur Matti vin sinn. nær einhvern Hann er veginn. grimmur. Já.
Og það er flott hreyfing, en Þú sér það, Valur býður með 3 tilbaka. Æ, hvað er að gerast? Nei, maður! áhorfendur eru að truflast hérna. Maður er sjálfur bara í... Það er stúkan að taka við sér aftur. Ég er núna að bíða eftir svari frá Val. Þetta er augnablik sem munu ekki gleymast hjá þessum leikmönnum. Nei. Ólafur setur hann fram. Bragi, Bragi ætli... Já, hann er sterkur, heyrðu, en er þetta Kristján Vá. eða? Kristján er sterkari í þessu tilviki. Og þá var það Logi. Glæsileg vörð hjá Ólafi. Veistu hver staðan er hinum megin eða? Nei, ég er ekki búinn að fylgjast nógu vel með. Já. Það eru öll tricks nóltuð og það getur allt gerst. Ég mista þessu, hvað? Smá baklending. Það er allt undir. Þeir ætla bara... Það er betra að brjóta heldur en að fá á sig sókn. Það er ekki gult spjald, þannig menn verða að nýta sér það. Já. Svo lengi sem þetta fyrir ekki... Bragi, þriðji. Matti, koma! Út! Nei! Kárið þarna. Setur hann rétt yfir. Glæsilega gert það. Já, frábært spil hjá Völsunum. Ég held að það sé Þetta er vító Breki. í báðum núna, eins og staðan er núna. Breki. Hann fer upp öllin. Fer utan á. Matti er einhvern veginn allstaðar fyrir, hann sækir líka, Já. hann hættir ekki. Mattinho. Það er svona brassi yfir honum, ég ætla að kalla hann Mattinho. Ok. Góða tækni og dugnaður. Kristján. Það var að Logi. Breki. Köttarinn. Býtu Breki. Vel gert. Út á Loga. Hvað getur Logi? Logi, Matti að keyra. Kári. Tekur skoti. Afturhelding er vel mannaði tilbaka. Og sérðu, það er alltaf 3 tilbaka á Val. Já. Það er erfitt að brjóta niður þetta valslið, sko. Já. Þeir eru líka, sýnist mér, ef ég á að, þá eru þeir að bíða líka með Braga uppi til að hafa einn stóran til að halda, síðan koma hlaup í kring. Heyrðu! Þetta er æðislega spennandi leikur. Þetta er líka allt í járnum. Þetta getur dottið báðum megin. Maður hefur oft séð sem að eitt lið er einhvern megin öflugara og þetta er oft kaflaskipti en þetta er bara búið að vera mjög jafnt. Það er Arnold, Kristján Arnold. Breki, hvernig vissu þú nafnið hans? Ég sá það að hann kom að hliðarlínuna á. Já, ok. Áhorfendur hérna kalla leiðbenningarinn á völlinn. Maður býtu nú við. Það er einhver að labba hérna á völlinn hinum megin. Er komið vító eða hvað er að gerast? Gæti verið. Spennan er í hámarki. Nei, og þetta vel. skalla frá Hárbandið. Hárbandið rettaði marki. Starkaður. Setur hann út á kant. Kári. Aftur niður á Starkar. Starkaður inn í. Þessir aðeins yfir. Það er samt betra að enda með skoti heldur en að fá sókn á sig. Þeir eru með allt þetta á hreinu, sko. Þeir vita alveg greinilega. Þetta er vel drillað lið hjá Val. Agaður varnarleikur og skynsemi. Það er það sem er að fara að ná. Já, maður nær oftast í úrslit með það. Þú sér eins og Ítalía, Belgía. Já, nákvæmlega. Það er hérna Kristján með boltan. Setur hann upp og þetta fer í markspyrnu.
Þeir sem eru búin að vera hvað sterkast í leik, það eru Kristján, Logi, Matti Kristján, Logi, Matti og Óskar, markaskorari Vals. Já, Óskar, hann er reyndar út af. Já. Það er kannski verið að spara hann. Já. Heyrðu, þegar Þeir fá- allir brjálaðir, við sáum þetta samt ekki. Ég held að það verið að dæma aukaspinn á hættulegum stað fyrir afturveldingu. Eigum við von á skoti? Ef við vonum á flautumarki, það væri Ef hann er með spyrnutæknina þína, Sveinn, þá held ég að við hefum von á... að hann fari yfir. Hvað gerist hér? Tveggja manna veggur, markmaðurinn er að stilla upp. Ég sé einu sinni ekki hverja að taka þetta. Nei. Er það Logi? Nei, Logi er það. Og sterkur veggur. Stór veggur. Já. Það er spurning hvort að við KA-menn fáum einhverja öfluga vítaskiptur ef við sjáum, ef þetta endar í vító. Trent skýtur, Matti, þetta er tveir, nei, hann er mættur. Kristján, hann er allstaðar. Ég held að ég sé að gefa honum... Logi, feikaskot. Nei! Stuðningsvarsla, geggjuð varsla. Þetta er úrslit, svona er úrslit. Svona stundir. Svona á þetta að vera. Kristján, búinn að vera frábær. Valur er Logi, núna búinn að vera bara að reyna að frábær. lifa þetta af. Vá, þeir gefa allt í þetta. Hreinsaðu. Engin áhætta. Það getur allt gerst. Og hvað? Bragi er að vinna hann. Já. Það er svellkaldur og spilar út úr þessu. Vel lesið. Starkaður. Og það gæti verið að við séum að fara að fá flautu. Þetta er stressandi, maður. Heyrðu, en það er vító hinum eða líka, sko. Já, við bara sjáum ekki fyrir þvöðinni, sko. Og ef það myndast svona þá... Ég er bara að fá minningar frá 2011 hérna, sko. Ég er að vera stressaður, sjálfur. Ímyndaður hvernig þeim líður. Heyrðu, ég ætla. Eða foreldrunum sem er að horfa heima eða af og ömmur. Já, við erum hérna fyrir þau. Hérna, nú er eins gott að myndast ekki þvögur svo við sjáum vítin. Andri er mættur í þetta. Hann er að segja fólkinu að þau megi ekki vera fyrir myndavélinni. Það er fyrir ykkur. Þið þurfið eiginlega að sjá þetta, sko. Það er leiðilegt að þið myndum missa af þessu. Hver ætli byrji, sko? Já, heyrðu, sko, við erum með nokkur nöfn hjá Aftureldingu. Er þetta, hérna... Heyrðu, þeir eru búin að taka sig úr vestur. 9. 9. Það er Eyþór. Eyþór. Örugt. Svellkaldur. Sjá.
Það er alltaf safnast upp hérna. Núna er það Það er Siggi. you feel good, you play good. Hann er búinn að vera góður í þessum leik. Ég myndi feel good að vera með þetta hár. Ver með fótunum. Það þýðir ekkert að svekja sig. Nei, þetta getur komið fyrir alla. Ég meina að Káa kann bara að klúra vítamanni, við þekkjum þetta alveg. Já. Hann er með langt tillaup. Hver er Það er þetta? Logi. Það er Logi. Nei, þetta er ekki Logi. Gekkja víti. Þetta er Logi. Sendi markmannin í vitlaust horn. Og það er Ólafur sem labbar að boltanum. Býtu, það er núna tveir í röð hjá Val með geðveikt hár að taka víti. Og þeir taka báðir. Hann setur þetta bara beint á markið. Já, örugt. Býtu, 2-1. Já. Nú Leikmaður er- númer 5. Nú er spennan að magna, sko, 5. Breki. Það er erfitt að sjá núna. Vá. Breki situr hann. Og þetta er búið. Þetta er búið! Afturhelding eru að fara í úrslit. Mosfellsbærinn. Úrslit It's á coming home. NM-mótinu. It's coming home. Takk fyrir okkur. Takk fyrir okkur.
Já, þá er komin í gang hér leikur KA og FH í íslensku deildinni. Það er spilað hér upp á 5. sætið með Skjallastekki. Við búumst ekki við öðru en hörkubaráttu og skemmtun í þessu leik. Við rennum aðeins hérna yfir lið FH. Þá er Andri, hann er númerslaus. Svo kemur Adam Ingi, númer 61. Ari Fritz, númer 76. Amar, númer 4. Mikael, númer 37. Gabriel Orri, númer 5. Sindri, númer 45. Karl Skúli, númer 3. Og Mikael Máni, númer 17. Þetta verður hörkuleikur. Fengarnir hann inn á tegnum en missa boltan út af óhefnir hann að spark frá marki KA. En FH vinna boltan og hér er skot og það er mark. Var það ekki númer 17 Mikael Máni sem skorar hér fyrsta mark leiksins á annarri mínútu. Frábært skot þarna utan að velli. Virkilega vel gert hjá honum. Eins og ég sagði, þetta verður virkilega skemmtilegu leikur. Frábær skemmtun. Innsparki er sækja henni völlin, hvað gera er hér? Komast inn í boltan FH-ingarnir. KA vinnur aftur, ekki, jú, innspark. Það komur hann fljótt í leik en FH-ingarnir henda sér fyrir það. Og skoti svo í hliðanetti hjá KA. Markvörður FH reyna að finna Adam, þarna gekk ekki. KA kemst á milli en missa boltan hér út af. Og hvað hér? Já, KA-menn koma þessu bara í innspark. Það er ekki séns að teknir. Og Mikael reyna að finna á hana í framlínunni. Missur hann en Ari virkilega fljótur hann að hugsa að vinna boltan aftur. Þetta er frábærlega gert. Og Gabriel henni bara áttur við Mikael sýnist mér. Og hér kemur Mikael á fullu gassi með skotið og skorar. Mikael að skora annað mark sitt hér. Frábærlega gert. Og annar mark FH. Annað flott skot þarna sem ratar í markið. KA-menn lúra þessu hérna fram. Hörkubarátta hérna á miðjunni. Og frábæri taktar hérna. Og ætlar að stinga honum hann í gegn en smá misskilningur hann á milli manna. Hér svo frábær hreinsun hérna hjá Karli. Lúðrar þessu hér fram völlin og innspark. En KA-menn eiga. Flottur varnarleikur hérna hjá FH, vinna boltan. En KA-menn harðir og vinna bara aftur. Það er virkilega vel gert. Virkilega gaman að sjá þessu baráttu. Og reyna að
finna Gabriel hérna, Sindri kemst á milli. Og svo langur fram hérna á Mikael að reyna að finna Sindra en þessi endar í höndunum á markmanni Káa. Hann kastar hérna fram kantinn. Og hvað gerist hér? Kalli harður fyrir hann í vörninni en missa boltan hérna Mikael. Og þá kemur Káa inn á teiginn, er þetta ekki horn? Jú, sýnist að vera hornspark sem Káamenn eiga. Og hér kemur horni og frábær varsla hana hjá markmanni að fá slæran hana í burtu. Smá misskilningur hérna í vörninni og það var að Sindri sleppa hérna í gegn, nær hann að halda þess inn á. Já, gerir það og glæsilegur varnarleikur þarna hjá Káamönnum. Virkilega vel gert. Gaman að sjá. Og hvað er sem að kalla fastu fyrir hann í vörninni, hörku barátta. Sindri í baráttunni reyna að ná þessu. Þeir halda þessu bara fyrr aftur fyrir. Markspyrna er það. Já, já. Markspyrna hér. Já, já, langur fram. Mikael skallar þetta fram völlinn. Og hörku bara þetta hérna. Koma FH inn á teiginn og Andri sem hitti ekki boltan hann að óheppinn. Káamenn spila hérna tilbaka og svo sparkaði fram en FH komið aftur á boltan og Andri er það ekki. Hotspark hérna sem FH sín á teiginn en ratar allavega í gegnum pakkan og þá kemur Káa. Gera Káamenn hér. Frábær sending á Gabriel hérna, hann tekur á sprettinn, kominn inn á teiginn og hvað, er þetta ekki hot? Já, hotspyrna. Frábært spil hjá Káamönnum hann. Það er virkilega vel gert. Frábært útlaup einnig hjá markverði FH. Sé ekki alveg númerið aftan á treyjuna hans. Númer 5, Gabriel Orri. Já, og þá kemur hornspyrna Káamanna. Er þeir að skora hérna eða hvað? Já, smá klaufagangur hérna í vörninni á FH. Þessi hreinlega lekur inn. Káamenn að jafna leikinn hér. Nei, fyrir ekki minnka muninn. 2-1 ennþá fyrir FH. Nóg eftir þessu leik. Eftir að fá 4 mínútur hérna. Það er í vissu. Káa á þetta einn spark. Þetta var hörku bara þetta hérna á kantinum. Sjáu þið baráttuna hérna hjá þeim. Það er skemmtilegt að sjá hana. Ok, Pétur fyrir Káamenn.
Mikael potar þessum út af. Flott vörn. Einspark, ekki káa, jú. Þeir spila hérna laglega sín á milli. Og hérna eru F-fóðingar að sleppa í gegn eða hvað með skoti. Það er rétt framhjá hjá Mikael Fjólar. Óheppinn þarna. Markspyrna. Frá marki Káa. Langar hérna inn á miðju. Og hvað Ísak reyna að komast framhjá Karli þarna, en gekk ekki. Annað einspark sem Kámen eiga. Setur hann hana, alltaf að setja hann upp í hornið, en þar var enginn. Og var það Mikael. Og hann finnur Mikael Fjólar sem er að skora. Frábært þarna. 3-1 staðan orðin fyrir FH. Það er að 12 mínútur liðna leiks. Skilaði vel gert. Smá óhefni þarna. Markmann í Káa. En svona er þetta. Káamenn reynsa hérna, náður á sig, nei. Mikael hérna reynir að finna þarna Mikael Fjólar. Gekk ekki, Káamenn æða hérna upp með boltan. Ísak. Karl Skúli fastu fyrir í verðinu, hreinsar þetta burtu. Og Káa henni inn á miðju, aftur út á kant, en hann rétt missir að boltanum hann að missa hann út af. Óöpinn. Káa heldur áfram að pressa hátt hérna. Gaman að sjá hvað gerist hér. Missir boltan þarna aðeins svo langt frá sér. Einu og hálf eftir hérna af þessum fyrri hálfleik. Nóg eftir ennþá fyrir bæði lið. Og Adam Ingi setur hann í baki á Káamannin. Og hvað Harry með boltan þarna. Og Mikael hörkubaráttu. Og dómarinn dæmir hér brot. Jú. Aukaspyrna inn á hættulegum stað. Það er Mikael Egil sem reynir skot þarna. En þessi framhjá markinu. Káa búið að koma boltanum í leik. Æða hér á stað. En sjáu Sindra þarna, vinnur boltan. Kemur hann inn í teginn. En frábær varnarleikur þarna. Og hvað gerist hérna? Hérna flautar dómarinn bara til
Lok fyrir hálfleiks, staðan í hálfleik 1-3 fyrir FH. Við komum eftir að verma upp. Jep. Þá förum við að verða klár í seinni hálfleikinn. Hörku spenna hér framöndan í seinni. FH-ingar byrja með boltan og seinni komin á stað. Hér þér KA koma bara í gegn hérna og þeir bara skora hér strax bara. Já, þetta var frábær sókn hana. Staðan orðin 3-2. Bæði lið hvergi nærri hætt. Og Karl hérna lúðrar þessu bara fram völlin. Flottu varnarleikur hérna að KA. Og Mikael Fjölar hérna hreinsaði bara langt í burtu. Flottu varnarleikur hér hjá KA. Þá kemur Sindri og hvað hörku barátta hérna. Skilega gaman að sjá þetta. Sindri hér með boltan fyrir FH. Kemur honum á Mikael sem reynir að finna þarna Andra með sínist. Lekur þessi ekki bara út af. Nei, hann hefur farið í KA. Farið í KA-manninn hann að hornspyrna sem FH-ingar eiga. Þeir senda bara alla inn á teginn. Koma með hann hérna fyrir sennilega. Já, hárinn á teginn. Og þessi bara út af vellinum. Komir með langan fram hérna en Mikael kemst inn í sendinguna hana. Og Sindri rétt fram hjá, frábært skot þarna eftir virkilega flottan samleik FH-inga. Þessi bolti rétt fram hjá markinu. Óheppinn annan Sindri. Mikael vinnur boltan fyrir FH-en. Káamenn hér. Já. Og hvað FH með boltan. Missa hann ekki út af hana, jú. Mikael missir boltan hann út af. Og Pétur hérna með boltan.
finna einhvern frammi, já. Karl með hann hérna framvöllin. Sindri þjálfari Kámanna með flott touch hana. Þessi leikur svo bara aftur fyrir í horn. Virkilega vel gert hjá báðum liðum hérna, hörku barátt í þessu leik. Hvorugt liðið að gefa Tommu eftir hérna. Þessi boltinn á teginn. Og hvað endar þetta? Já, þeir koma þessu frá. Þá kemur Sindri á fleygiferð og markmaður Kámanna kemur hann út á móti og kemst í bolta rétt og undan Sindra. Frábærlega gert hjá báðum aðilum þarna. Og þessi leikur opnast upp á gátt hérna. Þetta er bara eitt mark í þessu. Og Karl hérna reynsa í burti. Aukaspyrna sem FH á. Og hvað gerist hér? Nei, vitum við Káa sem á þennan. Já, og þeir eru að koma sér í gegn eða hvað? Nei, frábært úthlaup hérna hjá Gabriel. Kom hann á vel vakandi í markinu. Gabriel með boltan hérna yfir. Kemur FH finna Sindra hérna frammi. Hérna aukaspyrna sem FH á. Hörku barátta þarna. Alvöru barátta hérna, bæði lið vilja þennan sigur. Og það er það Mikael Fjölar sem tekur þessa. Það er bara með skot, sýnist mér, já. Og frábærlega varið hjá markmanni Káa þannig að síðan að seint. Þéttur pakki fyrir framan hann en blakar þessu í horn. Virkilega vel gert. Hér er að finna boltan. Hann er fundinn. Þá getur hornspyrnan átt sér stað. Og þessi gegnum allan pakkan. Innspark sem Káa á. Hér er rjómablíðu á Akureyri. Káamenn lúðrar sig hérna fram og það verða 2-2. Og hárbolti hann yfir en þeir komast hann inn á milli. Hvað hér Káamenn með innsparkið. Léttur samspil hérna. Og svo bara bruna á stað. Svo bolti fram. Karl Skúli hérna. Hreinsa í burtu. En þá kemur Káa aftur. Flotti taktar hérna. Og
Hvað? Já, það fá einhver vinna boltan. Þá kemur Sindri. Og svo er það Ari. En hvað? Þetta er vel gert. KM vinna boltan aftur. Kemur boltan svo yfir og hvað? Já, Karl rétt nær að koma tánni í þennan. Annars hefði KM einir í gegn. Frábær varnarleikur þarna á ferð. Er ekki innspark sem KM á hérna. Nei, markspyrna er það. Langur bolti hérna, Gabriel missir á honum. KM hreinsa hér. Rada tekur þessa. Já. Og Mikael lurar þessu fram á Sindri. Þessi fram hjá markinu. Staðan ennþá 3-2 fyrir FH. Hörkuleikur sem við erum að fá hérna. Og hér KM-menn. En Mikael í vörninni. En býtum við. KM komnir inn á teginn. Og hittir ekki alveg boltan nægilega vel þarna. Það er boltinn út af. Já, KM-menn óhafnir þarna. Og 5 mínútur eftir af þessu. Það er nóg eftir. Trúi ekki að við fáum fleiri mörk í þennan leik. Sindri er í hörku baráttu. Og hvað? KM hreinsaði þetta bara í horn. Skynsamir. Hvað gerir hérna? Einn FH-maður inn á teignum. Já, hérna koma þeir fleiri, ætluðu að taka þetta stutt hérna en svo kemur boltinn hér inn á teginn. Og óheppinn hann Arna. Það lúra hann á fjær en rétt mista boltanum. Óheppinn hann. Já, hér kom KM-menn. Karl enn eina ferðina, sópa hann upp í vörninni. Virkilega vel gert. Frábær varnarleikur. Og hvað hérna? Dæmir ekkert dómarinn leiksins. Og KM-menn að komast bara í gegn hérna eða hvað? Þetta er ekki innspark sem KM á hérna. Frábærlega gert. Kemur innsparkið. Og hvað hér? KM nær boltanum. Kemur hérna út. Þeir halda þessu bolt inn á. KM-menn. FH reyna hér að hreinsa. Hörku bara þetta hér, koma þessu inn á teginn eða eitthvað. Nei. KM vinnur þennan bolta sann. Og nær hann þessum. Já, nær að halda þessu inn á sín spér. Og hann er komast inn á teginn. Og hvað? Er ekki hot? Jú. Hotspinna sem KM eiga. Þetta er frábærlega gert. Boltinn hérna inn á teginn og hvað endar þessi? Smá móð hann inn á teignum en koma svo boltanum frá. Þú pressa KM-manna hérna núna en þeir hreinsa boltan hér FH. Og svo bara lúðra markverður KM boltanum hér fram völlin.
FH bolti hérna. Og boltinn fer hérna á KM en Karl enn eina ferðin að hreinsa upp hann í vörðinni. Frábærlega gert í honum. KM að flýta sér hérna að finna þetta jöfnurmark en það var það Andri síns mér sem að sleppa bara í gegn en KM vinna vel tilbaka hérna og hreinsa svo í hot. Horn hérna. Nei, það útspar. Hvað gerist hérna? KM vinna hennan og bruna af stað. En hérna frábær varnarleikur. Það fá kloppið hérna skemmtilegt. Gabriel hérna í hörkubaráttu. Þá koma KM. Hvað gera þeir hér? Koma boltanum ekki áfram inn á teginn. Lúðra þessu hérna svo fram. Hver að verða síðastur. Og hvað hérna? Það kom KM. Missa henni bolt út af. Þá flautar dómarinn hér til leiksloka. FH vinnur þennan leik með 3 mörkum gegn 2. Við komum aftur á vörmuspori. Þá erum við hér komin í leikinu 5. sæti í grísku deildinni. Það Þróttur Reykjavík á móti Stjörnunni. Hörkubarátta verður í þessu leik. Hann komin hér á stað hjá okkur. Við
Býst ekki við neinu en öðru en hörku skemmtun. Boltinn hérna inn á tegin en Stjörnumenn hreinsa hérna frá. Hvað? Koma hérna Stjörnumenn. Óli með boltann og já, hörku barátta hér. Þróttur á þennan, sýnst mér. Já. Innsparks þróttur á hér. Sjáum við baráttuna í báðum liðum hér. Virkilega vel gerð. Skemmtilegt að sjá þessa baráttu. Við rennum hér aðeins yfir lið Stjörnunnar. Það er númer 64 Kristinn, númer 1 Einar, númer 2 Eyþór, 78 er Oliver, númer 20 Unnar, númer 17 Ágúst, númer 38 Kári, númer 70 Símon og númer 86 er Hrafnar. Lið Þróttur skrifað þannig að númer 47 er Úlfur, svo kemur Eyjó með ekkert númer, númer 11 Ari, númer 35 Arnlaugur, númer 89 Helgi, númer 41 Sverrir, númer 91 Hjalti, svo er það Jakob í markinu, svo kemur Henry númer 5, númer 77 Haukur og númer 22 Óli. Stjörnumenn hér. Óli verður með boltan hana inn á Eyþór. Eyþór að vinna boltan inn tegnum eða hvað? Nei. Þróttumenn koma þessu í burtu. Hvað sér þetta? Og Einar yfirvegaður hérna í markinu. Þróttur vinnur boltan hér. Hjalti reynir að finna hann Ara þarna en gekk ekki. Og hér kemur Eyþór en frábærlega gert hjá Jakob í markinu. Kemur hérna út og hans á boltan. Eyjó hérna brotið á honum. Sendir boltan hérna til hliðar og reyna að finna Hauk hérna. En Stjörnumenn komast inn í það, Unnar gerði það. En þá kemur Jakob út á kantinn. Sjáum við vinsluna hérna í Eyþóri frammi á Stjörnunni. Gaman að þessu. Og Hjalti með flott touch þarna. Reynir að finna hann Óla en Stjörnumenn komast inn á milli. Sverrir reyðir þessum að fara eitthvað. Nei, heldur honum inn á. Þá kemur Stjarnan. Það er svo langur bolti þarna. Unnar var annan þarna en Eyjó tekur boltan af honum. Þá koma Þróttumenn. Símon setta hana bara tilbaka en sjáu þið Eyjó hérna. Frábær vinsla hjá honum. Þessi fer aftur fyrir endamörk. Stjarnan sem á hér útspark.
Einar, hvað gerir hann hér? Spila stutt. Þeir spila bara frá fyrsta manni hérna, hreinlega Ólíver með boltan. Eyjó vinnur þarna boltan og þá er það Haukur. Og hann kemur með boltanum hérna inn fyrir, hann skýtur í stöngina, hann Hjalti, óheppinn þarna. Óheppinn þarna fyrir stöngina út. Það er óheppinn þarna. Þróttur á hér innsparki. Flott spil hérna á Stjörnumönnum. Hvað gera þeir hér? Unnar leggur á stað, en Haukur eltir hann þarna. Og hvað? Markspyrna. Og kemur Þróttur hérna. Sjáið Eyþór, hann bara stoppar ekki. Kemur Símon með boltan á Unnar. Unnar upp í kantinn á Kristinn. Þróttur vinnur boltan virkilega vel gert. Hver á þennan? Þróttur á þennan. Hjalti að mér sýnir sem ætlar að spyrna þessum hérna inn. Já, boltinn er komin í leik, það er Henry sem finnur þarna Hjalta. Flott spil hérna á Þróttumönnum. Koma þessu í horn. Ari þarna í baráttunni, en Stjörnumenn koma þessu í horn. Hornið hér. Og hvað halda þessi inn á. Og skotið og hann mark. Helgi skýtur hérna rétt fyrir utan teiginn og setur hann í hornið. Virkilega vel gert. Þróttur komið hérna yfir. Frábærlega gert hjá þeim. Kemur Stjarnan, laglegt spil hérna hjá þeim. Ólíver hérna. Laglega takta. En Helgi gefur honum engan frið. Og þá kemur Ari yfir á Hjalta, en Einar kemur hann út. Handsama boltan. Frábærlega gert. Virkilega vel gert. Hendir hún svo hérna út á Ólíver sem geysast á stað. Reyna að finna Unnar hana, en já, býtu við. Og aðeins svo fastur bolti hana hjá Eyþóri. Þessi í innspark. Virkilega fallegur samleikurinn hana hjá Stjörnu. Þá kemur Eyjó og Ara. Ari yfir á Helga. Þá kemur Ólíver hérna í hámapressu. Helgi missir af þessu. Óöfinn hana. Boltan hérna Stjörnumenn, og kemur Helgi. Fleyferð. Og hvað? Já, Stjörnumenn henda sig þarna fyrir þetta. Símon kemur sig þarna fyrir sendinguna. Kemur þessi í horn spyrnu. Virkilega vel gert. Flottur varnarleikur þarna. Kemur hornspyrnan hérna. Hvað? Har að reima á skóna.
Spurning hvort að Jó, hornið fór hérna í hliðarnetið og Einar snöggur að koma boltanum í leik fyrir Stjörnumenn og Ari að vinna boltan hérna en hörkuvörn aftur hjá Símoni hreinsar hann upp hérna er Ari aftur konun teginn Stjörnumenn hreinsa hápressa hérna hjá Þrótti núna Helgi með boltan, kemur honum hérna tilbaka, fær hann aftur og kemur Stjarnan einn spark hérna sem Stjörnumenn eiga og hvað Helgi tilbaka hérna Haug en Stjörnumenn vinna hérna boltan og honum upp í kantinn þar er Eyþór það gerir Eyþór hérna frábær vörn þannig að Henry kemur þessu bara í horn spurning hvað gerist hér og hérna hann að Unnar næstu búinn að koma sér í boltan hann að óheppinn hann að fastu bolti hérna fyrir og hérna skot fyrir utan rétt hitti boltan ekki nægilega vel hann að Hrafnar boltin yfir markið kemur Þróttur og Eyjó hérna inn á miðju reyna að finna á í gegn hann að Stjörnumenn komast í þetta fyrir virkilega vel gert og kemur Helgi og hann bara leggur hér á stað aðeins á þungt touch hann að hvað gerist hérna barátta þarna inn á miðjunni og þá koma Stjörnumenn og var bara dett út innspark hérna sem Þróttur á þeir eru konið hérna inn á teginn er ekki Ari með boltan jú sjáum við því varnarleikinn hérna hreinsa þetta í burtu virkilega vel gert hjá Stjörnunni svo leggja þær á stað hérna finna á Unnar hérna þá er það Hrafnar hvað gerir hann hér finnur Eyþór á Ólífur hérna Ólífur hann er bara farinn á stað en þeir stoppa þetta og leggja á stað Úlfur hérna yfir á Helgi koninn og teginn með skotið en það er í hliðarnetið markspyrna frábærlega gert flott sókn hana hjá Þrótti virkilega vel gert kiksar hana eins og hann í skotinu flott skipting hérna Helgi tilbaka Haug þá er Eyjó það er komin hér hálfleikur hjá okkur staðan í hálfleik 1-0 fyrir Þrótti við komum að vörmum
Og þá seinni hálfleikurinn hafinn hér hjá okkur. Og Þróttur hér í sókninni. Stjörnumenn hér spila boltanum hérna sín á milli. Og Hrafnar elda þarna. Og það byrjun aðeins svo löng spyrna. Næri hann þessu. Úlfur, já, opnum leikinn. Ætlar að senda tilbaka hérna, já. Einar lúrar þessi hérna fram völlin. Kári fann hana Unnar en þeir missa boltan. Ekki innspark fyrir ekki við sem Þróttur á. Jó. Ég á hérna reyna að finna Arnlaug upp í hornir. Arnlaug vinnur boltan hann virkilega vel gert. Og hver eiga þennan? Þróttur á hann. Já. Arnlaug býður sig hérna stutt. Finnur Eyjó þarna. Stjörnumenn hreinsa. Og hvað gerist hér? Boltinn tilbaka á markmanninn. Næsti kominn inn í þetta þarna. Kristinn. Mátti ekki miklu muna þarna. Og þá kemur Þróttur fullu gassi. Sjá hann aðeins og langt frá sér. Eyjó þarna. Vinnur boltan. Hrafnar með einsparkið hérna að gera. Reynda að finna þarna. Kristinn í fætur. Þróttumenn unnur boltan. Hörku barátta. Og Þróttur í sókn. Og Arnlaugur með boltan. Setur hann yfir á Helga. Og hvað, þetta ekki brot? Jú, hann að dæma brot hér. Aukarspenna hérna. Hveit einhver þessa. Sýnst Haukur að, já, hinn bara farið um teginn. Haukur ætlar sér að taka þessa. Og hér kemur spyrnan og rennir honum út á Helga með skotið en hörku markvarsla þarna hjá Einari í markinu. Frábærlega gert í honum. Flott skot þetta hjá Helga. Snúin hann í hornið. Hérna kemur hornspyrnan út. Og Eyjó næstu búinn að pota honum inn. Hann að þessi bara rétt svo fram hjá stönginni. Pressa þarna hjá Þrótti. Arnlaugur hann gefur Eyþóri engan frið á boltan. Hvað gerist hér? Þróttur vinnur boltan á varðleimingi Stjörnunnar og þá kemur Eyjó og sendir hann á Arnlaug sem skýtur
og skorar. Staðan orðin 2-0 fyrir Þrótti, 10 mínútur eftir. Þetta var frábær samleikur þarna hjá Eyjó og Arnlaug. Stjarnan Einar hérna með boltan. Lúrar þessu fram á Kristinn. Byttu við, Arnlaug allt skyndilega komin hér í gegn en hann skýtur yfir markið. Óheppinn hana. Kjörstöðu. Frábær barða hérna. Kristinn kom boltan hana áfram en Þróttur búið að vinna boltan. Og Eyþór. Þetta ekki Helgi að reyna að finna þarna Hjalta. Boltinn aftur hér á Helga en Stjörnumenn koma boltanum frá. Og hvað hér, Hrafnar með boltan. Og sjáum við baráttuna. Hrafnar heldur bara áfram með það og skýtur og þessi lekur þarna fram hjá stönginni. Og er það Jakob kemur honum hérna í leik og vel unnið þarna hjá Stjörnumönnum og Kristinn. Þetta ekki hornspyrna? Jú. Hornspyrna Stjörnumanna. Og skotið. En hittir ekki boltan hérna almennilega. Ekki Kári að mér sýndist. Það verða Símon. Símon hér á boltanum. Komin í skotfæri og frábær varnarleikur þarna hjá Sverri. Kemur sér þarna fyrir skotið. Og spilna hérna inn á tegin en þessi bara í gegnum allan pakkan. Einspark sem Þróttur á hérna. Stjarnan komið á boltan aftur. Hreinsa hérna í innspark. Kristinn. Nei. Hrafnar er það sem tekur þessa. Þróttur kemst hérna inn í þetta. Hörku barátta hérna hjá Kára á vinnuboltan en Einar með úrsparki beint á Þróttumenn. En sjáu þið baráttuna hana. Sjáu þið hérna baráttan í Hrafnari. Þetta er virkilega gaman að sjá. Ekkert gefið eftir hér. Hjalti fekk hérna einsparki. Það var Ari og haldaði þessum inn á, nei. Sverri missir hann hann út af. Það var Hrafnar og hvað gera hann hér? Býttu við Helgi hér. En já, kemur honum hann yfir á Óla. Óli að komast inn á tegin og hvað? Er þetta ekki yfir á Helga ekki? Óli er hérna. Úlfur fyrir ekki bara með skot. Einar með þetta í markinu. Kemur Kristinn. Hann bara alla leið, nei, hann stoppar að Sverri þarna með sýnist. Og þá koma Þróttumenn með skotið
Þessi er rétt framhjá hérna hjá Helga. Óheppinn hérna. Þessi var ekki langt frá markinu. Og hvað Úlfur hér ætlar að chippa bara yfir og setur hann í slána. Óheppinn hérna. Ætlar að setja hann hérna yfir Einar í markinu. Setja hann í slána og yfir óheppinn. Þá kemur Unnar, flegiferð, ætlar að skipta hann kant, en Sverrir er öflugur hann í vörninni. Þá kemur Helgi. Og hvað? Sverrir með sendinguna hérna Úlf. Úlfur á Hjalta, er ekki brot, árétt. Hjalti sem ætlar að taka þessa aukaspyrnu. Já. Spurði hvort að setja hennan inn á tegin eða hvað. Spila hérna stutt bara á Sverri. Fær hann aftur. Og hörkuvörn hana. Já. Sverrir með flotta hreinsun hérna. Og Kári tilbaka á Einar. Chippar hann skemmtilega hann yfir Helga. En Hjalti vinnur boltan ekki, eða hvað. Úlfur hérna fyrir utan skotið. Og hann missir hann inn þarna. Markvörðurinn Einar. Ætlaði að slá hann í burtu. Slær hann og er í netið. Virkilega óheppinn þarna. Staðan orðin 3-0 fyrir Þrótti. Úlfur, boltan hérna fram. Unnar. Stundum að hreinsa hérna. Og kemur Símon. Ari vinnur hann að boltan. Og hvað? Ari slasar sig hérna aðeins. Smá samstuð þarna. Ari stendur hérna á fætur, já. Grjótharður hann Ari. Bara hristir hérna hausinn og áfram með leikinn. Virkilega harður að sig hana. Úlfur tekur þessa. Lúðrar þessu bara hérna fram. Einar tekur þennan í markinu. Flottur bolti hérna upp kantinn. En Eyþór, jú, hann heldur boltan vinna. Ég held að þessi væri farinn. En þá bara geysist Sverrir hérna á stað. Og hver á þennan? Jú, Þróttur á þennan. Smá misskilningur við hlaupinn hann. Yfir í markinu, bara sendir hann aftur á varnarmenn sína þrátt fyrir hörku pressu. Og kemur Hrafnar. En þráttur er bara að vinna boltan aftur. Haukur hér í hörku baráttu við Kára. Einar kemur bara hérna sjálfur. Já, finnur svo Hrafnar hann ætla að stinga honum í gegn hann á Óliver, en Sverrir kemst fyrir það og þá flautar hann leikinn hér af.
hörku leikur. Leikur hérna 5. sæti. Þróttur vinnur hennar leik með 3 mörkum gegn engu. Já, komið blessu og sæl og verið velkomin á leik Þróttar og Fjölnis í hollensku deildinni. Hér er verið að spila sæti 5. Er að spila 5. sæti, bæði lið staðið sig gríðarlega vel á mótinu hingað til og eru hér komin í leikum 5. sæti. Byrjum á að kynna lið Fjölnismanna. Það er nr. 4 Hlynur Már, nr. 68 Kristján, nr. 70 Þorgils Lárus, nr. 28 Elvar Jökull, nr. 2 er Sigfús, nr. 72 Emil, nr. 34 Gunnar Rökkvi og nr. 20 er Tómas. Og það eru Fjölnismenn sem byrja hér með boltan. Lið Þróttar er þannig skipað í markinu er Örn Ingi Aðalgeirsson, Yngvi, aðri leikmenn eru nr. 12 Loki Hlynsson, nr. 20 Jonathan Viktor Gunnarsson, nr. 21 Haukur Snær, nr. 14 Steindór Einarsson, nr. 66 Sverrir Ragnar Ólafsson, nr. 29 Einar Kristján Skúlason, nr. 43 Guðmundur Eli Magnússon, nr. 7 Hrannar Jökull, nr. 28 Markus Eilífur Sölvason. Og hér er Fjölnismenn strax komnir í skot. Já, Tómas er strax byrjaður að ógna. Framherji Fjölnismanna. Þetta skot naumlega framhjá. Hér vinnur Sigfús boltan. Tómas spilaði hérna flotta trýning mitt sín en já, góð varnarleikur hérna hjá Einari Kristjáni. Og hér er Haukur. Boltan fyrir Þrótt. Og sendingin upp í hornið frá Markusi en gengur ekki upp að þessinni. Fjölnismenn spilaði hérna upp hægri vænginn. Það mætir Einar, setur boltan á miðjuna á Sverri. Sverrir má ekki við sín í barninu Sigfús en Sigfús kemur boltan þó ekki á Samherja og þá geta Þróttarar aftur sótt hér fram boltinn inn á teiginn en þessi fram í markinu. Það er nú ekki alveg klára því með ætla að sé Emil sem er að sé í markinu á Fjölni núna, gæti trúa því. Sýnir standa 72 á stuðbuxunum hans. En hér eru Þróttar að vinna boltan í hörkusókn. 2 gegn 1 leggja boltan til hliðar og það er skot en Emil ver þarna. Emil ver virkilega ver frá Steindóri. Og hér er skotið en Emil ver aftur. Já, Steindór komið boltan. Markus reynir hér skotið en fer fram mörkinu. Já, Þróttarar að pressa Fjölnismenn núna þessa stundina. Eru mikið að ógna. Hlynur færir boltan á hægri kantinu. Og hann er ennþá með hann. Geysi stýra staðið hægri vænginn. Finnur Tómas 1 gegn Loka en Loki góður varnarleikur þarna og svo brunar Örn út úr markinu, hirðir hann
Þessi sending ratar ekki á Markús. Sverrir spila hann tilbaka á Einar. Einar reynir að finna að loka, mjög tæft en Loki er á undan Sigfúsi. Sigfús tók komið með boltan. Sigfús reynir sendinguna á Gunna en hann klikkar. Já, mikið í að bræðna en núna Þróttarar geta þess sótt hratt. Þeir bruna af stað 3 gegn 3. Steindór, boltinn inn á teiginn og hann ratar á og það er mark! Já, Haukur Snær er að koma Þrótturum yfir. Mættur hann á teiginn. Og Haukur að koma Þróttir yfir gegn Fjölni í leikum 5. sæti hollensku deildarinnar. Nú þurfa Fjölnismenn heldur betur að svara. Hlynur Már hérna. Gerir þetta vel, góð sending og svo kemur hann áfram í utanhlaupið. Gunnar finnur hann, Hlynur á fleygiferð hérna. Finnur Tómas þau, nei! Munar litlu að Gunnar kemst í hérna bolta. Svo kemur skotið fyrst á Sigfúsi en það er fram hjá markinu. Hér fær Haukur markaskorið boltan. Gerir þetta vel, hann og Sverrir spila hann góð þriðning sín á milli. Viftar boltan fram en Kristján fór í þennan bolta. Ég sé hann ekki hvað er í gangi í horninu. Boltinn í slána sýndist mér og yfir markið hana. Þróttarar þeir vilja bæta við. Þorgils hérna sendir boltinn baka á Emil. Emil fær boltann aftur og já, ekkert verið að stressa hérna í markinu. Elvar finnur Þorgils, gera þetta vel Fjölnisstrákarnir. En pressa frá Þrótti og þeir vinna boltann. Haukur á vinstri. Hér kemur skotið frá Sverri, en boltinn er þá í leik. Stefnir innspark. Emil er komin langt út úr marki Fjölnis og já, athyglisvert, en hann setur hann bolta í innspark og er fljótur að skila sér í markið. Já, hann aðeins að koma út úr vítategnum. Taka þátt í fjörinu. Hér vinna Fjölnis með boltan 2 gegn 1. Tómas er að sleppa, hann er sloppinn í 1 í gegn og Tómas er að skora og Tómas finnur leiðina fram hjá Erni Ingva í markinu og jafnar hér leikinn. Já, en svona sem við hafa þetta skyndisókn 2 gegn 1, frábærlega útfærð og Tómas yfir þau í færinu er oft sem að menn klúðra þegar þeir fá að hlaupa svona langa vel en það voru svo mikinn tíma til að hugsa hvað þeir ætla að gera. Það var ekkert svoleiðis hjá Tómasi og jafnar leikinn. Og Hlynur með skota löngu færi.
Tómas kominn aftur með boltan. Stillar upp, það er hornspyrna hér. Kemur boltinn inn á teiginn. Þetta er hættulegur bolti fyrir bakið þarna á Hlyni. Og þá eru Fjölnismenn í hörku sókn, en þetta gera Fjölnismenn vel og taka svo engan séns. Þorgils þarna sparkar út af when in doubt, kick it out, eins og maðurinn sagði. Spurning hvernig maður myndi íslenska það. Ef þú ert í vafa, láttu vaða. Það er eitthvað svoleiðis. Sverrir hérna fyrir Þróttarana. En góð vörn hjá Hlyni. Hlynur gerir þetta laglega. Gerir hans það. Hann er þó hundeltur. Hann var hundeltur af Hrannari, en það var svo að lokum Guðmundur Elís sem setti boltan inn í spark. Fjölnismenn þó aftur konum með boltan hér á augnablikið þeirra eftir þetta mark. Hér Jonathan. Hann reynir skoti en fram með markinu. Þorgils en fær hérna mikla pressu á Markusi. Jonathan hérna hægri kantinu. Þarna ætlaði Markus að finna hann aftur en klikkaði. En Jonathan kom með boltan og Hlynur hendi sér fyrir og svo nær Emil tökum á boltanum. Þetta mátti ekki miklu muna að Þróttur kæmist aftur í forystu. Skoti frá Steindór, þetta er hörku skot en vel varið. Steindór kominn aftur inn á með þvílíkan kraft í löpunum. Og hér er mark! Já, er það ekki? Hver er það? Steindór aftur? Það er Steindór Einarsson, leikmann með 14, sem er að skora hér. Mark fyrir Þrótt og koma þeim yfir. Þegar skammt er til loka fyrirhálfleiks. Já, komin aftur inn á með þvílíka kraft. Og Þróttarar komnir í kjörstöðu. Verðskuldu fórust að þeir hafa verið yfir sterkari aðilinn hér framan að leik. Fjölnismenn, þeir hafa jafnað, þeir hafa sýnt að þeir geta það. Þannig að þeir skulu ekki örvænta. Heldur halda ótröður áfram. Hér kemur Kristján boltanum út í innspark. Loki með sendingun inn að tegnum og hér kemur skottilurinn frá Hrannari. Þetta er framhjá markinu.
Steindór boltan á tegin, Markus næður haldur að minna, nei, gerir það ekki Markus, Jonathan afsakið. Kristján hérna finnur Hlyn til hægri kantinum. Hér, Jonathan. Þeir eru 3 gegn 2 Fjölnismennirnir. Hvað getur Jonathan gert? Hann næri ekki að koma boltanum á Hrannar. Góð vörn hjá Hlyni sem kom sér inn í þessa sendingu. Loki hérna. Loki á Markus og Steindór með boltan inn að tegin og svo kemur skotið frá Markusi aftur fyrir og hér flautar dómar leiksins til hálfleiks. Staðan 2-1 fyrir Þrótti hér í leikum 5. sætið í hollensku deildinni. Já, við erum komin aftur í gang, menn aðeins seinir til á myndavélinni svo gengur að gerist. Hörku samræður fyrri hálfleik leiksins hér í gangi. Enda gríðarlega fjörugur leikur búinn að vera, Þróttararnir hafa verið sterkari, það var mat manna hér í bílnum að þeir verðskulduðu sína forystu en einnig eru menn saman það að það eru gæði sem að búa í þessu Fjölnisliði. Þessi lið mættust fyrr í mótinu og þá höfðu Þróttarar sigur. Þannig að þetta er athyglisvert að þau mæti svo aftur en það kannski segir eitthvað hversu jöfn liðin eru að þau skulu aftur mætast í síðasta leik mótsins. Bara gaman að því en hér er Hrannar að vinna boltann og kemur, hann ætlaði að finna þarna Hauk, markaskorara. En það gekk ekki alveg nógu vel. Steindór hérna ætlar aftur að finna Hauk. Þeir eru alltaf að leita honum þarna.
Boltinn hérna út á kantinn en Fjölnismenn ná þó ekki að koma hættunni frá lengi. En hér vinnur Gunnar Rökkvi bolta, Gunnar Rökkvi fljótur að koma upp á Tómas, 1 gegn 1 Tómas. Hann að komast fram hjá þeim? Já, Tómas, markmaður Þróttar langt út á móti, hann Örn. Já, engu síður þá spilaði Loki Hlynsson þessa vörn vel. Gaf Tómasi ekkert eftir. Haukur, ætlaði að finna þarna Hrannar sem var á fljúgandi ferðinu á teiginn. Þróttur ennþá með boltan, ennþá með pressuna Steindór, hann hliður í skotið, en þessi er beint á Emil í markinu. Hrannar hérna komin upp að endalínu, getur hann komið boltanum fyrir, hann gerir það, en boltinn í hornspyrnu og hér er hornspyrna á stórhættulegum stað. Já, spurning hvað verður hér, hættulegur staður, sendingin út í teiginn og hér er skotið, í slána! Þetta hefði hugsanlega verið mark mótsins. Steindór með skotið, frábær markvarsla upp í skeytunum. Ég hef bara ekki trúið mínum megin augum og svo kemur skotið frá Hauki og aftur ver Emil. Vá. Það var fyrst Guðmundur Elís sem sett hann á lofti í slána en sóknin er ennþá í gangi, Steindór með skotið. En loksins er henni lokið. Vá. Ég þarf að jafna mig eftir þetta. Þvílík orra hríða marki Fjölnismann þarna. Og Þróttarar, þeir hafa öll tök þessa stundina. Haukur með skotið en Emil ver þennan bolta. En er Tómas að sleppa í gegn? Örn er komin út á móti. Tómas ætlar fram hjá Örni en Örn gerir þetta vel. Örn Yngvi eins og Manuel Neuer í markinu komin út úr því á fleygiferð. Já, spilaði skemmtar mynd sín. Haukur reynir skota löngu færi en það er fram hjá markinu. Þróttur, þeir eru með blóð på tannen og þeir ætla sér að skora fleiri mörk. Þeir finna það möguleiki. Þeir eru ekkert að slaka á og pakka í vörn og þessu einu marki yfir. Sendingin er inn á teiginn og er Hrannar fyrstur á þennan bolta en Emil ver enn og aftur. Og það kemur oft aftan að manni, bítur manni í rassinn að maður er að klúðra á mörgum færum. Nýtir ekki sína sjensa og getur hitlið þér eftir að koma sér aftur inn í leikinn og oftar en ekki gerist það. Manni er refsað. Spurning hvað verður hér. Það þarf ekki nema einn langan bolta í gegn þegar Þróttur er hátt uppi og þeir gætu verið sloppnir í gegn eins og gerðist næstu í ráðan þegar Örn bruna út úr markinu. Steindór, góð vörn hjá Gunnar Rökkva, Elvar Jökull finnur Gunnar, sjá nú er lag, nú er tækifæri fyrir Fjölni en gera þetta vel hérna í vörninni. Einar hérna mikið til baráttu en Gunnar með boltan. Hann finnur Tómas er að komast þér í færi og bjarga á síðustu stundu. Guðmundur Eli. Sjáum hvað er stutt á milli. Þarna hefði Guðmundur hugsanlega geta Tómas geta potaði marki fyrir Fjölni. Hér er boltinn í hliðanettið. Mark
spyrna eða hvað? Nei, sennilega horn með við látbragð leikmanna. Boltinn á tegin og slæðir hann í burtu. Örn, ok, Gunnar hérna með boltan. Já, en boltinn er hirtur á honum. Elvar gerir þó vel. Svo Einar, þeir ætla að spila sig út úr þessu. Skrika fótur, stígur á boltan, Elvar með boltan á Gunnar. Gunnar í skotfæri, Gunnar tekur skoti og Gunnar er að skora. Gunnar Rökkvi er að jafna leikinn fyrir Fjölni. Þegar 22 mínútur er að detta á klukkuna. Sko, það sem ég sagði það hann, þetta er alltaf hættan þegar menn hafa legið í sókn og ekki náða að nýta færi sín. Þá geta þeir fengið mark í bakið. Og spurning hvernig liðin bregðast við þessu mörk breyta leikjum. Munu Fjölnismenn sækja meira í sig veðrið? Verður eitthvað stress og fáta á þróttunum? Við eftir að fá að sjá það, minni á það að sjálfsögðu að ef leikurinn endar með jafntefli þá munu liðin ekki deila 5. sætinu. Það verður gripið til vítaspyrnukeppni, 3 spyrnur og lið og svo bráðabanni ef að þess þarf. Hrannar hérna á Markus. Boltinn er inn á Hauk sem er konið færi frábæð markvænslegu Emil. Hvernig fór hann að verja þennan? Vá, önnur hornspyrna á stórhættulegum stað hér fyrir Þróttarana. Hér þarf að taka spyrnuna inn á vellinum. Nei, það má ekki taka inn á vellinum, það er víst bannað. Emil fljótur að handsama þennan bolta og dundrar honum fram. Tómas er nefnilega 1 á 1 og er gríðarlega öflugur þar. Og sjá, hann setur boltan hérna fram hjá Guðmundi. Kemur boltan fyrir markið. Það er Gunnar og Gunnar er að koma Fjölni yfir. Þvílíka senur hér á N1 mótinu. Gunnar Rökkvi er að koma Fjölni í 3-2. Þvílík skyndisókn. Þetta gerði Tómas vel. Kom sér fram hjá Guðmundi og lagði bolta svo þvert fyrir markið. Og Þróttur sem að hafa verið sterkari en leiknum er allt í einu lentir hér undir því þeir hafa ekki náð að nýta færin sín. 6 mínútur eftir leiknum. Það er ennþá nægur tími fyrir Þrótt að jafna. Spurning hvort þeim takist það. Guðmundur hérna, Tómas að koma í mikla pressu. Það er mikill kraftur hérna í Fjölnismönnum eftir að jöfnuðu leikinn og hvað það núna þegar komast yfir. Það hlýtur að gefa þeim helling sjálfstraust. Elvar á Gunnar Rökkva en flott vörn þarna hjá Loka. Svo koma boltar fram. Haukur snýr hérna laglega. Haukur getur brunnað af stað. Hann er að fá hlinn í sig, heldur boltanum. Kemur hann á Hrannar. Og hann fer niður og það er bara vítaspyrna. Jú, það er lítið hann ætti að gera. Já, það er þarna aftan í Hrannar og Þróttur að fá hér vítaspyrnu. Haukur að taka spyrnuna. Haukur gegn Emil. Emil ver. Spyrnan tekin beint á marki og Emil stóð. Fór ekki annarkvort hornið. Hér verða menn að halda áfram. Menn klúðra vítaspyrnum eins og öðru. Og það er bara eins og það er. Það er heldur betur spenna hér í þessum leik. Loki hérna, Loki fer niður og það er aukaspyrna. Steindór mætir svo til að taka þessu aukaspyrnu.
Nei, það gerir það ekki. Markus og Emil sem fyrir í markinu. Fjölnismenn þeir hafa barist hetjulega hér og hafa náð forystunni, en Þróttur þeir halda áfram að sækja, halda áfram að pressa stíft á það eins og þeir eru búin að gera hér í þessu leik. En klukkan tifar, sekúndurnar þeir renna frá Þrótturum jafnt og þétt. Það verður samt illa svikin ef við fáum ekki 1 mark að minnsta kosti inn í viðbót. Og hér, sendingin á teiginn. Sverrir í baráttunni. Markus með skotið. Rétt framhjá markinu. Hér Þorgils setur að bolta á Hlyn. Hlynur. Steindór mætir. Loki spila hann með á Sverri. Sverri á Markus. Steindór hann ætlar að reyna að finna skotið. Markus fer í skotið. En Emil grípur þennan. Þetta er mikil spenna í þessu hérna. 5. sæti undir. Boltinn hérna Tómasi út fyrir innspark. Markus er að flýta sér. Mættur hann til að taka. Lyfti boltann mann yfir vinstri en Fjölnismenn komast inn í þetta. Og hér er Gunnar en Guðmundur og Loki vinna saman. Stöðva hann. Hrannar nær hann að halda þessu boltinn á. Já, hann gerir það. Og fær svo innspark hérna. Þróttar lyfta mönnunum sínum öllum fram. Guðmundur er aftastur og hann er bara hérna rétt fyrir utan vítateig Fjölnis. Markus. En þessi bolti fer aftur fyrir. Þetta hjálpar Fjölnismönnum klárlega. Hér sendingin. En Þorgils kemur sem í burtu. Ágúst, þjálfari Fjölnismann, hann kallar hér skilaboð inn á völlinn. Hvað hann vill að Emil geri. Eins og Gústi gerði hér forðum á lýsandan ykkar. Emil hérna fær boltan. Pollrólur. Kemur á Sigfús. En boltinn tekinn á hann. Markus gerir það. Markus gefur boltinn á teginn. Steindór með skoti á nær en Emil er mættur niður í hornið og ver. Og þetta gæti hafa verið síðasti séns Þróttar. Það er hreint út sagt ótrúlegt að þeir séu ekki að vinna leik, en svona er fótboltinn. Maður getur pressað en stundum verða stöngin út og hitt liðið nær boltanum og fyrir skyndisóknir og skorar líkt og hefur gerst hér. Og hér flautar dómari leiksins til leiksloka. Fjölnir lýkur keppni í hollensku deildinni í 5. sæti eftir frábæran endurkomu sigur á Þrótti sem að ljúka keppni í því 7. glæsilegt mót hjá drengjunum og þeir geta verið gríðarlega stoltir af sinni frammistöðu hér á N1 mótinu.
Já, þá er hér hafinn leikur Breiðablik og FH 21. sætið í argentínsku deildinni. Ef við rennum lauslega yfir liðin, þá er það númer 1 Viktor Nói hjá FH, númer 6 Brynjar Narfi, númer 8 Ingvar Orri, númer 49 Stefán, númer 53 Stefán Freyr, númer 57 Ísleifur Krummi, númer 67 Sigurður Stefán, númer 87 Daniel Breki og númer 99 Júlían Ingi. Og hvað hér? Stoppa aðeins leikinn. Lið Breiðablikur er númer 12 Kristján Már í markinu, númer 39 Gabriel, númer 41 Benedikt, númer 57 Kristoffer Logi, númer 67 Valdimar, númer 87 Sófus, númer 91 Hannes, númer 93 Nói og númer 99 Björgvin Nói. Þessi leikur er hafinn hérna hjá okkur. Argentísku deildinni spilaði hérna upp á 21. sætið. Ég býst ekki við neinu öðru en hörku spennandi viðureign hérna. FH með boltan. Held að er þessi inn á, nei. Sér í innspark sem Breiðablik á. Skilaða skemmtilega á staðina. Breiðablik hérna með boltan. Það er Benedikt, setur hann heim á Kristján. Kemur hún svo á Björgvin. Það er Benedikt, leggur í hann en frábær. Vörðanir á Júlían. Frábærlega gerð. Benedikt heim. Kemur þessu bolta heim. Vel gerð. Kristján hérna á Benedikt. Benedikt kemur hún hérna áfram á Valdimar. Flottu vörðanir á Ísleifi. Koma boltanum hérna inn á. Mættur. Valdimar reyna að finna hana félaga sína heim. Það Kristján kemur honum á Benedikt. Sjáðu hérna varnarleikur Ísleif. Hörku varnarleikur Valdimar. Reyna að komast hann upp kantinn. Og Valdimar aftur fer ekki neitt. Ísleifur stoppar hann bara hana. Það var Björgvin Nói. Reyna. Júlían fyrirgefi var að reyna að finna hana. Hér aðsinn á kantinum. Vel gert að þá kemur FH hér. Það er svo fastu bolti hérna. Hraður og skemmtilegu leikur. Sófus hérna sýnist mér með boltan. Það fengi að komast hann inn í þetta. Breiðablik. Það er Björgvin. Kemur boltan á hana upp völlin. Og Valdimar fer ekki neitt. Ísleifur brunar henni upp völlin og hvað? Nei, áfram með leikinn. Og það var Hannes en flott vörðan að hefa. Nói á Valdimar reyna að finna Nóa aftur en þessi út af vellinum.
FH hér er innsparkið. Hvað gerist hérna? Nói við það vinna boltan hana, tæft var það og hápressa hérna hjá Ísleifi Krumma. Nói FH inn á teig með skotið en ábúinlega varið þarna. Já, markmann FH. Brynjar FH hér á stað. Ingvar í hörkubaráttu þarna. Og Júlían þarna sparkar þessum bara út af, það var Hannes. Alltaf hann út af. Það var það Brynjar Narvi. Fá hreyfingu á lið sitt hér. Flott vörn þarna. Og Hannes og þá Gabriel. En þeir komast inn í þetta aftur. Og hérna kemur FH en dettur hana. Og ekki brot hérna, jú. Brot á stórhættulegu stað. Og það gerist hér. Júlían stendur yfir þessu. Hann að lúðra þess á markið hérna, hvað? Já, en Varnarveggur tekur þetta, Benedikt hendir sér þarna fyrir. Og þá taka Blikar á rás. Blikar eiga þennan. Hannes er með innsparkið. Benedikt þarna að reyna að finna Kristófer þarna frammi. Kristófer vinnur hérna boltan. Hann með Gabriel með sér, finnur hann og hann er kominn um teginn. Og skotið, en það er í hliðarnetið. Óöfnir halda, flott sókn hjá þeim. Virkilega vel gert. Stuttuboll hérna að spila frá fyrstum manni. Og langur hérna fram hjá Brynjari. Þessi rata bara á Kristján í markinu á Blikunum. Hann er hérna. Og þá Benedikt. Aftur að reyna að finna hann Kristófer frammi en gekk ekki. Og kemur FH fullu gassi. Bara láta þennan fara. Það var Kristján fyrirgeði. Þá Benedikt. Og pressa hérna hjá Ingvari. Og Benedikt kloppar á 2 þarna í vörninni. Þá heldur betur leggja þér af stað. Æfæðingarnir.
Messi boltan hann aðeins frá sér. Og þá séns hérna fyrir Ingvar en brotið á honum þarna. Óheppilegt. Skila óheppnir þarna. Það gerist hér. Skotið en frábær markvarsla þarna. Brynja með skotið en frábærlega var hjá Kristján í markinu. Og misað útspark á koma F-fængunir. Skotið hér fyrir varnarmann. Björgun sem á skotið þarna. Blikarnir. Bendi kemur hérna boltanum yfir á Björgun að mér sýnist, já. Og þessi boltinn á teginn. Og hvað hér? Og þessi bara rétt framhjá þarna. Sýndist að vera Kristófer. Ætlaði að læða honum þarna inn en þessi framhjá markinu. Óheppinn þarna. Virkilega fjörugur leikur hérna. Gaman að þessu. Ok, Brynjar finnur Sigurð hérna. Sigurð bara prjóna sig í gegn eða hvað? Nei. Flottur varnarleikur. Áfram. Og hvað hörku vinstla hérna í Júlían með skotið að hægt bara rétt framhjá. Ingvar fær boltan í hendina hana. Aukaspyrna sem Blikarnir eiga. Já. Óheppinn hann að Ingvar. Blikarnir hérna með aukaspyrnu. Það sem bara að lúra hérna fram og það var að Nói. Og hvað gerir Nói? Kemur þess að út á Kristófer að mér sýnist. Nei. Sófus var sýndist mér. Þá koma F-fáingarnir hinum megin. Stefán ávist að prjóna sig í gegn. Stefán nálætti að prjóna sig í gegn þarna. Þá koma Blikarnir. Fleygiferð. Hér koma F-fáingarnir. Hvað gera þér hérna? Júlían, en sjá við hérna varnarleik. Og svo Benedikt hreinsar hennan frá. Brynjar í baráttuna hann við Kristófer. Svo skipta þeir kant hérna. Það Hannes, en hann missi boltan, þá kemur Ingvar. Hann bara hreinlega dregið niður hérna. Smá hitt í þessu hérna. Skilja sáttir. Það gerist hérna. Sittur þetta bara hérna inn á teginn og Blikarnir skalla þetta. Já, næra að halda þess inn á. Frábærlega gert. Nói kemur hérna á hörkuspretti. Já, og hvað? Kemur hann hérna yfir og þessi yfir marki.
Ætlar að chippa honum hann að Gabriel en tókst ekki og þá flautar dómarinn til hálfleiks hér. Staðan 0-0. Komið að vörmu. Seinni hálfleikurinn kominn hér í gang. FH byrjum með boltan. Stefán Sæs hérna með boltan. Þessi er lúðrað fram. Og Stefán Freyr með boltan hérna. Kemur honum á Vilasinn og Stefán Freyr næstu búinn á að poti bolta hérna. Íslenski Ronaldo. Það kom blikandi flotti snúningu hérna hjá Nóa. Koma hérna á fullu gasi. Brynjar fastu fyrir í vörninni. Og kemur Benedikt. Og þessum lúðra hérna fram. Kristján og Björgvin. Flottan samleik þarna. Og hvað gerist þarna? Og við það ná boltan á hann Kristoffer. Óheppinn. Daniel í baráttunni við Nóa hana. Nóa hefur betur. Kemur hann á Kristoffer. Svo er það Valdimar. Flott spil á Blikur. Koma þessu í innspark FH-ingarnir. Og hvað hérna? Hvað gerist hér? Koma þessu inn á tegin eða hvað? Kemur hornið og Nói var það ekki í baráttunni þannig að sýndist það jú. En boltinn aftur fyrir Endamörk og var það Nafnars Viktor Nói spyrnir frá marki. Og var það Stefán Freyr á Ísleif. Ísleifur yfir að Brynjar. Brynjar finnur Ísleifur hann í
baráttu við hann, Nóa. Nói heldur bara áfram hérna á. Og Kristoffer ætla að lauma honum aftur á Nóa þarna en vel vakandi þarna í vörninni á FH. Þá er það Sigurður. Ætlar að finna þarna félaga sinn Stefán Frey en flott varnarleikur þarna. Kristoffer eldir þennan en nær honum ekki. Viktor Nói stýrði þessu bara út af markspyrna sem FH á. Og hvað kemur Brynja bara hörkusprettið. Boltinn inn á teignum og hvað hann skorar. Ekki Júlían sem skorar hana 1-0 fyrir FH. Staðan orðin 1-0 hérna fyrir FH. Flott spil hana og stúkan að taka við sér. Frábærlega gert. Og ekki innspark sem FH á hérna, jú. Nei. Já, þeir velja báðir taka það allavega. Það er staðan. Ekki brot hérna, jú. Það sýnist Julian sem að brýtur á sér hérna. Já. Hann er orðið fyrir einhverjum hnjaski þarna. Já. Bendit sem tekur þessa spinnu. Og lúðrar þessu bara hérna fram. Það býður félagans Kristoffer. En það fær enga að vinna hennar bolta. Sjáum baráttuna í mönnum hérna Valdimar. Og frábærlega gert hjá Sigurði vinnuboltan. Það var Ingvar. Bara með skotið þarna. Ágæðst tilraunin. Kristján vel vakandi hann í markinu. Hann varð að vera það líka. Virkilega vel gert. En hér kemur FH aftur. Og Sigurður. Sjáu þið vinnsluna hann í Benedikt. En Julian komast í gegn. En þeir hreinsa. Kristoffer. Það gerir Kristoffer hér. Og kemst á milli þarna. Viktor Nói kemur honum út hann á Brynjar með sínist. Já, þessi bara í gegnum alla pakkan hér. Já, já. Hérna Björgvin og nær Valdimar þessu, nei. En hann er að sleppa í gegn hérna og er þetta ekki víti? Nei. Áfram með leikið, segir dómarinn. Kristoffer, hann sýndist tekið niður hana. En ég sá það svo sem ekki almennilega. Ég treystum dómaranum fyrir þessu. Spila bara frá fyrsta manni hérna Blikarnir. Benedikt leggur svo bara í hann. Hvað gerist hérna? Já, já, Benedikt heldur bara áfram. Kemur hann svo út á kant á Gabriel. Og potta þessu í burtu. Hornspyrna sem Blikarnir eiga. Benedikt hérna fyrir utan. Hann ætla bara í skoti hérna en bara gert hérna í vörninni. Blikar vinna hann aftur, nei. Hörku vörn hérna. Já, F-fæðingum. Og svo er Björgvin sem kemur þessu bolt út af.
Þetta er vel gert. F-fangar sem eiga einspark er það ekki. Jú. Frábærlega gert. Þarna, aftur. Frábærlega gert. Sjáu þess að takta hjá báðum liðum. Svo skemmtilegt að horfa á svona fótbolta. Og þá koma F-fangarnir 2-1. Og Stefán út að setur boltan hann út á Julian en Kristján vel vakandi aftur hana í markinu. Frábærlega gert. Og býttu við Stefán Assæs er að vinna boltan fyrir FH koninn og teginn. Og hvað? Þeir hreinsa frá og svo kemur Kristoffer á fullu en við komum þessu tilbaka á Viktor. Já, réttum 6 mínútur eftir af þessu. Nóg eftir frábæru fótboltaleik hérna. Já, þá koma Breiðablik. Þarna mátti ekki miklu muna. Hörku vörn þarna. Virkilega vel gert. Blikarnir eiga hér hot. Taka hotspinnuna. Og hvað? Sjáu þið baráttuna. Brot. Já. Til þetta vera hárrétt ákvörðun. Auka spinna sem blikarnir eiga hérna. Það sýnist mér. Hannes stendur yfir þessu. Það lúður þessu ekki á teginn bara. Já, þetta koma sér fyrir. Það er ekki hot, jú. Hornspyrna hérna. Þessi hérna inn á teginn en koma fættunni frá í bili allavega. Benedikt bara með boltan hérna inn á teginn en Viktor Nói alltaf með þennan. Kemur hann svo hérna í leik. Og frábærlega gert hjá Nóa, hann vinnur boltan hérna af Julian sem að brýtur svo af sér. Og hér er aukaspyrna á stórhættulegu stað. Er það ekki Nói sem ætlar að taka þessa? Jú, vissulega. Stendur hann yfir boltanum. Og ætlar hann að lúðra þessu bara á markið. Og þessi, og svo Benedikt og hvað? Já, hornspyrna, þetta er virkilega spennandi leikur. Ætla þeir að jafna hérna leikinn eða hvað? Staðan 1-0 ennþá fyrir FH. Réttu 3 mínútur eftir. Virkilega skemmtilegu fótboltaleikur sem við erum að fá að sjá hérna. Hörku bara eftir báðum liðum. Og hvað gerist hérna? Benedikt, já, ætlaði bara að skjóta hann en þessi langleiðin inn í Lundarskóla. Fer hann yfir grindverkið. Og hvað? Já, boltinn kominn aftur hérna. Þá getum við komið þessu aftur í gang. Bráðfjöru að leik. Og það er virkilega mikil skemmtun þessi fótboltaleikur. Brynjar missir hann annað frá sig. Reynir hann aftur sjá í vinsluna. Þetta er virkilega gaman að sjá. Og hvað hér?
Og miskilningur í vörninni hana. Ingvar vinnur boltan en Kristján sparkar sér svo frá hérna. Og Stefán Freyr ætlar að skjóta bara hana. Kristján alltaf með hennan. Og kemur Hannes. Yfir á Benedikt. Og Benedikt leggur í hann. Og boltinn svo hérna upp en fá enga vinnan og Ingvar en sjáuði vörnina hann hjá Benedikt. Það er ekkert að gefa eftir hérna. Virkilega gaman að sjá. Bara áttu beggja liða hérna. Já. Bara ekkert gefið eftir í þessu leik. Boltinn inn á teginn hérna. F-fáingar hreinsa og býtur Stefán Sæs að nær þessu. Að Sæs fyrirgefi. Aðeins ráku saman hérna. Staðan aftur en þá 1-0 fyrir FH. Og Blikarnir reyna að finna þetta jöfnun og mark. Það vera þéttir fyrir. Hvað gerir þeir? Tekur stúkan við sér hér. Styðja strákana til sigurs. Hvað gerir hérna? Horn. Tíminn liðinn hérna. Það er núna eða aldrei. Myndi ég giska á markmaðurinn inn í hérna. Og þeir jafna hérna leikinn. Og já, bara flautu mark. Þetta var frábærlega gert hjá Blikunum. Og já, stefni bara í vítaspyrnukeppni hérna. Já, við erum á leiðinni í vítaspyrnukeppni hérna. Það er fróðlegt að sjá hvað liðin gera. Já, við erum að fara hérna í vítaspyrnukeppni og já, það verður fróðlegt að sjá hvað gerist hérna. Sýnist Blikarnir eiga fyrstu spyrnu og það er engin annar Nói sem ætlar að taka hana. Og hvað gerir hann hér? Hann setur hann framhjá
Óheppinn. Óheppinn þarna, þá er það Ísleifur. Hvað gerir hann? Smýr hennan í skeytin. Og næstu fyrir Blikana er engin annar en Björgvin. Hvað gerir hann hér? Komin hérna með boltan og er þessi framhjá, já, framhjá hérna. Annar boltinn í röð sem fer framhjá hjá Blikunum, óheppnir þarna. Þá er það Júlían sem skoraði fyrir F-fáingana. Hvað gerir hann hér? Já, setur hennan í netið og F-fáingar vinna þessa vítaspyrnukeppni. Frábær leikur sem við fengum hérna en Blikarnir klúðruðu sínum vítum. F-fáingar því í 21. sæti argentísku deildarinnar. Við komum aftur að vörmu upp. Já, við erum mætt hér aftur í, þetta er leikur Grótta og Þórs í 17. sæti hér í argentísku deildinni. Ég er með lið Þórs hérna hjá mér, númer 1 Markus Orri, númer 2 Patrikur, númer 10 er Bjarki Fannar, 17 er Jósef Orri, 60 Rúnar Daði, 88 er Styrmi Lár, 95 Pétur og 11 er Villi. Það má búast við hörkuleik hérna þetta 17. sæti. Hörku spennandi viðureign hérna. Fer vel að staði hérna, barátta, báða kanta. Kemur sendingin. Þórsar er búin að lesa þessa sendingu upp. Þá er það Þórsarar koma hérna upp kantinn með skotið en þessi fer rétt framhjá. Fer greinlega hann að varnarmanna eitthvað því Þórsarar fá horn hérna. Kemur hérna hornspyrna hjá Þór. Frá hægri. Kemur spyrnan og skallinn en hann er í yfirmarkið. Ágætt hornspyrna þarna. Grótta spila hérna stutt frá marki. Á þessi í innspark. Kemur hér. Það koma Grótta. Hann er að sleppa hér í gegn. Hvað gerist hér? Skotið, þessi er inni. Já, já. Grótta komnir hér yfir. Þetta er 2 mínútna leik. Nóg eftir þessum leik þó. Hörkumark. Koma Þórsarar. Skemmtilega á milli sín, reyna að finna einhverja glufur.
Kemur hérna eitt langur út til vinstri, þetta flottu bolti. Spurning hvort hann á þessum, nei. Missir þarna aðeins af boltanum. Innspark sem Grótta eiga. Og hérna hörku barátta. Halda boltan úr Grótta, kom sendingin hérna inn fyrir. Ágætlega gert. Kemur sendingin hérna aftur inn fyrir. Stór hætta hér á færu skotið en vel varið. Glæsileg markvarsla hérna hjá Markusi Orra. Kemur hornspyrnan, fer yfir alla pakka. Þórsararnir á hann geta sótt hratt núna. Hvað gerist hér? Reyna þetta skiptum kant. Grótta komast inn í þetta. Spila hérna, eru komin 2-1. Spurning hvað gerist hérna. Reyna að þræða hann hérna inn fyrir vörnina en frábær varnarleikur. Innsparkið sem Grótta eiga. Koma hérna, fer fram hjá einum. Kemur síðan með skotið hreinlega bara en þetta er vel varið. Já. Hörku byrjun hér á þessum leik. Og Grótta með skotið hérna að reyna. Sem fer fram hjá markinu og allir að reyna þetta. Alla Markus Orri með útspark fyrir Þórsara. Tekum stuttan hérna. Sækja hérna upp hægri kantinn. Þessi bolti fann út af. Jósef var að missa hennan út af. Innspark sem Grótta eiga. Kemur hérna víti innspark. Og reynir að þræða hann hérna á milli. Tekst ekki en grimmir á boltan. Halda á boltanum og kemur hérna skoti en Þórsara hendar sér fyrir þetta. Rúnar Daði hendir sér fyrir hennan bolta og kemur sér ekki fyrir en þessi endar hjá markverði Þórs. Stuttu frá markinu. Þórsara halda hérna ágætlega í boltan. Kemur síðan hérna bolti, reynir að setja hann inn fyrir vörnina. Missa boltan hérna. Á Grótta að spila hér, fá fyrsta manni markmaðurinn. Kemur þessum út á vinstri kantinn. Kemur sendingin hérna, missir aðeins á honum en spurning hvort það hafi ekki bara hjálpað til en grimm vörn þarna á Þórsurum. Hörku barátta hérna í byrjun. Sjáum hérna baráttan er þess ekki að fara út á. Nei. Grótta heldur boltanum hérna. Þetta er virkilega vel gert. Sækja sér hratt á hérna. Geta komið sér hérna í fína stöðu en flottu varnarleikur hérna hjá Rúnari. Þetta er gert. Með fyrirgjöfun en enginn hérna á Markus Orri að handa með hennan í markinu. Sjáum hérna að tegur stuttan, kastar hann út á hægri kantinn. Sækjar hérna upp völlinn. Glæsilegur varnarleikur hérna hjá Gróttu. Koma Gróttu menn hér upp. Heldur missi boltan hann aðeins. Þórsara negla þessu í burtu. Fín sending. Kemur hann að Rúnar. Vinnur hornspyrnuna hann að. Nei, afsakið, þetta var ekki Rúnar, þetta var Pétur sýnist mér.
Skotspinnan og fjær, þarna vantar menn en Þórsarar skila þessum bara út á og fá hér innsparkið. Þarna komast Gróttamenn inn í sendinguna en flottu varnarleikur þarna. Þetta er virkilega vel gert hjá Jósef Orra. Þarna komast Gróttamenn í boltan, kemst fram á Jósef Orra og kemst jafn, nei, þetta er glæsilega gert í markinu hjá Markusi. Leggst það niður og tegir sig hennan, en það komast ekki fram í honum. Virkilega vel gert. Sjáum hérna boltinn í einhverjum loftfimleikum. Kominn á jörðina, spurning með brot þarna, já. Grótta fá brot þarna. Spurningu tekur þessa spyrnu hvort það sé spurning hvað er að gera hérna, hljóta að láta vaða markið. Ágústín með þessa auka spyrnu og hún er rétt yfir markið. Markspyrna frá marki Þórsara. Greinlega plani hjá þeim hérna í fyrirháleik allan að sækja svolítið upp hægri kantinn, gera það ágætlega en hérna svolítið stöðrugsnerting, Grótta komast inn í þennan bolta, koma hérna skotið en á Rúnar Daði hendir sér fyrir þennan, kemur honum í burtu, Grótta heldur þó boltanum, fær hér innspark. Það var að ná í þennan bolt eitthvað lengst út á velli. Kemur innsparkið hérna, virkilega vel gert, kemur boltið fyrir en kemur þessum í burtu en fellir fyrir Gróttu en þeir ná að koma þessi í burtu Þórsarar. Sjáu grimtina í Gróttumönnum. Það sýndist mig vera að hafa rétt hjá dómarnum, þetta var ekki víti. Missi bara jafnaði þarna reynilega. Það koma Þórsarar upp. Vel að spila hérna. Sjáum góð pressa hérna. Hérna faraði báðið niður, ég held að þetta sé bara baráttu boltan. Gróttamenn eiga að hafa betur hérna í þessari baráttu. Koma hérna upp, vinstri kantinn. Þessi leikur hér í háspennu, virkilega spennandi leikur. Aukaspyrna hérna sýnir mér Grótta fær. Gerist hérna, kemur aukaspyrna inn á teginn, Þórsarar bjarga þessi burtu. Grótta fær hér, innspark. Vel gert hérna. Koma þessa bolta fram. Þétt vörn en hérna missaði boltan og kemur skotið hreinlega en þessi rétt yfir markið. Gott skot hérna. Og svo hvað gerist hérna, halda áfram að spila hérna upp hægri kantinn. Þórsarar, flott pressa hérna en Þórsarar vinna þetta innspark. Stál í stál hérna þessar seinustu mínútur. Sjáum hvað gerist hér. 2,5 mínútur eftir þessum fyrirháleik.
hérna sjáum við baráttunum boltan, þetta er vel gert. Úff, þetta kemur tæklingin. Já, ég held að þetta sé hárrétt, ég held að hann hafi farið aðeins þarna í leikmanninn. Þá er spyrna hérna á stór hættulegum stað fyrir Gróttu. Hvað gerist hér? Kemur spyrnan, skotið í vegginn. Kemur skotið aftur, en þetta er vel var hjá Markus Orra. Fljótur að koma þessu fram. Hann var bara að hlaupa eftir boltanum. Jói sprettinn hérna. Sé ekki almennilega hver þetta er. Viljið þarna með góða pressu á boltan en gera vel í pressunni hérna Grótta. Búið að dæma brot hérna á Gróttu. Og kemur bara skotið hreinlega. Þetta er vel varið hérna í markinu. Virkilega vel gert að koma með boltanum fram hérna. Þetta er flott sending en hann nægir ekki að taka almennilega hann með sér. Seinasti leikur þessara liða á þessu móti. Vilja bæði vinna hérna sjálfsögðu. Hörku barátta hérna. Skila þessum út fyrir Grótta á þennan bolta. Lifnar aðeins yfir stúkunni hjá okkur. Sjáum hér, spila þessum útvarmarkmann en hérna kemst Villi í boltan og flottu varnarleikur. Virkilega vel gert. Smá hætta hérna fyrir fram Mark Grótta að Nórsar að vinna boltan hérna mjög ofalega á vellinum. Spurning hvað geta gert hérna. Þarna kemur sendingin en örlítið á framalega hérna þessi bolti. Þá geta Grótta sótt hratt, sjáum þessa sendingu hérna, þeir eru komnir 2 á 1 en vel gott úthlaup hérna hjá markverði Þórsara, hún er Markusi. Og þá er búið að flauta hérna til hálfleik, koma aftur eftir augnablik. Já, seinni hálfleikur fann í gangi hér, Þórsar að byrja með boltan. Þórsar heldur betur ennþá inn í þessu leik, vantar bara 1 mark.
þess að jafna hennar leik en nóg eftir. Spurning hvort við fáum ekki bara fleiri mörk í þennan leik. Þórsar hér halda boltanum vel í byrjun leik, síðan kemur langur fram hérna en þessi skallar í burtu. Þórsar halda boltanum þó. Vel gert hérna. Patrekur hérna í alvöru baráttu en missir boltan, Grótta koma hérna. Skotið en það framhjá. Hvað gerist hér? Þórsar að nota hægri kantið virkilega vel. Kemur sér að sendingin út í tegin en Gróttamenn bjarga þessu í hornspyrnu. Hornspyrnu sem Þórsar að fá hérna. Spurning hvort þetta sé ekki bara næst hættulegasti staðurinn fyrir hornið á vellinum. Kemur hornspyrnan inn á tegin en skalla hennan í burtu. Grótta koma hérna á hörkuspretti. En frábær varnarleikur hérna hjá Bjarka Fannari. Tæklar hennan út að orðið slepp í gegn. Sjá hérna Grótta að komast hérna hálfpartinn inn fyrir en þetta er vel gert hjá Þórsurum. Skýla þessu bara að markmanni. Erfið sendingarnir á miðju en hann mátti ekki miklu mun að þessi myndi virka. Grótta kemst inn í boltan og koma hérna í hraðasókn. Kemur hreinlega bara skotið en góð tilraun hérna. Bjóst enginn við þessu skoti. Einu sinni Markus í markinu. Heppinn hérna. Þórsar koma hérna með langar inn á miðjuna yfir allan pakkan. Erfið sending hérna úr markinu hjá Grótta. Þórsar komast inn í þetta en fljótir að gundera þessa pressu. Gróttamenn. Kemur sendingin en missir hann hérna aðeins fram fyrir sig og þessi bolti leikur út af sparkið Þórsar að eiga hér. Sjá dómarinn hér að segja að ég ekki lyfta boltanum. Komum þess að pressu. Komast hérna inn í boltan en búið að dæma hendi þetta sýnst mér. Heldur sér rétt. Kemur langur boltið fram, skalla þetta í burtu. Gróttamenn en sjáum pressuna hérna hjá Þórsurum. Það er alveg greinilegt að þeir ætla að leita þessu jöfnunarmarki hérna í seinni hálfleik. Sjáum hérna flott pressa hjá Þórsurum. Koma þér hérna upp, nota henni aftur hægri kanti, sjáum að galhoppinn hérna. Patrekur vinstra megin, kemur sendingin hérna á hann einmitt. Spurning hvað gerir hérna Kings að boltan hann aðeins og missir hann út af markspyrna eða hvað, nei, áfram bara leikinn. Sá þetta ekki almennilega. Flott pressa hérna hjá Þórsurum en innspark sem Þórsar að fá hérna á vallarhelmingi í Grótta. Kemur bolti fyrir en þessi fer örlítið langt. Siglir framhjá en sjáu þið pressun og baráttun hérna. Spurning með brot hérna, já. Þetta er held ég hálfrétt. Fer í baki á honum hérna. Virkilega vel gert hérna. Leikmönnum Þórsara sýnist þetta hafa verið. Ég sé það svo sem ekki almennilega. En sýnist Pétur ætla að taka þessa aukaspyrnu. Spurning hvort hann lúrir ekki bara markið. Kemur skoti hérna. Jú, að sjálfsögðu mark hjá Þórsurum.
Virkilega góð aukaspyrna þarna hjá Pétri og jafnar hér leikinn fyrir Þórsara á 20. mínútu, 10 mínútur eftir að þessum seinni hálfleik. Nægur tími fyrir bæði lið að skora fleiri mörk. Kemur langur fram hérna, sjáu hann kassar hann hérna niður, þetta er vel gert en góð varnarleikur hérna. Þórsarum tæp sending tilbaka, hérna hvað að gerast. Já, dómarinn að dæma hendi hérna. Mér sýnist það, já. Grótta að fá vítaspyrnu. Þetta var klaufulegt að renna sér hérna fyrir bolta og svo fær ekki inn en fær hann í hendina hann í staðinn. Kemur vítaspyrnan hér og skotið, þetta er mark, já. Grótta ekki lengi að svara þessu marki sem þeir fengu á sig hérna. Tók ekki nema rúma mínútu að skora þetta mark til þess að komast aftur yfir hér. Sem þýðir það að það er ennþá nægur tími fyrir Þórsara að jafna þennan leik aftur. Hellingstími. Koma Þórsar hérna, komast inn í þessa sendingu. Las þessa sendingu virkilega vel hérna og koma hérna á harkuspretti en vel gert hérna hjá Markusi Orra í markinu að koma út og handsama hennan. Koma Þórsarar, sending hérna inn á öllin. Sjáum baráttuna, skemmtilega barátt hérna með boltan, mér sýnist Þórsar að vera að vinna hann. Og skemmtilegt að sjá, spurning hérna, fer hann í hann, áfram með leikinn segir dómarinn. Kemur sendingin hérna inn á öllin, Grótta að reyna að koma sér hérna í gegn. Þetta er þéttur vörnarpakki hjá Þórsurum, gera vel hérna. Og sendingin inn fyrir og já. Grótta að skora sitt 3. mark hérna. Virkilega vel gert, prjónuðu sig hérna heldur betur í gegn vörn Þórsara og komast hér verðskuldaði 3-1 fórustu. Nægur tími hér eftir. Þórsara halda áfram að leita sér að glum. Fer á mig á þessari feiki sterku vörn Gróttumanna. Hérna, já, spila þessum inn á miðjuna. Nóta Rúnar, gefa hann tilbaka. Halda vel í boltan hérna. Jósef Orri. Kemur hreinlega bara skot tilraun hérna eða hvað, ég sá það ekki alveg. En hérna, þetta er vel gert hjá Þórsurum. Og fín sending hérna inn fyrir hjá Styrmi. Reyndi hérna að finna mér sýndist Jósef, ekki viss þó, nei ekki Jósef var það. Því hann er hér með boltan, gerir vel hérna. Þórsara að fá hér aukaspyrnu. Þetta er svona svipað stafra á hann, kannski aðeins lengra frá. Spurning hvað þeir geta gert. Kemur aukaspyrnan, reynir skotið aftur og bjarga hafði á línu Gróttamenn. Flott aukaspyrnan hjá Pétri. Já. Hellingstími hér eftir. Gróttamenn koma hérna að reyna að koma í vinstri kantinn. Smá krafsarna með boltan og Grótta fær hér innsparkið. Flottur snúningur hérna. Kjámær hérna 4 og 3, spurning hvað er að gera hér. Kemur skotið og þessi er inni. Já. Þetta var virkilega flottur snúningur hérna. Kemst fram hjá honum, sendir síðan annað Þórsara á afturendan. Kemst fram hjá honum líka og endar með frábæri skotið hérna á markið. 4-1 fyrir Gróttu. 5 mínútur eftir.
Já, við höfum hérna 5 mínútur af fótbolta í þessum leik eftir. Hörku skemmtilegu leikur, alvöru pressa og alvöru barátta. Jósef Ári hérna með innsparki fyrir Þórsara. Kemur hérna sendingin inn á völlin, þetta er vel gert, Þórsara halda boltanum. Gróttamenn vinna hérna boltan, virkilega vel gert hérna. Koma upp völlin aftur, eru að sækja hérna hratt, koma hérna fjölmennin tegin en erfið sending hérna tilbaka aftur og missa þeir út af. Þórsarar hér með innsparki en sjáum baráttuna hjá Gróttu. Þeir eru heldur betur að vinna hverja einasta bolta hérna nánast inn á miðju. Og koma Þórsarar hérna fín sendinga en Grótta kemst inn í þetta. Það sýndist þetta að vera Villi sem var reynd að koma þessum bolta fyrir. Og var það hotspinnan sem Þórsarar fá. Hvað gerir Villi? Kemur hann inn á tegin hérna. Flottur bolti og já. Mark hérna. Sýndist þetta að vera hann Patrikur að skora þarna eftir hotspinnu Villa. Þórsarar minnka í það munin. 2 mörk, 3 mínútur eftir. Það er nægur tími til að skora þessi 2 mörk sem vantar upp á. Sáum hérna fyrir leiknum Gróttu skoruðu 2 mörk á einhverjum 2 mínútum hérna. Það er nóga tíma eftir á þessum frábæra fótboltaleik sem við erum með hérna í gangi á KTV. Sjáum hérna koma Þórsararnir. Fínt spil hérna hjá Þórsarum. Halda hérna boltanum aðeins. Virkilega vel gert. Koma boltar hérna inn á miðju. Fín pressa hérna hjá báðum liðum. Endar hjá Gróttu þessi bolti. Spurning hvort það komist fram hjá honum hérna. Já, kemur með bolta fyrir en örlítið og framalega hérna. Og Markus í markinu. Spytni þessum langt fram. Já. Góð vörn hann hjá Þórsarum, vinna hann markspyrnu. Bæði lið spila sinn seinasta leik á þessu móti, búin að standa sig frábærlega og greinilegt að bæði lið að skilja allt inn á þessum velli sem eftir er af orku. Berjast hérna til seinasta blóðdropa. Koma Þórsarar hér. Reyna að þræða hann í gegn þétta varnarbakka hjá Gróttu en tekst ekki að þessu sinni. Kjóma Gróttu. Sjáum baráttuna hérna en hann er að fara fram hjá þeim 3 hérna. Þetta er vel gert. Kemur Þórsarar hérna upp. Spurningum með bakgrindíku hérna, ég veit ekki. Nei, áfram leikir sér dómarinn. Þórsarar. Fámenni tilbaka. Koma hérna. 4 á 3. Kemur sendingin inn á völlin og kemur síðan aftur sendingin og skoti, já, nei. Mér sýndist þessi að fara inn en þessi fór rétt fram hjá markinu. Sýndist þessi að hafa endað í netinu en gerði það því miður ekki þarna fyrir Grótta. Þórsararnir hérna á hörkuspretti upp völlin, vinna boltan hérna Gróttamenn. Og koma þér hérna út að skjóta en þessi leikur fram hjá fjærstönginni. Já, virkilega góð tilraun hérna. Spurning hvort að tíminn séu of naumur fyrir Þórsara að koma tilbaka hér. Þeir þurfa allan að reyna að drífa sig hér. Þeir ætla að eiga möguleika á að jafna þennan leik. Erfið sending hérna hjá Jósef Orra. Grótta komast inn í þetta. Sjáum hvað hann er hraðið tilbaka en hann á ekkert er þetta víti spurning. Nei, mér sýnist að vera að dæma markspyrnu þarna. Og hér flautar hann leikinn af. Gróttumenn vinna þennan leik 4-2 í
leik um 17. sætið í argentísku deildinni. Grótta enda þau í 17. sæti og Þórsarar í því 18. Komum aftur eftir augnablik með annan hörku spennandi leik.
Já, komið í sæl, við erum komin hérna í leik Þróttur Reykjavík og HK í spila hérna 13. sætið í argentísku deildinni. Já, við búumst við hörku spennandi leik hérna. Við förum hérna aðeins yfir liðin. Ég held að HK-ingar séu í vestum. Þeirra liðir þannig að Andri í markinu. Svo númer 11 Emil, númer 9 Fannar, númer 15 Freyr, númer 4 Nökkvi, númer 4 Sölvi, númer 19 Markus og númer 8 Bjarki. Og já, vantar dómarann, kemur hérna á harðaspretti. Við förum bara yfir lið Þróttar á meðan. Númer 27 Gunnar Kári, númer 23 Björn Darri, númer 15 Ímir, númer 63 Kári, númer 19 Jón Ingi, númer 3 Hallur, númer 91 Jakob og svo Egill í markinu. Ég mun reyna eftir bestu getu að sjá númer HK-inga en það er vissulega erfitt að sjá númerinn í gegnum vestin í miður. Hér Þróttur með boltan. Björn sem kemur hérna upp með boltan. Kemur honum hérna á Jakob. Hann ætlaði að þræða hann hérna inn fyrir á Hall en hann mátti engu muna. Andri í markinu handsamar þennan. Kári. Hvað gerist hér? HK-ingar vinna boltan en þessi allar leið tilbaka. Markvörð Þróttar. Þá koma þér hérna Björn. Finnur hérna liðsfjálsinn frammi. Jakob að mér sýnist. Já. Hann ætla bara alla leið hérna eða hvað. Kominn hérna inn á teigi. Flott vörn hjá HK. Missa svo frá sér boltan og hvað? Nei, býtu HK vinnur boltan. Svolítið þungt touch þarna. Já, það er bara. Og Þróttur hér. Kemur Þróttur hérna. Gunnar með skoti og það er stöngin inn. Þróttur kominn yfir. Frábærlega gert. Flott skot hana. Skilaði vel gert hana. Staðan orðin 1-0 fyrir Þrótt Reykjavík. Kemur HK hér. Já. Kemur Þróttur og hvað konir hérna inn á teginn. Þetta var hot, nei, markspyrna. Boltaskipti hér. Hinn var eitthvað linur.
skipta hérna kant að vera Kári. Hann hleypur bara í skot hérna en vörnin hjá HK tekur þetta og þá það Gunnar finnur hérna Björn félaga sinn en hann missir hann og þá kemur HK eða hvað. Nei, frábærlega gert þarna. Já. Agli í markinu. Þetta virkilega vel gert. Já, dömum mín og herrar, glæsilegur leikur sem við sjá hérna. Hörku barátta beggja liða. Virkilega gaman að sjá þetta. Og hvað hér? Gunnar í baráttunni. Jú. Hákaðingar vinna boltan. Gaman að sjá þetta. Kemur hann yfir á kantinn, þetta laglega gert. Stígur hann hann út og rifið hans í vestið. Já, brot hárrétt. Já, það sagði hann rétt. Frábær barátta þarna hjá HK. Þeir eiga hér aukaspyrnu. Setja hennan inn á tegin hér eða hvað. Já, og hörku markvarsla þarna hjá Agli. Sá allir ekki að hleypa inn bolta í dag. Og hvað? Jú, aukaspyrna hér. Sem Þróttur á. Fljótur að taka þetta. Spila svo bara hérna sín á milli í vörninni. Já, já. Björn hérna með boltan. Kemur honum hérna inn á miðjuna á Gunnar. Gunnar ætlaði að finna hérna Hall inn á teignum en HK-ingar klókir koma sér fyrir. Virkilega gaman að þessu. Hér kemur Þróttur á fleygiferð. Það er Jakob. Ætlaði að koma honum hann yfir á Ími. Tekst í miður ekki. En áfram heldur Þróttur. Vinnur hér boltan. Og hvað? Kemur honum á Gunnar hérna. Gunnar og Björn. Björn yfir á Kára og Gunnar. Frábærlega spilað en HK komast inn í þetta. Hér kemur HK. Það er bara komnir hérna rétt fyrir utan teginn. Skotið og þessi syngur í netinu. Virkilega vel gert. Já, HK. Hörku skot þarna, virkilega vel gert. Áfram höldum við. Þróttur með boltan. Hér er upp kantinn að Gunnar. Finnur Björn. Björn að komast inn á teginn en HK á tánum hann í vörninni. Gunnar vinnur samt boltan hér aftur. Þá er það Jakob. Skotið en Andri Már virkilega öruggur í markinu þarna. Og þá spila HK hér bara í öftustu línu. Gríðarleg yfirvegun hérna. Gaman að sjá þetta. Hörkuleikur. Og
ætla að láta fara hana, hlaupa á eftir honum en Björn Darri lætur ekki plata sig svona auðveldlega. Flott útlaupani á Andra, absolutely með þennan bolta. Sjáum við spil hérna, Björn með boltan, hvað gerir hann hér? Rétt fyrir þetta teig með skotið. Aftur er Andri með allt á hreinu í markinu. Hörku markmaður hérna, Andri Már. Og hvað er að gerast hér? Hvað er að gerast hérna? Er þetta aukaspyrna eða? Nei. Víti er það. Sýnist að vera hinn geðþekki Ímir sem ætlar að stíga á punktinn. Hvað gerir hann hérna? Frábært hlaup en Andri Már með frábæra vörslu þarna, búinn að lesa boltan. Sá er að standa fyrir sínu í markinu. Virkilega vel varið. Þróttur heldur hins vegar áfram hér inn á teiginn. Hákáingar hreinsa frá. Hápress hérna HK. Yfirvega er að boltanur Þróttur. Björn með boltan, kemur honum hérna á Jakob. En HK vinna hann á honum. Svo koma þeir hér. Og það er svo langur bolti hérna. Þróttur með boltan hér í innspark. En HK bara fljótur að vinna hann. Missa hann, ja, óðum, það er bara þannig. Gleymir að mæta boltan þarna. Sýr Gunnar fá hann í andlitið þarna en lætur það ekki á sig fá. Þá kemur HK. Aftur skot hérna utan að velli. Þessi syngur í netinu. Þvílíkt mark. Virkilega vel skotið þarna. HK búið að snúa leiknum sér í vil. 2-1. Gerist hér með boltan henni á kantinum Þróttur. Þá kemur Björn Darri. Sjá inn á varnarleik. Unaður að horfa á þetta. Býður henni á kantinum eftir að fá menn inn teig. Vinnur hér hornspyrnu. Unun að horfa á svona fótboltaleik. Hörkufæri á báða bóa. Hér kemur hornið á fjær. Bjarga þessu. Jóhann sem komunum í burtu þannig að þá kemur hann Jakob að mér sýnist á fleygifærð inn á teiginn og Ímir þar. En HK-ingar koma boltanum í burtu.
Björn með skoti. Hákáingarnir koma sér fyrir og svo Kári með skot. Þeir henda sér aftur fyrir. Hákáingar ekki að gefa neinn færi á sér. Gunnar að biðja boltan, færa hann. Út á Kára, hann bara með skot. Hornspyrna. Ætla að fara þarna inn fyrir en hanga þéttir fyrir. Það var Gunnar. Hann að þræða sér inn á tegin hérna. Það er Jakob. Hálfgert móð þarna inn á tegnum og þá kominn hálfleikur hjá okkur hér. Staðan Þróttur Reykjavík 1, HK 2. Við komum að vörmu. Já, seinni hálfleikurinn kominn á stað hér. Hákáingar með boltan. Og Þróttur hörku barátta hérna hver á vinnur þennan bolt eiginlega. Hallur. Þá það Jakob. Heldur hann þessu minn og það gera hann ekki. HK hér með boltan. Reynar stingur í gegn, nær hann þessu, nei. En býtur HK vinnur í boltan, markmaður Þróttur kominn út úr markinu. Ætlar að læða honum á hann, já, hún tekst það og þetta er ekki víti, jú. Markmaður fellir hann þarna óheppinn. Já, hann er virkilega óheppinn hann að. Þetta var absolutt víti. Hvað gera HK-ingar hér? Geta bætt við forystu sína. Og skotið en það er varið en býttu við, nær hann að halda þessu, nei. Fylgja eftir og skora.
Háká komið 3-1. Hákáingar vinna boltan. Þeir ætla ekki að gefa eftir hér. Spila hérna eftir þessu línu. Sjáum við leikmenn Þróttur. Stoppa ekkert hérna. Hörku barátta. Geysist á staðinn og Björn hleypar upp hálfan völlin hérna. Háká hér. Missir boltan út af. Og Þróttur kemur hér í sókn. Ná að hreinsa. Háká með. Já, þeir eiga þetta innkast Háká. Komum boltan hér í leik. Hvað? Nei, ekki að þræða hann inn. Og býtum við, hvað gerist hér? Háká slepp í gegn. Horn, það? Háká hér. Boltinn frá. Skallaður hérna frá á Þrótti. Þeir eru fljótir að taka þetta og ætlar að stinga hann hérna inn fyrir en gekk ekki. Býtum við Háká vinnur í boltan, 4-3. Sendir hann í hælinn á liðsfélaga sínum. Óheppinn þarna. Aðeins var hann bæti í vindinn. Mönnum til mikillar gleði. Það var virkilega heitt hérna upp á KR-svæði. Það fá smá kælingu. Næs Háká þessu. Nei. Og hann dettur hérna. Fljótur og fætur. Og brot. Já, hárrétt hana. Kemur Þróttur hér. Það er Jóhann, en sjáum vinslunni í Háká. Virkilega gaman að þessu hörkuleik hérna. Kemur Þróttur hér. Og Gunnar fyrir utan með skot. Frábærlega varið þarna hjá Andra í markinu. Kemur Háká. Og hvað? Komnir í gegn og þessi... Nei, dómarinn er búinn að flauta hana. Ginnspark eða aukaspyrna. Aukaspyrna er það. Hún hérna inn á teginu og frábærlega varið hann í markinu. Egill í markinu hann vel vakandi.
fyrst markið þegar hann skýtur en virkilega góð viðbrögð hjá Agli í markinu. Spilar Þróttur hér. Og kemur HK skot með vinstri hérna í stöngina. Óheppinn þarna. Og kemur Þróttur aftur. Og HK komið á boltan á ný. Náir hann þessu? Nei. Flottur varnarleikur þarna hjá Kára. Sjáum við vinnsluna í HK. Það ætla ekki að glata niður þessari forystu sinni. Komið á boltan. Þéttir varnarpakki hérna hjá HK og pressa hátt. Þá einnig getur opnast pláss á bakvið. Getur verið hættulegt en þessu í horn. Taka stutt. Reyna að koma inn á teiginn en tekst ekki. Ætla að reyna að finna félaga sín hana en inn á teiginu gekk ekki og kemur HK 3-2 en frábær varnarleikur þarna, sýndist að vera Kári. Björn og Björn aftur finnur hana Jakob sem skýtur og skorar. Virkilega vel gert þarna. Það var frábærlega að spila hjá Þrótti þarna. Staðan orðin 3-2, 5 mínútur eftir en nóg eftir þessu. HK spilar hérna bara heim. Andri lúðraði þessu fram. Hvað? Egill Pollurólur í markinu þarna. Henni kemur HK inn á teiginn. Skoti. Stöngin inn. Frábært mark þarna. HK að skora aftur. Staðan orðin 4-2. En þá nóg eftir. Gunnar hér. Fer bara í skotið. Henda sér fyrir þetta. Vörnin hérna hjá HK. Gunnar í baráttunni hérna.
stoppar ekki. Svo missettu sending, HK kemst inn í. Björn Darri hérna, vann boltan og Kári og Ími. Ími er aftur á Björn. Björn kemur á siglingunni hérna og finnur Jakob inn á teignum og hvar endar þetta? Kemur hérna út og hann skýtur boltanum hérna í innspar. Henda sér fyrir hérna Gunnar með skotið að mér sýndist. Hörku sókn hérna. Og koma hérna aftur. Þróttur, bara skotið hérna utan að velli en þetta yfir markið. Já, allt í lagi hjá Ími að reyna þetta. Andri sem spindi hana frá marki. Það var Egill með hann. Tæpur þarna. Sparkar honum í HK og út af. Óheppinn. Á sama tíma heppinn. Já. Stutt eftir þessu. Skotið utan að velli framhjá. Hákar spilar hér heim og Jakob pressar hérna á Andra í markinu. Hörku pressa hérna. Og kemur Þróttur hérna, Gunnar með boltan. Gunnar með skotið. Þessi fer í Fer þarna í HK hotspyrna sem Þróttur á. Bæja hættunni frá hér HK og koma svo 3-2. Hvað gera þeir hér? Flottur varnarleikur þarna hjá Gunnari Kára. Snöggur að koma hún í leik. Vinnur boltan aftur og hvað hér? Þróttur vinnur boltan og þá flautar dómarinn hér til leiks. Loka staðan í þessu leik 4-2 fyrir HK. 13. sætið í argentísku deildinni. Virkilega vel gert. Við komum aftur á vörmu.
línur alveg að fara að skýrast hérna í argentísku deildinni. Næst það leikurinn 9. sæti. Þar eru við með Njarðvík og Stjörnuna. Og þetta komið á stað hérna hjá okkur. Njarðvík í sínum grænu búningum. Stjarnan eru bláir og hvítir. Hérna eru Njarðvíkingar sem byrja þetta bara með hörku skot rétt framhjá. Ég hérna með liðin fyrir frammi. Það liðin Njarðvíkur þannig skipað af númer 15 Viktor Þórir, númer 19 Daði Fannar, 23 Logi Örn, númer 11 Viktor Leo, númer 27 Halldór, númer 45 Almar, Haflið í markinu, Kristinn númer 39 og Gretar númer 21. Og lið Stjörnunar þannig skipað að númer 7 Binni, númer 17 Tommi, 73 Guðmundur, númer 93 Aron, númer 5 Lexi, númer 67 Steinar, Palli númer 1 í markinu og Dagur númer 23. Hérna eru Stjörnumenn með boltan inn í teignum. Og ná hérna skotinu boltinn í varnarmann en beint í hendurnar á Hafliða í markinu. Sem neglir honum hérna fram. Á Palla sem fljótur að koma honum í leik. Haflið neglir honum hérna fram. En aðeins svo langt. Palli fljótur að setja hann stuttan hérna og síðan kemur eitt langur. Njarðvík stöða þetta, reyna að spila þetta út hérna, gengur ekki alveg. Það kemur boltinn aftur. Innspark sem Stjörnumenn eiga. Til að koma hann inn í leik, færa milli kanta. Flottur snúningur hérna. Það var flottur snúningur hjá Degi. Hann síðan á endanum stöðvaður. Boltinn inn í tegin en þar var Logi Örn vel vakandi, komið sér hot. Kemur hotspinnan hérna, Haflið vel vakandi í markinu en Stjörnumenn á skot að þeir berga á línu. Annað skot, mikill darradans hérna. Þar endar boltinn, hann komur hátt upp í loftið núna. Hafliði endar hérna í höndunum á Hafliða. Koma Stjörnumenn hérna. Reyna að koma hérna fyrir. Það var reyndar ekki með neitt númer
51 á minni skýrslu hjá Stjörnunni en hérna eru Stjörnumenn að sleppa í gegn en Hafliði vel vakandi í markinu. Reyna Njarðvíkurmenn hérna prjóna sig í gegnum vörnina. Já, virkilega yfirvegaðir á boltanum. Tvö flott lið að reyna að heimta þetta 9. sæti. Innspark hérna sem Njarðvíkingar eiga. Já, boltinn langt inn á völl 9 þannig. Það er svona þeir eru stutt á milli valla. Hérna er Njarðvíkurmenn komnir bara inn í teginn, missa hann aðeins frá sér þarna en vinnur hornspyrnuna. Hornspyrnan út í teginn. Boltinn laus. Skotið. Stjörnum hreinsað þarna vel. Já, vel vakandi þarna. Njarðvík ennþá á boltanum. Hörku pressa frá þeim hérna núna þessa stundina. Já, hérna boltinn út af. Dagur hérna með innsparki fyrir Stjörnumenn. Dagur aftur komin á boltan hér. Og hvað gerir hann? Fer bara í skotið en Vel varið á Hafliða. virkilega varið þarna. Og hvað hér? Stjörnum er alltaf bara að tróða sér inn í teginn. Lexi að reyna bara að tróða sér alla leið í gegn. Ára Steinar. Hann fer í skotið. Vá, Virkilega vel varið þarna. Hafliði vandan og vaxinn. Já, það er virkilega vel varið þarna. Hörku skot líka þarna frá Steinari. Já, Aron með hornspyrnuna. Þessi Stjörnumenn. Já, hann ætlar nú bara að taka hana teginn á næsta velli. já. Það er svona, getur verið ruglingslegt hérna. Allar þessar línur. Já, heldur betur. Hér kemur hornspyrnan. Flottur bolti. En Njarðvíkur menn koma þessu fram og hörku sprettur hérna. Palli vel vakandi í markinu. Já. Það var hörku barátta hérna. Lexi vinnur hennu bolta. Svo tarpaði hann Njarðvíkingar sem eiga þennan. Komum honum hérna í leik. Vissastnu sending hana. Skemmtileg kapsreining hérna. Hann bara komin henni teginn. Já, með að snúa. En hann er stöðuðar endanum. Nú er ég ekki alveg viss hver er númer 51 hérna hjá Stjörnunni. Nei. Það er eins og að vanti hann hérna á skýrslunni hjá okkur. En við kannski finnum út meðan leikstendur hver þetta er. Tækling hérna. Hér er Njarðvík, skotið. Hittir hann ekki alveg nóg vel hérna. Mér sýndist þetta verið Logi. Var hérna að missa jafnvægið. Stjarnan Náði spila bara skotinu. hérna frá fyrsta manni. Já, við erum að sjá dálítið mikið af því á mótinu. Já, virkilega skemmtilegt. Þetta kom Sendingin hér í gegn. Og Aron skorar. Hann er að lauma sér hérna inn fyrir vörnina og laumar hann svo fram í Hafliða. Frábærlega klárað. Virkilega vel gert þarna. Já, flott mark. Akkurát þegar klukkan slær 9 mínútur. Koma Njarðvíkurmennina.
Boltinn hérna komin aftur í leitirnar og Njarðvíkumenn þeir eru komnir hérna inn í teginn. Skotfæri, hörkuskot er rétt framhjá. Það var það Viktor Leo sýndist mér. Þú varst að reyna að koma á staði hver númer 51 var eða ekki? Jú, það er rétt, það er Benedikt sem er númer 51 á Stjörnunni. Já, ok. Langur bolti. Lexi næri þessu bolta, það gerir hann hérna, býður eftir liðsfjölu. Aron, hvað ætlar Aron að gera hérna? Frábær varnarleikur hérna. Á Njarðvíkingum. Þeir bruna svo bara á stað. Halldór hérna og síðan hörkuskot frá Viktor Leo en varnarmennir loka á þetta. Hörku skemmtileg leikur sem við erum að sjá hérna. Já. Ekki við öðru að búast. Bæði lið búin að sýna flotta takta það sem af er á þessu móti. Virkilega. Lefa þessum bara að sigla hérna út af. Koma hann svo hérna upp völlin. Það reynir hérna skemmtilegan snúning Logi en fellur svo við, ekkert á þetta, missir bara jafnvægið. Ætlar Logi að taka á rás en missir boltan út af. Já. Koma Stjörnumenn hérna. Aron, hvað gerir hann hérna? Ætlar upp kantinn, snýr við. Það reynir að finna Tóma Gert hana. hérna. Virkilega skemmtilega gert hérna í kringum hana. Góð. Sjáum við baráttan í Njarðvíkingum búin að komast á boltan aftur hér. Ætlar sér að jafna hana leik. Heldur betur. Skotið hérna í varnamann, halda boltanum þó. Reyna hér skotið aftur en Vörnin tekur þetta. Og þá lúrir Lexi hérna bara á Hafliði komin langt út. Lexi hitt ekki boltan hana. Nei, hitt hann ekki alveg nægilega vel hana. Aron heldur þessu bolta Já. inn að hana, skemmtilegt. Og svo kemur Reynir. Sýndist mér Gretar skora bara markið á velli 9 en hann gekk ekki. Nei, fekk það ekki gil. Og hvað hér? Benedikt nægir þarna að komast í boltan. Og hvað? Aron að mér sýnist komin hana. Hjálp honum. Innspark. Stjarnan á hérna. Skotið hérna á Steinari. Hafliði stóð vel í markinu. Já, virkilega öruggur hérna á línunni. Tommi reynsar þessu svo í einspar. Rétt rúm 1 mínúta eftir þessum fyrri hálfleik. Stjarnan leiðir þetta 1-0. Þá kemur Lexi, hvað gerir hann? Skotið. Skot, rétt framhjá. Framhjá. Steinar hérna, fleyfær, hvað gerir hann hér? Sprettur. Flott vörn hana, kom sér fyrir skotið. Það er sinni teginn. Hvar endar þetta? Lexi, skotið. Boltinn laus í tegnum, stjörnum með náum aftur en Það er komnir aftur á hann. Þetta er hörku tilraun hana. Mikil barátta í báðum liðum. virkileg barátta hann inn á tegnum.
Markspyrna er það. Hafliði finnur Loga en þá flautar dómari leiksins til loka fyrri hálfleiks. Stjarnan leiðir 1-0. Við komum aftur eftir smástund. Já, seinni hálfleikurinn hér kominn á stað hjá okkur. Staðan 1-0 fyrir Stjörnunni en Sindri er nokkuð viss að við eigum eftir að sjá fleiri mörk í þessu leik. Já, ég er nú alveg handviss það. Virkilega skemmtilegur og opinn leikur. Það er horn sýnist mér sem Stjarnan á. Spurning hvort þeir nái að nýta sér þessa hornspyrnu. Og þeir skora hér úr horninu. Er það ekki? Jú, það er Benni sýnist mér sem að skoraði þetta mark. Virkilega vel gert. Já, þetta var laglegt. Stjarnan komin í 2-0. Draumabyrjun á seinni hálfleiknum fyrir þá. Og Daði kemur þessu fram. Njarðvíkingar ná að halda sinna og koma þessu eða fá inn sparki segi ég og spila hérna heim og allir leiða markmann sinn haflega en Stjarnan komast í þetta, er 3-3 hérna skiptum kant hérna og Aron nær þessum ekki því innspark sem Njarðvíkingar eiga. Já. Njarðvíkingar að spila hörku fótbolta hérna. Já. Ég trúi ekki að reyna þeir eigi eftir að skora og gera leik úr þessu hérna. Það er svo nóg eftir þessu leik. Já, alveg miklu meira nóg. Stjarnan er hreinsa hérna. Lexi á boltanum. Kemur honum hérna yfir á Aron. Hvað gerir Aron? Skotið en Vel varið hérna. frábær varsla hérna. Hafliði í markinu. Jú,
flottur markmaður Hafliði. Virkilega vel varið þarna. Og hérna boltinn fyrir. Njarðvíkingar er vandræðum að koma honum hérna frá en Tommi lúðraði þessu bara á markið en sé yfir. já, Að gera að reyna þetta. Hafliði spila stutt hérna. Lexi pressaði þarna Gretar vel. Spark sem Njarðvíkingar eiga þó. Hvað sjáum við hörku barátta hérna. Það með boltan hérna, frábær sprettur. Flottur sprettur hérna hjá Almari. Virkilega vel gert hjá honum hana. Njarðvíkingar ennþá á boltanum hérna. Skemmtileg fótavinna hérna. Virkilega vel gert en svo í varnarleikin hérna. Þá kemur Lexi á fleygiferð. Bendist með hann hinum megin en Já, hann stöðvaður af Kristni, sýndist mér. Benedikt að koma honum inn í en þá var Viktor Leo fyrir honum. Sé ekki alveg hvað er að gerast hérna. Hérna kemur hornspyrnan. Lexi heldur honum hérna ekki. Já, en Viktor Leo nær að koma sér í burtu í bili. Guðmundur boltinn hérna ætlaði að reyna að finna Lexa held ég hann inn á tegnum. Já, boltinn allalega á Hafliða. Það eru 10 mínútur eru eftir á þessu. Slettar. Staðan 2-0 fyrir Garðbæingum. Lexi hér. Skemmtilega gert. En sjáu þið Hafliða í markinu. Frábær í markinu. Hann var hættur ekki að verja þarna. Frábær markvarsla þarna. Hann féll svo Lexi við í kjölfarið inn í tegnum en ekki dæmt. Ég sá nú ekki alveg hvað gerðist. Aukarspinna hérna. Bakgrinding. Tommi ítir aðeins við honum þarna. Það má ekki. Úraði sig hérna framvöllin. Og hvað? Boltan laus í tegnum en Palli í markinu. Velvakandi. Kemur Tommi hérna fyrir stjörnuna. Finnur Lexa. Lexi er nautsterkur þarna upp á topp. Já, finnur Benedikt hérna hinum megin. Hann er skotið en hitt hann ekki alveg nægilega vel. Ágætis tilraun þarna en Njarðvíkingar náðu að loka líka ágætlega á hann. Hann náði ekki skotinu þarna á milli varnarmannanna. Tommi kemst hann inn í boltan. Þá koma stjörnumenn. Nei, þeir snúa bara Örn í sókn strax hérna Njarðvík. Já. Það eru tveir. Ætla að reyna að tróða sér einhvern veginn hérna í gegnum pakkan. Hörku skottilraun. Viktor Leo hittir boltan ekki alveg nóg vel. Nei, það er markspyrna. Palli sem alltaf spyrna þessi Binni síns mér. Hann lúrar þessu bara hérna fram. Steinar en hörku varnarleikur hérna hjá Njarðvíkingum. Já, Kristinn vandanvaxinn í vörninni. Það er ekki horn eða er þetta innspark, sé það ekki. Horn hérna á fjær, næst skallanum hérna en Njarðvíkingur kom sér fyrir, virkilega vel gert.
Þá bruna þeir á stað, en sjáum við varnarleikinn hérna hjá Degi. Vel vakandi. Þarna vildi Halldór fá Viktor Þórir í plássið. Þá sjáum við vinsluna hérna og skotið og hvar endar þetta? Halldór ætlar sér að minnka munin hérna, hjálpa liðið sín að minnka munin. Hörku baráttan hérna tegnu. Skottilurinn hérna hjá Kristni gengur ekki í þetta skipti. Þetta henni í En innspæð. aftur er Kristina. Og Stjörnumenn með skotið en beint á Hafliða í markinu. Já, Hafliði var ekki vandræði með þetta. Fljótur að koma honum Og hérna á boltinn Halldór. yfir. Halldór gerir vel hérna, kemur honum á vinstri með skotið en Binni lokar á þetta hana í vörninni. Já. Bjargaði þessu vel eftir að missa hann yfir sig hana. Já, þarna er, Aukarspinna ekki. jú, Njarðvíkingar eiga. Þetta gæti orðið hættulegt, Sindri. já, þetta hörku færi til að gera eitthvað. Fulla trú á því að skori hérna í þessu leik. Þetta hörku lið eru búin að sína okkur það Já, heldur betur. á þessum velli í nokkrum leikjum á þessum móti. Hörku lið Njarðvíkingar. Fjölmenna hérna á teginn. Og skotið. Þetta laumar mann á nær. Halli vel vakandi hérna í markinu. Og samt með truflun hérna fyrir fram á sig. Virkilega vel vakandi. Þá kemur Lexi. Boltinn hrifsaður af honum. Innspark sem Stjörnumenn eiga. Ok. Þá koma Lexi hérna. Boltinn í gegn pakkan. Fannast í Steinar en boltinn lekur allavega í gegn og Benedikt sem skorar. Virkilega vel klárað hana. Staðan er 3-0. Það er rétt tæplega 4,5 mínútur eftir. Já. Virkilega vel gert í Benedikt. Já, nú er þetta orðið erfitt fyrir Njarðvíkinga en ekki Já. ómögulegt samt. Nei, ekkert er ómögulegt. Ekki á þessu móti, við höfum séð alls konar Heldur, markaskor og endurkomur. heldur betur. Boltinn fram, einn frábær vörnani á Binna. Vel vakandi. Fljótur að vinna hann eftir Njarðvíkingarnir. Já, flott þarna uppspil. Og alltaf hann bara alla leið. Já, Það er ekki hotn, jú. flottur sprettur á Viktor og Leo. Virkilega vel gert. Vinnur hóðspilnuna. Ekki komin tími á eitt skallamark hérna, Sindri. Jú, það væri gaman að sjá. Jável hjólhest ef menn eru í stuði. Já, það er nú gaman svona fyrir myndavélarnar. Þarna aðeins of hár og fastur yfir allan pakkan. Já, Þegar 27 mínútur eru komnar á klukkuna, 3 mínútur eftir af þessum leik. Það er smá misskilningur hérna hjá Stjörnumönnum en Benedikt vinnur boltan hana. kemur ekki að sökja þetta skipti. Steinar bara keyrir á staðinn inn teginn. Já, Steinar við skotið en Hafliði svo vel. við Hafliða hana. Þriðja eða fjórða dauðafæri í þessu leik sem hann er að verja Já. virkilega vel hana. mjög flottur í markinu.
inn á Kemur teginn. hérna, hann ræður ekki við þetta samt. Frábær sendingarn inn á teginn og virkilega vel slúta hjá Steinari þarna. Staðan orðin 4-0. Það var frábærlega að spila þarna hjá stjörnumönnum og vel klárað hjá Steinari. Já, staðan orðin 4-0 þegar 2 mínútur eftir af þessu. Virkilega vel gert. Stjörnumenn virðast ætla að tryggja sér þetta 9. sæti. Já, það stefnir í það. Hérna kom Stjörnumenn bara aftur. Já, það Aron með skotið. Góð varnarleikur þarna. Já, Benedikt sjáu hann dregið niður þarna. já, Aukaða spilna. Þessu stjörnumenni, já. gaman að segja frá því að Aron sá eini sem hefur trú á að Ítalía verði Evrópumeistarar. Já, Restin af liðsfélagum hans töldu Frakka og Portugal að vera líklegast en því miður. já, Aron gæti bara haft rétt fyrir sér í þeim málum. Já, hérna kemur Halldór fyrir Njarðvík. Hörku spretti hérna. En Dagur stöðar hann. Þórir komnir bara hérna 2 á 2. Aron gerir þetta skemmtilega og klárar virkilega vel gert. Flott skyndisókn hana hjá Já. stjörnumönnum. Nú er Njarðvík farnir að ýta öllum fram og þá myndast pláss fyrir aftan sem Stjörnumenn nýttu sér. Já, gerðu það vel. Já, staðan orðin 5-0. Og kemur Njarðvík aftur hér. Boltinn upp í kantinn en skallaður út af. Ekki að Benedikt sem skallaði hann út af. Jú, gerir vel. Fell svo við þarna Benedikt en fljótur upp aftur. Og Aðeins smá misskilningur þarna. misskilningur, já. Og það er Lexi hér. Á. Hvað gera þeir hérna? Lexi með boltan, fyrir utan. Benedikt koninn á teginn. Skoti, hörku varnarleikur þarna, komur sér fyrir. Skemmtilega spil á litlu svæði þarna hjá Stjörnumönnum. Það er bara allir inni hérna síðan mér. Allir nema Palli. Hann er einn í heiminum hann í markinu. Já, Kom boltinn hann inn í teginn. og sjáum við bara þarna Lexi alltaf að vinna boltan þarna en þá kemur Njarðvík. Reyna að stungu samt Hvað gerist Halldór er hér? eldsnöggur hérna. Palli, Palli, vá. frábært útlaup hana. Og þá endar leikurinn hér. Já, það eru Stjörnumenn sem tryggja sér 9. sætið í argentísku deildinni. Njarðvík tekur að sér að verma það 10. Virkilega flottur leikur. En við komum aftur með næsta leik eftir smástund. Já, þá höldum við áfram í argentísku deildinni. Hér fer fram leikur FH og Breiðabliks 5. sætið.
Og við erum með liðin hérna fyrir framan okkur. Við skulum byrja á liði F-fáinga. Það er númer 1 Gísli, númer 9 er Aron Daði, 14 Aron Gunnar, númer 19 Krummi, 28 Berdos, 42 Róbert Huginn og númer 85 Emil Gauti og síðan er Davíð Már án númers. Já, og svo er lið Blikana. Það er númer 99 Elmar Ágúst, númer 4 er Aron Guðmundsson, númer 11 er Gísli Marel, númer 17 er Gunnar Vilhjálmur, númer 22 er Arnar Bjarki, númer 53 er Darri Kristmundsson og síðan koma 3 hérna, númer 7, það er Lárus Orri, Óðinn Sturla og Ímir Bjarkason. Við reynum að finna út hver er hvað hérna. Já, ég býst ekki við einu öðru heldur en hörku spennandi leik hérna þetta 5. sæti. Nei, 2 hörkulið að mætast. Yes. Heldur betur. Hér er F-fáingar að gera sér líklega. Hvað gerist hérna? Kemur inn á völlinn. Fer hérna nokkuð rólega af stað. Hérna kom F-fáingar með skot. Já. Elmar Ágúst varði en síðan var það Bartos sem náði frákastinu. Koma F-fáingum yfir hérna á annarri mínútu. Já, virkilega vel gert að hirða upp frákastið hérna. Elmar Ágúst átti flotta markvarslu hérna en það er ekki halda honum og Bartos fyrstur átta sig. Arnar Hörku barátta hérna. Koma F-fáingar aftur, fín sending hérna en Aron Matus með aðeins og fasta sendingu hérna yfir á hann Krumma. mistir á honum. Koma F-fáingar aftur, upp öllin. Aron Matus missi boltan hérna aðeins og langt frá sér. Matus koma Blikarnir en F-fáingar komast þarna inn á milli og síðan er brotið á honum hérna. Stórhættulegur staður fyrir aukaspinnu. Það er KA-maðurinn Aron Gunnar Matus sem ætlar að spilna þessu. Nei, ég segi svona. F-fáingurinn okkar maður með pínu í honum. Hörku spilna þarna undir vegginn. Það er bjargað. Já, þessi leikur fer vel á staðinn hjá okkur. Heldur betur. Þarna var Gunnar Vilhjálmur að reyna að tróða sér í gegn. Gekk ekki í þetta skipti. Skiptan fangar vel yfir. Krummi heldur hann Nei, heldur hann ekki ná. Darri ætlar að taka þetta einspark hérna. Fangar var nú hann aðeins og nálægt. Koma F-fáingarnir upp og reyndi hérna skemmtilegt hjá Bartos hérna. Vel gert hjá markverði Blika. Fá svona hotspinnu út úr þessu F-fáingar. Spurning hvort þið geti gert eitthvað við þetta. Kemur þetta með hann lágan. Aron reynir að hæla hann. Gengur ekki.
Grimmir. Já, vel Grimmir hérna í upphafi leiks. Inn á hornspyrnuna. Kemur hérna laus í tegnum hérna. Krummi. Varnar með blikana ná að vera fyrir og koma honum í burtu í bili. Já, vel gert þarna hjá Blikum að koma þessum í burtu. En tryggir búið og já. Aftur er það Aron Gunnar á skot. Elmar Ver. Og Bartos hirðir þetta frákast hérna í annars skiptið þessu leik. Já. Virkilega vel gert. Það er orðin 2-0 fyrir F-fáinga. Leikunum dálítið verið að fara fram á þessum vallarhelmingi hérna. Já, en nóg eftir þessu leik fyrir Blika. Já, algjörlega. Það er að koma hérna. Frábær Atla vörn. Bjarki gerir vel hérna. Vinna tilbaka og tegur síðan hörkusprett. Ætlar að skipta honum yfir hérna á félaga sinn. Sé ekki alveg hvaða síða þetta er. Þarna ætlar að stoppa dómarinn leikinn eitthvað. Krummi fengi eitthvað högg hérna. Hvað ángur hann hérna? Já, heldur betur. Og koma fangari enn inn á sóknina eftir flott sending. Kemur skoti hérna en þetta er rétt yfir. Já, Hvort það hafi ekki verið Aron Gunnar þarna. Sýndist það hörkuskot. flott skot hérna rétt yfir markið. Sjáum þessa pressu sem F-fáingar er að setja á Blikana. Þetta er virkilega vel gert. Og hvað gerist hérna? Þarna flott útlaup hjá Elmari. Já, virkilega vel gert. Heldur boltanum vel hérna. Flott pressa hjá Aroni hérna. Já, skilar þeim innsparkinu hérna. Flottur snúningur hérna og sendingin út í teginn og skotið. Hörku skot en fram hjá markinu. Já, 8 mínútur að detta á klukkuna. já, sjáum hérna. Hún er við sending hérna upp öllin hjá Blikum og F-fáingar komast inn í sendinguna. Og kemur Krummi, þetta er flottur varnarleikur. Já, flottu varnarleikur hérna hjá Darra. Hérna missir hann boltan. Smá klaufaskapur hérna en góð henda sér fyrir þetta Blikarnir. Já. Misti Krummi boltan, Darri fellur við. Koma F-fáingar enn og aftur. Aron. Heldur boltanum hann upp í horninu. Já, Aron búinn að vera virkilega líflegur þessar fyrstu mínútur leiksins. Já, flott spil hérna í F-fáingum, glæsilegt spil. Boltinn í horn. Já. Koma F-fáingar. Já, kemur boltinn hérna fyrir og Krummi með hörkuskot í stöngina. Krummi var þarna einn. Afjær. Það er ekki búið að skilja menn svona eftir gal opna á fjær. Sjáum hérna eru Pressa hérna Arnari Bjarka. Frábær. þessa Vörn vörn. þarna hjá Emil Gauta. Sýndist mér þetta að vera. Já, þetta hafi verið rétt hjá þér. Og koma Blikarnir í hann inn á sóknina hérna. Vítsnúningur. Þetta er
Reyndar F-fangar í sókn, en Afsakið. koma F-fangar að missa boltan hans svo langt frá sér. Elmar Ágúst gerir sér tilbúinn að taka markspyrnuna. Nei, Blikarnir. En er fáið að vinna bolta. Krummi hérna reynir að prjóna hann inn á Aron Gunnar. En erfið sending. Elmar Ágúst. Neglir honum fram hérna. F-fangar eru bara hrikalega grimmir. Já, erfitt að eiga við á. Þeir eru þessum gír. Vel gert hérna hjá Krumma. En varnarleikur hjá Breiðablik. Þeir halda vel í boltan F-fangar samt. Það kemur Emil Gauti. Reynir bara skotið en fram hjá markinu. Hann má alveg reyna þetta. Já, ekkert að því. Gekk þetta ekki. Krummi með sendingunum hérna, já. Þetta er virkilega vel gert hjá F-fangum. Klárar þetta vel hérna. Heldur betur, sá ekki almennilega hver þetta var. Leikmann nummer 42. Já, Róbert að skora þetta þriðja mark F-fanga hér. Með þessa pressu sem F-fangar að sitja á þá. Skila sér. Enn og aftur eru F-fangar að komast inn í þetta. Aron Gunnar Mathus með hörku skot. Skot þarna. Niður í hornið. Virkilega vel gert. Staðan orðin 4-0 eftir 12,5 mínútu hérna í fyrri hálfleik. Já. Blikarnir mega ekki gefast upp. En nei, allur seinni hálfleikurinn er eftir. Hér Ínu erfið sending hérna hjá Blikunum er að reyna að finna einhverja glufur á þessari F-bávörð sem eru standa virkilega vel. Já, aukaspyrna sem Blikarnir eiga þegar 2 mínútur eftir á þessum fyrri hálfleik. Sjáum það hér að FH keyra hérna upp í pressuna og þetta er virkilega vel gert þarna. Bartos að skora þarna. Sitt þriðja mark í leiknum. Þriðja mark. Virkilega vel gert og góð pressa þarna hjá F-fangum. Koma hratt upp á völlin og pressa á alveg frá fyrsta manni. Krummi hérna á Aron. Sjáum pressuna hérna hjá Aroni. Blikar í smá erfiðleikum með þessa pressu frá F-fangum. En hér geta það sótt hratt 3-2 en flottu varnarleikur hérna hjá Emili Gauta sýndist mér. Og hérna er... Þetta var svolítið klaufarlegt. Sprellimark sem F-fangar bæta við hérna á 14. mínútu. Hver var það sem átti þetta mark? Var það ekki leikmann nr. 28? Nei, það var 42. Það var 42, það var Róbert sem skoraði þetta mark. Virkilega vel gert. Fékk boltan í sig þarna í pressunni og boltinn niður í hornið. Óverjandi fyrir Elmar í markinu. Já, heldur betur. Boltinn tilbaka. Gísla í markinu. Já, sáum hvað nú kom Breiðablik í svona ágætispressu hérna og á vellinum vinna boltan. Já, Aron gerir það, kemur honum hérna fyrir. Já, skot. Já, ég held að það hafi verið skot, hann ætlaði að reyna að sitja niður markmann held ég. Já, en boltinn fram hjá markinu.
er flautað hér til hálfleiks í þessum leik í argentísku deildinni. Komum aftur eftir augnablik. Já, þá fer seinni hálfleikur að byrja hér. Það er bara upp og áfram hér og áfram með leikinn. Hann er farin í gangi hér. Fanga að byrja með boltan hér, seinni hálfleik. Sjáum hvað gerist hér. Fangar fínn snúningur hérna. Góðu varnarleikur hérna hjá Blikunum. Sá ekki almennilega hvaða leikmann númer 7 þetta var, en F-fangar búnir að vinna boltan hér aftur. Hörku pressa. Innspark sem Blikarnir eiga. Já. Aron fær hann hérna. Kemst fram hjá Aroni. Já, virkilega vel gert. Já, nú ætla Blikarnir heldur betur að pressa hátt og nýta sér tækni F-fanga í fyrri hálfleik. F-fangar fá hérna aukaspyrnu. Já, Davíð Már tekur þetta alla leið tilbaka heim á Gísla í markinu. Já, hvað gerist hér? Erfið sending og skotið. Stöngina. Úff. Leikmann nummer 7. Nú sé ég bara ekki alveg hvaða 7 þetta er því miður. Sé ekki alveg hver er hvað hérna. En þá kemur Krummi fyrir að fá upp hægri kantinn. Þetta er hörku barátta en Skemmtileg fótavinna hana. já, kemur honum hérna einhvern veginn með herkjum fyrir en Blikarnir komast inn í þetta. Aron kemur þessi burtu. Já, hérna boltið fram hérna, fín vörn hjá Davíð. Koma F-fangar hérna, erfið bolti, Blikarnir komast inn í þetta. Það reyndi Arnar Bjarki að láta boltan fara með sér en gekk ekki. Já. Koma F-fangar. Aron kemur hérna upp. Bolti fram en Emil Gauti hreinsar þetta í innspark sem Blikarnir fá hér. Það er búið að dæma aukaspyrnu hérna. Peysutóg Já. sem Blikarnir eiga. Dómarinn ætlaði að leyfa hagnað en svo var enginn hagnaður. Nei. Sjáum pressuna sem hann situr inn á hann Róbert. Róbert heldur bara áfram, kemur með sendinguna hérna og mark, já.
Það var Aron Gunnar sem átti þetta mark. Kemur FH hér í 7-0. 18,5 klukkunni og staðan orðin 7-0 fyrir FH. Þetta er vel gert hjá FH. Sjáum hvernig þeir setja halda áfram þessari pressu sem við vorum með í fyrri hálfleik. Já, síðasti leikunni þeirra á mótinu og þeir ætla að klára bara alla mögulega orku sem þeir eiga inni. Þetta betur, fá hér hornspyrnu. Ofan á það eru þeir svo að fá stuðning hérna úr stúkunni. Já, þetta betur að lifna við stúkunni hér. Og Emil Gauti finnur hérna félaga sinn inn á teignum. Já, já. Sjá ekki hver það var, maður sjá. Hljótum að geta fundið út úr því. Já, þetta var hann Aron Daði sem kom. Rak endahnútinn á þessa sókn og skoraði þetta fína mark. Höldu hér. FH-ingar halda bara áfram að setja pressu. Já, já. Virkilega góð pressa hérna hjá þeim í þessum leik. Háum hér. Emil Gauti á Aron Daða. Emil Gauti er flottur hann á miðjunni. Já, hún vera góður í þessu leik, en sjáum hvað þetta er vel spila hér. Og skotið í hliðanetti frá Daða Már, sýnist mér. Óheppinn hann að Á, flott sók, hröð sók. algjörlega mátti ekki miklu muna hana. Aftur. Kemur sendingi fyrir en aftan við sóknarmenn FH þarna en þeir halda honum inn eða hvað, nei, sýnist að vera búin að dæma þarna innspark sem Blikandi fá. FH-ingar bara hleypa Blikum hvorki í lönd með strönd. Nei, og hérna kemur skot í Stöngina. stöngina en vel fyllt þarna á eftir hjá Aron í Gunnari og kemur þessum í netið. 9-0 er staðan og 9 mínútur er eftir af þessu en þá. Já. Blikarnir koma hérna, freista þess að koma sér hérna upp í sókn. Já, það er erfitt að brjóta þessa pressu hjá F-fæðingum niður. Já, virkilega flottir í pressunni. Virkilega grimmir í pressunni eins og þú segir og vel gert hjá þeim, gera það vel. Og erfið sending hérna út af boltinn, Blika fá hér innspark. Aron ætlar að finna þarna Gunnar á miðjunni en F-fæðingar komast í þetta. Þannig að setja Blikar boltan í hornspyrnu. Já, spurning hvað gerist hér í þessu horni. Sýnist Aron Daði alltaf að taka þessa hornspyrnu. Spurning hvort að finna einhvern á teignum hana. Kemur spyrnan yfir allan pakkan. heldur betur. Senda Blikarnir bara á Gunnar þjálfara. Já, hann víst ekki með eins og en hérna kemur fínt skot þarna hjá Blikum. F-fæðingum. F-fæðingum ásakið, virkilega vel gert þarna. Staðan orðin 10-0. Daði Már með þetta mark, virkilega snýtt með og fínt skot þarna.
Sér að pínu blikarnir eru orðnir þreyttir, búið að vera langt mót. Já, Margir leikir, mikill hiti. Blikarnir eru á síðustu droppunum sínum. Virðist vera. heldur betur búinir að standa sér satt frábærlega á þessu móti hér. Það vera mjög flottir. Virkilega flotti blikarnir á þessu móti. Koma F-fangarnir enn einu sinni. Það er að gerast hér, sé það ekki almennilega. Þessi bolti helst inn á kominn í tegin en fín vörn þarna. Boltinn Skemmtilega hér gert. út. Skotið, hörkuskot þarna, réttið í markið á Róberti. Það er að hæla Emil Gauta fyrir þessa sendingu. Heldur betur. Boltinn fór hérna lengst yfir en sýnist Elmar Ágúst vera að koma með hann skokkandi hérna. Já, Já. Allt komið í gangi hér aftur. Og ennþá eru F-fangar að pressa gríðarlega hátt á völlinn. Já. Flott sending hérna hjá Arnari Gunnari og hér sleppa F-fangar í gegn og já. Emil Gauti að skora hér. 11. mark F-fanga. Já. Rétt rúmar 4 mínútur eftir af þessu. Við sjáum það að F-fangar eru tilbúinir alltaf strax að koma í pressuna. Já, bíða bara eftir miðju sparkinu hjá blikunum og eru klárir að spretta fram í pressu og hér kemur sendingi fyrir en þetta er ekki búið. Jú. Skallin endar í höndunum á Elmari í markinu. Já. Spila hérna stutt á milli sín, blikarnir. Eins og þeim einum með lagið blikunum þekktir fyrir þetta. Betur. Og maður fangar upp. Þeir vilja fleiri mörk, þeir eru hvergi nærri hættir. Heldur betur ekki. Spurningubrot þarna eða ekki, já. Tósar í hann þarna eftir að hann búinn að missa leikmanni fram hjá sér. Já, rétt. Spurning hvort þið látið Val hreinlega bara hér á markið. Kemur ekkert á óvart. Alls ekki. Hann myndi bara reyna það. Það er hann Aron Daði sýnist mér sem ætlar að taka þessa spyrnu fyrir F-fanga. Og hann lætur bara vaða hérna, já. En Elmar við þetta. Elmar Ágúst haldsa með þennan bolta. Yes, ekki. Kemur Arnar Bjarki á hörkuspretti fyrir blikana. Skotið. Vel varið á Gísla. Já. Þarna kom flottur sprettur hjá blikunum. Þeir vilja setja sitt mark á leikinn líka. Já, ekkert spurning um það. Fá hér hotspinnu. Hvað kemur hér? Boltinn yfir allan pakkaðan og F-fangar. Keyra hér upp. Fín sending upp, vinstri kattinn hérna. Hörkusprettur og Emil Gauta. Gauti, já, og... Ó, setur hann í stöngina. Já, óeppinn hafði með skotið, búinn að gera allt mjög vel fram að þessu, en óeppinn með skotið. Já, flottur sprettur, sett hann hana eina mögulega staðinn sem hann gat. Nema, það er nokkra sentimetra hana. Komaði fangar hér. Og vel spilað spil, hérna. Bartos næri ekki að setja hann hana fram hjá Elmar í markinu. Og hörku skotið hérna hjá Aroni Daga, en sem er fram hjá markinu.
eldi þennan. Hún pressuna. Innan hérna á stórhættulegt á kemur frá skoti, já. Matus Já, heldur betur. bætir við 12. markinu. Já. Það er rétt rúm mínútar eftir af þessu. Já. F-fangar er að fara að lenda í þessu 5. sæti í argentísku deildinni. Heldur betur, flottur leikur. Og hann flautar dómari leiksins bara til leiksloka. Já, ykkilega flottur leikur. F-fangar taka 5. sætið. Blikarnir enda í því 7. Flott mót hjá báðum þessum liðum. Við komum aftur eftir smástund.
Já, komiði. Bless og sæl, verið velkomin hér til leiks. Leikur Vals og Breiðabliks þriðja sætið í argentínsku deildinni. Bæði lið staðið sig gríðarlega vel hingað til og við höfum von á hörkuleik hérna. Við ætlum að lesa upp lið Blikana fyrst. Þar númer 1 Axel, númer 27 Aron Egill, númer 79 Birkir Þorsteinsson, númer 11 Bjartur Orri, númer 59 Daniel Darri, númer 7 Egill Valur, númer 5 Elmar Robertsson, númer 25 Rúnar Logi og númer 97 Þór Willum. Í Valsliðinu númer 44 Óskar, númer 15 Sigurður Atli, númer 9 Mattías, númer 33 Starkaður, númer 5 Bragi, númer 1 í markinu Alexander, númer 11 Ólafur, númer 27 Kári og númer 45 Andreas. Bæði þessi lið lentu í því óskemmtilega að tapa í undanúrslitum og bæði í vítaspunnukeppni hér fyrr í dag, en hér eru þau mætt til leiks til að sýna aftur sína bestu hliðar. Það eru Blikarnir hér, en Blikarnir og Valsmenn eru tvö gríðarlega góð lið. Annars væru þau að sjálfsögðu ekki komin í þennan bronsleik ennumótsins. Mattías með boltan tilbaka, Mattías fá hann aftur, hann dreifir spilinu vel á Mattías og hér stugga í baki á honum. Elmar gerir það, Mattías ennþá með boltan inn á teiginn, en þessi bolti fer fram hjá markinu. Dómarinn dæmdi þarna hagnað, leyfði leiknum að halda áfram. Langur bolti hérna upp völlinn, hér lína Vals framalega og Aron Egill komin í fínt færi. Hann með Þór með sér tilbaka, kýs að reyna að skjóta sjálfur og skoti í varnarmann og það hornspyrna. Já, við erum hérna ánum 2. Þór fær boltinn á teignum og Mattías að koma frá. Elmar með vinstri fót, það getur skotið. Frábært skot þarna. Elmar Robertsson að koma Breiðablik yfir hér eftir einungis 1,5 mínútna leik. Hörsku skot þarna. Já. Blikarnir byrja þetta heldur betur vel. Ég heyrði að því að Blikar hefðu verið mjög óheppnir í leik sínum í undanúrslitunum. Hefðu verið sterkari aðilinn en beðið ósigur í vítaspyrnukeppni. Já. Við sáum vítaspyrnukeppni Vals og Aftureldingar. Þannig að meiri getur spennilega ekki verið. Nei. Ennumótinu. Hörku. 2 hörku lið. Já. Hér Elmar, en Vals með taka boltan á honum. Varstu búinn að fara yfir Valsliðið líka? Heldur betur búinn að renna yfir þetta allt. Flottu snúningurinn Aroni Agli, hann með skotið. En Alli vel vakandi í markinu. Blikarnir hafa byrjað þetta af miklum krafti. Já. Og líta virkilega vel út hér. Þetta í fyrsta skipti sem við hérna á þessum velli sjáum þetta liðið, ekki? Jú, þetta Breiðabliklið. Við séðum nokkur. Valsarar hafa verið í það mista einu sinni hérna hjá okkur. Hér fær Aron Egill aftur tíma, leggur boltana út og skotið. Vel var í alla. Aron gerir vel, en það er þéttur varnarmúr fyrir honum. Og svo fer boltinn, Bjartur Orri setti að loka bolta í varnarmann og þaðan fór hann út fyrir Elmar. Elmar getur skotið eins og við sáum áðan. Þetta skotið varið. Haldón minn á hana. Og Þór Willum, ekki Þór Víum, Þór Willum. Með skot þarna, en Alli flotta vörslu. Köttur í markinu. Já. Spark. Taka það aftur. Já. Já. Bjartur Orri hérna. Færi boltan yfir.
Aron Egill. Elmar er búinn að taka hlaupan utan á. Skipt honum hann skemmtilega milli kantana. Já. Þeir skilja bara einn eftir í vörðinni. Hjálmar komin í skotið. Vel varið og svo einhver smá vandræðagangur þarna í vörðinni. Já, Blikar, eins og ég segi, þeir skilja bara einn eftir í vörðinni, ýta hínu vörðnumannum upp. Já. Reyna að spila þetta bara maður og mann. Treysta á gæðin sín. Þarna fyrir þessi hotspinna aðeins svo langt yfir alla framhjá öllum. Aron Egill reynir að snúa heldur boltanum inn á henn. Starki tekur boltan á honum. Já. Þarna kemur hann inn. Aðeins svo fastur þarna. Já, Axel fljótur út á móti í markinu. Kári var þarna hörkuspretti á eftir boltanum en vel gert. Já, Axel í markinu. Hörku skot þarna. Aftur frábær markvarsla. Stórkostleg markvarsla þarna á Axel í markinu. Þarna vildi Matti fá sendinguna strax þarna en varð ekki að ósk sinni. Boltinn endar í markspyrnu, syns mér. Já, Blikarnir óhræddir við að spila í vörðinni en Valsmenn gera vel vinna boltanum, hann er komin í döðafæri í skoti og það er mark! Það er Kári. Já, Valur, þeir ætlaði sér svo sannarlega sigur í þessu leik. Þeir eru ekki að leggja ára í bát og það eru ekki mark á sér stömm í leiknum. Nei, Vinna þarna boltan ofal eftir góða pressu og jafna leikinn, 6 mínútur slá á klukkuna. Nóg eftir á þessu. þetta hleypir heldur betur lífi í leikinn. Birkir hérna að vinna boltan. Reyna að finna Þór Willum text sem að færa hann á miðuna. Hér færa boltan vel Blikarnir. Já. Bjartur Orri hér. En náðu ekki sendinguna þarna framhjá Starka. Sterki varnarlega. Skemmtileg tilraun hérna á stungusendingu sem Bragi nær að stöða. Birkir hérna aftur komið boltan fyrir Blikana. Leggur niður á Elmar. Það gekk ekki alveg upp og Bragi með boltan hérna. Blikarnir vinna hann bara aftur og Valsararnir síðan aftur. Já, þetta var svona misskilningu þarna. Aron Egill sendi hann í hlaup en það var Birkir vildi fá hann í fætur. Já. Bjartur. Birkir skiptir hann hérna yfir. Birkir, en veit ég hvort hann hafi ætlað að senda, hvort hann hafi ætlað að fara fram hjá hann. Já. Hann ætlaði að setja góða pressu til að ná boltanum aftur. Hér boltinn á teiginn, góðu skalli. Já. Kemur Starki með hann langan hérna. Kári eldir. Já. Axel löngu mættur. Já. Já, ok, Matti ætlar að ná honum hann en fellur við. Eru þið búin að, hvað er í, nú sjáum við ekki hvað er í gangi hérna. Hérna. Það er einn spark sem Valsararnir eiga. Hér skotið, Axel með góða vörslu. Og Valsmenn fá hér hornspyrnu á stórhættulegum stað. Það er bara svoleiðis. Það er svoleiðis. Taka hana fljótt. Axel snöggur hérna. Henda sér út á móti honum.
Blikarnir þeir eru pínu opnum tilbaka, hér á Valsmenn að koma í góðan séns en Já, hörku tæklingu Elmari. já, náði boltanum hana. Þetta eru mikil gæði í þessu leik hérna. Sjá hvað þetta er skemmtilega spilað. Mjög vel gert hérna og Matti finnur hann. Kári ætlar að setja hann fyrir markið aftur í varnarmann sýnist mér. Fer af Blika og inn í markið. Lítið sem að varnarmaður Blika gætt gert í þessu óöpinn en þetta spil og þessi sókn af Valsmönnum. Vá. Virkilega vel gert. Blikarnir eftir að komast yfir eftir það bil 1,5 mínútur en nú lentir undir. Já, Það er spurning hvernig þeir bregðast við þessu. Vel spilað. skemmtilegur einna snertinga fótbolti hérna núna þessa mínútur hjá Valsurum. En þá komum Blikarnir. Hörkuskot. Birkir Þorsteins þarna. En Bragi nær að vera fyrir. Sendingin. Bjartur nær ekki að stýra þessum í rétta átt kannski. Nei, Egill Valur hérna. Setur hann yfir. Og hér fínasta hugmynd hjá Rúnari Loga sem er komin inn á fyrir Blikana. ja, Óskar var velvakandi hérna í vörninni hjá Völsurum. Valsmenn hérna, þeir eru út um allt. Já, hörku bara það heita. En Blikarnir eru ekkert að fara að gefast upp. Þór skilja hérna boltanum fyrir Aroni. Aron finnur Þór aftur, Þór getur farið í skotið. Gerir það en yfir markið. Já, þetta var fast skot samt, eitthvað séu. Hörku tilraun. Já. Blikarnir, þeir pressa hátt, þannig að Valsmenn neyðast til að sparka langt. Já, hérna koma Valsararnir, Matti er stöðvaður en fær hornspyrnu. Það er 12 mínútur eru komnar á klukkunni hérna í þessum fyrri hálfleik. Kemur hérna inn í... Já, Birkir skallar þetta frá, þá er Þór hérna 1 gegn 1, leggur boltann á Birki og Birkir er að sleppa henni í gegn. Hann er að vera komin 1 gegn alla, Birkir fer til hliðar. Þetta er frábærlega gert. Já, glæsilega gert hjá Birki sem er að jafna leikinn fyrir Blikana. Tók snertingur hann skemmtilega bara á fullum hraða. Já, þetta er nefnilega oft eins og þegar varnarmaður kemur á fulla móti þér, þá er nóg að pikka hann framhjá, rétt eins og með markmennina. Já. Það er bara svoleiðis. En það eru ekki margir sem að þora þessu. Nei. En Birkir fullur af sjálfstrausti. Þarna fær hérna hendina óvart í andlitið. Koma Valsarar hérna, félagið þeirra liggur eftir. Hörku skot. Já, þeir voru ekkert að stoppa þrátt fyrir það. Nei, nei. Vildu bara klára sína sókn. Þetta er Lárin og Tegin, þeir koma hann aftur fram. Já. Blikarnir skoruðu nú mark eftir skyndisókn á hann. Já. Valsmenn var svona aðeins meira að passa sig núna á aðeins meira varðbergi.
Spilnan hérna. Fínasta hugmyndan, alltaf að finna Bjart á vinstri kantinum en þetta er hraður leikur. Já, endar hérna bara í höndunum á alla sem kemur honum í leik en blikarnir eru komin aftur. Bjartur hann í þröngu færi inn í skot því að Fram í markinu. veit ekki hvort að Bjartur er örfættur, ég held að sé réttfættur og það gerir þetta skot ennþá erfiðara. Matti eldsnökkur hérna. Hann reynir bara skot þegar hann var litlu jafnvægi til að senda en tók fast skot hérna sem endaði í hliðarnetinu. Egil reynir að koma svo bolti upp völlinn. Bjartur hérna. Hörskuspretti. Hann þarf að finna þarna félag sinn. Og má engu muna. Boltinn endar hjá alla. Hörsku fyrir hálfleik lokið hérna í þessum leikum þriðja sæti. Staðan 2-2 kom aftur eftir smástund. Þá er alltaf, já ég ætla ekki að segja að allt sé að vera klárt fyrir síðar hálfleikinn. Valsmenn þeir eru ennþá að reyna að ráða ráðum sínum. Já. Þarna eru þeir orðnir klárir. Já, þeir eru enda allir mjög klárir. Já, Það er alveg þeir efast ekkert um það. Nei. Blikarnir, þeir vita upp á hár hvað þeir eru að gera. Þeir eru að skora mark og það þurfti ekki að tala mikið um það. Nú er athyglisvert að Elmar sem að hóf leikinn að því virtist í vörninni er orðinn fremsti maður. Já, Rúnar Logi er kominn inn í vörnina vinstra megin. einhver tilraun í gangi hérna. Já. Og svona fyrstu sinn þá virðist hann ekki ætla að taka þátt eins mikið þátt í sóknarleikum eins og Elmar gerði. Spurning hvort að þeir ætla að vera aðeins rólegri núna. Já, spurning hvað Gunni Birgis hefur teiknað upp. Þeir er góð skiptingu verið á Birkir eru tíma til að fara 1 á 1. Hann fer yfir á vinstrótin. Vel varist þarna. Það er mikil barátta. Egil er hann að hafa betur, gerir það, finnur Axel tilbaka. Þarna má litlu muna, Axel spila með Rúnar. Þeir færi boltan vel, blikarnir hérna. Bjartur, inn á teginn. Sparkið sem blikarnir eiga, gerir þetta vel hann að... Boltinn í glána hann að... Vá, þarna mátti litlu muna blikarnir neða að koma sér aftur yfir. Þeir eru ekki hættir. Nei. Gríðara vel spilandi, skemmtilegir. Já. Reynda bæði lið. Algjörlega, Þetta er tvö hörku lið. Já, ótrúlega skemmtilegur leikur að fylgjast með. Og
En hérna, 2 gegn 2, hvað geta þið gert? Já, Kári hérna, okkur að fara hann sjálfur, nei, lætur Matta fá boltan. Já, Matti komið gott yfir og 1 á tegnum og stöngin! Nei. Óheppinn þarna, var það ekki Ólafur, Óli Braga, sem náði þarna, þurfti ekkert mikla snertingu. Nei, ætlaði bara að stýra honum hann í fjær og Boltinn endar í svo nálægt. stönginni. Það reynir að skipta, hann næri að halda boltar minna á en það er bara markspyrna. Alli tekur hann stuttan. Braga. Laglegt spil. Þarna, Egill á 11. stundu. já, Óli Braga var þarna alveg að sleppa í gegn. En flott vörn. Koma Valsarar enn og aftur hérna, Kári. Svo ætla Andreasson að koma honum inn í, gekk ekki og reyna Blikarnir að snúa vörn í sókn. Já, svo skemmtilegt við að leika. Það eru bæði lið sem að fá sénsa. Þetta er ekki bara einstefna. Þarna gerir Birkir vel, pikkar á minna og setur svo Elmar rétt yfir markið. Hörku skot þarna rétt yfir markið. Rúnar hérna. Það er búið að flauta hendi líklega. Birkir, hann er með möguleika með sér, finnur Elmar með laglegri sendingu. Elmar á Þór og það er yfir Aftur er markið. það yfir markið. Vakna stuðningsmenn. Þór gerir þetta listilega vel en þeir ná að koma sér fyrir. Starkar að ég held. Hér, Aron. Líka þetta með boltan. Þetta er þröngt en þeir ná að spila út úr þessu. Og Elmar með skoti og hann er að skora. Hörku skot þarna. Þvílíkur fótur og Blikarnir eru að komast yfir. Blikar eru að fara að hirða þriðasætið eins og staðan er akkurat núna. Já. Það minna áhorfendur á, við erum ekki alveg með tíman hvort hann sé 100% réttur hérna hjá okkur en það kemur í ljós. Vonandi bara leikurinn sé lengri. Já. Já, því að við viljum aldrei að þessi skemmtun hætti. Frábær leikur sem liðinu að bjóða okkur upp á. Algjörlega, Rúnar á bara sem mest á fótbolta. Aron, sjá hvað er hann að fá á stertingastrákminni. Þeir eru ekkert að pæla, þeir eru bara að spila. Þarna boltinn aðeins fyrir aftan hann. Hér er ekki verið að hanga á boltanum. Nei, Endalaust, nei. þetta er mikið bara 1-2 snertingar og spil. Birkir á flegi ferð. Þór er einn og tegna þeirra gleimunum og Þór. Alli verið þetta vel. En Elmar. Skemmtileg þarna. Kvikur á fótunum mjög. Tók hérna létt dansspor. Birkir yfir á vinstri með skoti en Alli verið þetta vel með löppunum þarna. Neglir hún síðan bara fram. Það er Kári dálítið einn þarna í valsliðinu. Nú er spurning hvernig þetta hefur endað. Alli dómari sá þannig að Valsarar eiga þetta. Alli sér nú betur en margir. Já. Að minnst kosti þegar það kemur að knattspyrnu. Algjörlega.
skemmtileg hreyfing hvernig á Birki. Já, Aron Egill næstu búinn að skora þarna en alveg vel með tánum í markinu. Þetta er ekki bara það að útileikmennir þeir séu vel spilandi og flottir heldur markmennir báðir hörkuöflugir. Hörkuöflugir markmenn. Og þú þarft það að þú ætlar að komast eins langt og þessir hafa gert. Já, algjörlega. Þá þarf allt liðið að smella. Skemmtilegt spil hérna á Blikunum. Að leysa þessa pressu frekar, eða leit út fyrir að vera frekar auðvitað. Já. Það er það sem að góð leiki er að láta hlutina líta, flóknluti líta út fyrir einfalda. Já, hérna missir aðeins boltan frá sér. Starki aðeins og fljótur á sér hérna í vörninni. Birkir. Hittir hann ekki alveg nógu vel hérna. Þetta gerir Aron vel. Þykist hann alltaf að fara tilbaka í snýr svo hratt við. Já, það var skemmtilegt. Já, tími sem að Valsmenn hafa, hann styttist alltaf. Hann styttist alltaf. Nú fekk hver að vera síðastur, eins og að segja. Að jafna hana leik. Axel, fólk tekur andköf hér við hlið okkar, en þessi strákar þeir vita alveg nákvæmlega hvað þeir eru að gera. Já, algjörlega. Þetta er ekkert fyrsti fótboltaleikurinn sem þeir spila. Ó nei. Sjá hvernig þeir líta alltaf yfir. Blikarnir hefur að halda góðri breidd og hér Birkir, hann er farin yfir hægri, hann tekur skotið og... Hörkuskot! Já, eru Blikarnir að klára þetta hér, það gæti verið... Þetta er allavega þeirra 4. mark. Já, virkilega vel gert. Sjá hvað Birkir heldur góðri breidd inn á hægri kantinum. Aðeins óvaldar og svo getur hann tekið á rás. Þetta er virkilega vel gert. Já. Gott upplegg og klókur leikmaður. Algjörlega. Fór boltinn alla leið á völl 10 held ég og svo er hann búinn að fara hérna fram og tilbaka, það er einhver misskilningur hérna. Já, það er fleiri boltar þá velli. Já. Ég er alveg sammála því. Við hinkurum þá bara rólega með hann, að líta hann sem við getum gert. Hérna er að koma á stað. Blikarnir komnir í færi. Þarna gerir hann þetta vel Starki í vörninni. Já, Blikarnir haft tögluhaldur leiknum síðustu mínútur og... Já, hafa hleypt Völsurum lítið fram á þið. Já. Hérna geta Valsar komið eða hvað. Blikarnir stöðu þetta. Svo er Birkir hérna alveg einn. Óvaldaður hinum megin. Róbert, nú hefur hann pláss, hann leggur boltinn á teiginn og Þór. Skemmtilega gert. Þór Willum er að klára þennan leik fyrir Blikana eftir flottan undirbúning. Bjarts Orra, þarna á vinstri kantinum. Og þeir taka sjálfur boltann tilbaka á miðjuna. Við vilja þeir fleiri mörk. Já, greinilegt. Já. Flott vörn hann hjá Blikum. Elmar, hún langar í skoti, ég sé það. Vá, hörku skot, en Alli verða vel. Ef maður er með svona fót, þá held ég að maður vilja skjóta eitthvað einustu svo. Já, algjörlega. Já, hér hafa Blikar klárlega sýnt styrk sinn síðustu mínútur. Já. Valsarar virðast vera búnir með sitt bensín. Já, og hér Bjartur
Og setur hann í utaverlega stöngina aftur fyrir. Já, þetta er búið að vera langt og strangt mót. Hlaut að koma að því að tankurinn fær að tæmast hjá liðunum. Já. Þetta er Matti. Missir á honum hérna. Matti gerir þetta einstaklega vel. Óli hérna, Matti gerir þetta vel en Óli rétt misti að boltanum hérna. Já, óöppinn. Góð skipting yfir. Já. Birgir 1 gegn 1, getur hann farið á hann. Já, leitar inn á völlin yfir á vinstri. En hann er ekki að fara að skjóta hann vinstri sennilega. Finnur bara félaga sinn sem skýtur með hægri. Já. Sá nú ekki alveg hvað það var hann. 27. Og það er hann Aron Egill. sem átti þetta skot yfir. Já, Valsmenn Það er slæmt Óli í gegn. Braga. Frábær markvarsla. Já, Axel, hann var búinn að lesa þetta. Þetta var í handritinu fyrir leik. Já, það er ekki reynilegt. Já, undirbýr sér vel, Axel. Já, Já, fín sókn hann hjá Völsurum en það var þetta vel, Axel. Elmar hérna, Elmar með plástir bakkundan honum. Skemmti til hérna viðbora hann upp í hendina á honum eða ekki? Já. Þeir blikarnir fljótir að byrja. Bjartur yfir á Birki. Birkir upp að endalínu. Nær honum fyrir. Ó, En Valsarar koma sér í burtu. Aron Egill hann hliður í skotið en Það er framhjá. hliðanetið að þessunni. Nú eru komnar 30 á okkar klukku. Við erum ekki alveg klárið hvort það sé rétt eða rátt. Byrjuðu við fyrir að setna. Við byrjum seinna. Þá er sennilega lítið eftir af þessu. Hér hörku tækling hjá Elmari. Þeir ætla ekki að leyfa Valsmönnum að skora hana mark. Finnst Valsmenn búin að skora nóga mörkum í þessu móti. Já, En Valsmenn með þó eiga það að þeir eru ennþá að reyna. já, þeir fara ekkert að gefast upp. Þeir eru ekki þekktir fyrir það. Nei, menn eiga alltaf að skila 100% framistuð og þá geta þeir verið stoltir af sér. Já. Það er boltinn bara í innspörkum og Já, svo verðist vera að taka aftur en að boltinn fór ekkert inn á völlin. það er Hérna koma skemmtilegur hæll þarna. Vá, þetta var skemmtilega gert. Góð tækling. Já. Og hér flautar dómar leiksins til leiksloka. Blikar klára þennan leik með stæl og ljúka keppni í 3. sæti argentísku deildarinnar. Hörkuleikur á báðum liðum en Blikarnir þeir sýndu mátt sinn hér þegar líða tók á síðara hálfleikinn og tóku alla stjórn og sigldu að lokum öruggum sigri í hús. Já. Og hérna eru tveir stórglæsilegir að labba inn með bikar. Já, við ætlum ekki að fara neitt strax. Við förum ekkert alveg strax. Tveir glæsilegir sem ætla að afhenda Blikunum bikarinn og verðlaunapeninga fyrir þetta 3. sæti í A-deildinni. Hverjir eru það? Getur þú sagt okkur? Getur þú frætt okkur? Þessi menn þarna? Víðfrægi Stubbur, Markurur Káa og Ásgeir Sigurgeirs fyrirlið Káa í fótbolta. Það dugar ekkert minna. Þeir koma hérna sennilega fyrir framann okkur, stilla sér upp. Já, eftir að þessi Sveit Stóla hleypur hérna. Já, stúlknahópur með stóla. Já, Það er alltaf komið sér vel fyrir. það er greinilegt. Sýnist Blikarnir vera hérna í einhverjum powerring hérna.
aðeins að gera upp mótið þarna að verður að vera. Þetta eru á sama tíma og þeir eru örugglega ánægðir með þriðasæti, þá er það kannski ákveðin vonbrigði líka. Það vilja allir fara alla leið. Algjörlega. En þeir mega klárlega vera stoltir af frammistöðu sinni í þessum leik sem var virkilega flott. Heldur betur. Og við kannski bara lefum þessum myndum að lifa, við stressum okkur ekki mikið. Nei. Kannski rétt að koma samt inn á það að eftir 14 mínútur þá hefst úrslitaleikur A-liða og ennumótinu, leikur Þórs og Aftureldingar sem að verður að sjálfsögðu í beinni hjá okkur hér á KTV. Að sjálfsögðu. Bæði þau lið unnu í vítaspunukeppni, unnu þessi tvö lið í vítaspunukeppni hér í hádeginu. Hér sjáum við Blikana taka á móti sínum verðlaunum. Þá er allir að verða búnir að fá sinn verðlaunapening og þá er aðeins eitt eftir og það er að setja bikarinn á loft. Hér gerist það, já, þeir hafa gaman að þessu, njóta, menn eiga vera stoltir af sigrunum sínum. Algjörlega. Og valsmenni voru kurteisir og biðu hérna eftir að Blikarnir fengu sín verðlaun í hendurnar. En ég held að það séu ekki fleiri orð frá okkur í þennan leik. Nei. Ég held að við ættum að draga okkur í smá hlé og koma aftur eftir það vil 10 mínútur. Já. Sjáumst á.
Já, komið blessu og sæl. Nú er spennan í hámarki, andrúmsloftið er rafmagnað og við getum ekki beðið. Það er úrslitaleikur NM-mótsins framundan. Úrslitaleikur argentísku deildarinnar. Hér eigast við liðið Þórs og Aftureldingar. 2 lið sem að unnu undanúrslitaleikinn á vítaspyrnukeppni í dag. Þetta gerist ekki jafnara og meira spennandi. Það er spurning hvað við bjóðum upp og hvort við bjóðum upp á sína aðra vítaspyrnukeppni í dag eða hvað. Keppni búin að vera hrikalega spennandi í argentísku deildinni í dag. Heldur betur. Ég held að við ættum bara að byrja á því að lesa upp liðin. Viltu að byrja að lesa lið Aftureldingar sem við komum lengra frá? Ég skal gera það. Það er þannig skipað Eyþór Einarsson er nummer 9, Kristján Andri Finnsson er nummer 25, Breki Guðmundsson nummer 5, Róbert Arnar nummer 21, Bjarni Ásberg Þorkelsson nummer 1, Logi Andersen nummer 7, Jakob Sævar Jóhannsson nummer 29, Egil Gylfi Ríkarsson nummer 23 og Sölvi Geir nummer 4. Þjálfaraliðana eru Hallur Ásgeirsson, Vilberg Sverrisson, Frans Völer og Gunnar Ingi. Áður en við höldum lengra þá skulum við hlýða þjóðsönginn. Já, það er bara svoleiðis. Rennum yfir lið Þórsara. Þar er í markinu númer 1 Sigþór Ísak Harðarson. Aðrir leikmenn númer 24 Fannar Heimisson. Númer 59 Óliver César Bjarnason. Númer 37 Kristófer Kató Friðriksson. Númer 57 Nathan Dagur Fjallason. Númer 73 Bjarki Veiga Pálsson. Númer 53 Friðrik Helgi Ómarsson. Og númer 11 Arnór Valur Ragnarsson. Þjálfarar Þórsara eru þeir Steinar Logi Rúnarsson og Aðalgeir Axelsson. Já. Dómari leiksins Bergvin Fannar Gunnarsson. Já, frábær dómari leiksins. Og hann er búinn að setja leikinn í gang. Spennan er rafmögnuð. Það eru Þórsarar sem að byrja með boltan. Óliver César hérna á Bjarka. Bjarki á hægri kantinum. Bjarki Veigar fer hérna áfram. Þórsar er strax hún hættur að stöðu boltinn á teginn en eftir markmann Aftureldingar. Já, Bjarni Ásberg í markinu vel vakandi. Setur hann að stuttan út til hægri. Tekur hérna langan bolta. Aðeins og langan. Út fyrir boltinn. Smá misskilningur hérna. Marspyrna. Já, það verður strax spyrna frá jörðinni. Já. Aftureldingar ekki að pressa hátt þessa stundina, þeir ætla að byrja aðeins aftar. Já, leyfa Þórsurum aðeins að vera með boltan. Já, Friðrik hérna. Friðrik í vörninni,
Bjarka, Merki. Þeir eru náðast í að taka boltan að Afturelding. Sjá, þeir ætla ekkert að mæta þeim fram en miðjan virðist vera í augnablikinu. Það gerir vel í vörninni, hann Róbert. Þarna er boltinn farin út af. Það er einhver tíska í Þórsliðinu að vera með sítt og svitavand. Já, 3 hérna með Mikkel Hansen lúkið. Já, og 4. á bekknum. Já, Já, þetta er alvöru lúk. já, Mikkelinn lúkar allan hana. Þeir gera það líka þessir. En þeir eru líka held ég betri í fótbolta en hann. Já, mér finnst það líklegt. Hérna koma Þórsararnir. Reyna að koma hann hana fyrir. Já, það var Arnór Valur Ragnarsson sem að gerði það. En Nú spilur það var Eyþór Einars Já. sem tókst að vera fyrir. Nathan gerir sér kláran að taka spyrnuna. Hér eru áhorfendur kannski full nálægt línunni. Já, Beggi með frábæra hreyfingar þarna. Hann rekur liðið aðeins aftar. Kristján á tegin. Og hvað gerist hér? Afturölding ná að koma honum í burtu. En Kato fyrstur á þennan. Kato leggur hann Bjarka. Hvað getur Bjarki gert? Það er lokað vel á hann hana. Já, Bjarki ætla hana yfir á vinstri. Róbert er búinn að vera vel vakandi í vörninni í upphafi leiks. Já, hér teygja Afturölding vel á vellinum. Já, svo tekur hann strauðið hérna, sendir inn á miðuna. Svo er það bara stunga, nei, gengur ekki. Nei, Bjarki er með boltan. Ólíður setur hann upp í áttina að Arnóri. En Afturölding nær að ná að skýla honum bara út af markspyrna. Þórsar er að byrja hann leik örlítið betur. Já, hann ná að halda aðeins meiri í boltan. Já, en nóg eftir rétt að fara í gangi á okkur. Algjörlega. Það er Eyþór. Eyþór næður ekki alveg að halda þessum inn á. Boltinn er yfir á Friðrik. Friðrik á Kato. Kato og Arnór, þeir færa boltan hérna vel. Já. Nathan reynir snúninginn en sýnist að vera að missa boltan hans langt frá sér. Mista hann aðeins langt frá sér þarna. Þá vakna áhorfendur Afturöldingar. Og gerir þetta vel, Kato hérna á Arnór. Arnór boltan hérna á tegin. Þessi var inn í hótt. Já, Bjarni Ásberg gerir vel hann í markinu. Liggur maður Afturöldingar eftir hér. Já, fengið eitthvað högg á bakið virðist þeirra. Já. En staðan á fætur, kom hotspinna, boltinn út, þetta var skemmtilegt hvernig hann Já. kom þarna frá fjárstykinu og yfir á út á vindislínu. Þetta var eitthvað á æfingasvæðinu. Heldur betur. Afturölding á þennan. Sjá nú ekkert sérstaklega vel hann í horni. Næ, vonandi að þið sjáu betur. Friðrik stoppar með boltan og Ólíður næst búinn að ná honum en Afturölding tekur boltan. Ólíður sessar hérna. Ólíður ennþá með boltan. hann að, ætlaði að finna hann í stungunni en hann var hættur hann í hlaupinu. Þórsararnir ívið sterkari hérna þessar fyrstu 6 mínútur. Án þess þó að skapa sér eitthvað hættulegt færi. Já, Kemur hann hérna Þórsararinn. það er smá kannski geta að þessi lið spiluðu Íslandsmótsleik á þriðjudaginn fyrir mót sem að lauk með 1-1 jafntefli.
Þannig að það má svo sannlega segja að þessi lið séu hnífjöfn að styrkleika. Já, það má búast við hörkuleik. Hér er tækling og aukaspyrna Já, dæmd. hann náði nú ekki alveg boltanum hann, Nei, rétt dæmt. en þetta er svona tækifæri fyrir Aftureldingu núna aðeins að koma sér Aðeins framar. að lyfta liðinu ofar á völlin, Já, þeir eru búin að setja þetta aldrei lengi en enga séu Já. búin að spila góða vörn þrátt fyrir það. algjörlega. Hér boltinn fram hann bara. Hann bara hérna yfir markið. Ég hugsa ef hann hefði tekið markspyrnu hefði þessi bolti farið yfir alla völlin líka. Já, Já, það kemur ekki út. alvöru kraftur Það var að í vökkurum alvöru- árum. Alveg spilna. Friðrik hérna. Hér er leikmaður nr. 24 kominn inn á hægri kantinn, Fannar Heimisson. Já, Hjá Þórsurum. boltinn hérna á Bjarni Ásberg. Það eru þvílíkur sprettur að Alvöru nánu. sprettur hérna. Þykir leikmaður nr. 25, Kristján Andri. En Kato greiðlega klókur hérna Já, næra stýra honum hana. og skýlir svo bara boltanum. Þetta var hörskur sprettur hjá Kristjáni. Kato og Friðrik, þeir hafa tíma inn í vörninni. Já. Og þeir nýta hann bara. Já. En Afturelding greiðlega þétti fyrir. Spurning hvort að Afturelding ætli með þennan leik í vítaspyrnukeppni. Já, það er spurning. Það gekk fyrir á síðast. Já, Hvort það hefur verið á ætlunin að fara í vítaspyrnukeppni þá. veit Efast ég svo sem en Ég held að allir ættu að vinna leikinu í venjuleiktíma. Já. En að sjálfsögur eru mismunandi leiðir til að fara að því. algjörlega. Þetta kemur sendingin inn í en vörn Aftureldingar stóð vel. Þarna gera hann þetta vel hérna Já. Breki og Beggi dómari Hann- ætlaði að gefa honum hagnaðinn hérna en svo var engin hagnaður þannig að það var bara aukaspyrna. Það var hangið aðeins í honum hérna. Það er spurning hvort hann ætlaði að setja hann langar, nei, hann lætur bara Bjarna Markmann taka þetta. Hóta löngum, setur hann stuttan. Og hann náður að bera boltan Kristján aðeins hérna. Þarna Kristján hélt að Þórsararnir hefði fengið þennan bolta en svo var ekki. Nei. Boltinn í hendi leikmanns Aftureldingar. Þá er spurning, ætla þeir að lyfta boltanum inn á teginn. Þeir Já. allan er að gera sér líklega í það. Já, mér sýnist það svona. Það er alltaf hættulegt. Það er bara spurning hver tekur þetta þá. Já, það er engin líklegur í það allan. Jú, Kato drýtlar hann á. Ég að taka sig Kato. Já, Já. Tekur Hann hann bara bara spila stuttan. hann. Já, já. býður svo hann aftur hérna. Friðrik, hérna, Nathan með boltan. Nathan kemur honum út í hotn. Getur það komið boltan fyrir markið, gera það. Bjarni Ásberg hugur ekkur hérna, Já. stökka boltan. Hann þurfti að vera það. Oliver Cesar var mættur. Já. Bjarki hérna búinn að vinna boltan. Fallaði hans við þarna í vörninni á Aftureldingu. Þórsarar koma sér inn í teginn. Nei. Friðrik á Fannar. Fannar missir boltan aðeins frá sér en næra bjarga sér út í því. Hótar þarna skotinu, skemmtileg hreyfing og skotið Var en ekki Bjarni þetta ver. Þeir ná að koma ykkur. Þetta var frábærlega gert hjá Friðrik. Komin alla leið. Svo reyna bara aftur skot. Það fer í Breka hann í vörninni.
Afturhendingar með alla sína leikmenn hérna upp við teginn. Já, Þórsarar eru að ná að halda þeim dálítið mikið þar núna. En vinna á endanum innspark. Þarna pínu erfið bolti hérna á Bjarna. Já, En hann bjargaði þessu. Reynar að koma boltanum hérna inn í teginn. Afturhalding. Fannar kemst fram fyrir þetta og setur boltann þetta síðan út fyrir innspark. Já. Þarna einhver misskilningur. Já, spurning hvort hann að séu rauðan Þórselvar á línu hinn megin og miðað þangað. það er Gæti spurning. verið. Bolti fór allan að beint á alla þjálfara. Já. Hér Fannar, hann er 1 gegn 2. Boltinn tekinn á honum. En Friðrik gríðarlega sterkur, svo halda Þórsararnir boltanum. Já, bolti fellur einhvern veginn alltaf fyrir þá. Kato. Hér Oliver, hann getur skotið. Þessi bolti fer rétt fram hjá samskiptunum. Hörku skot. Sleikti þarna samskiptin, fann járnbræðið. 13 mínútur komnar á klukkuna hérna í þessum fyrri hálfleik. Staðan er þá 0-0. Já, svona vil ég hafa þetta spennu. Og þá getur Afturhalding komið. Sölvi bar boltan hann að hátt. Svo kemur einn hár og langur. Verður ekkert úr því. Já. Aftur rólegir bara hérna í vörninni, Þórsararnir bíða eftir opnun. Aftur sem fyrir þétti fyrir Fannar fyrir að stað. En smá misskilning milli hans og Nathans. Já. Markspyrna, marki Afturhaldingar. Langur. Kemur hann en út fyrir. Það er lítið að ganga upp í sóknarleik Afturhaldingar eins og er. Ég er full að trúa á því að það komi fyrir lok leiks. Já, uppleikið fyrir áleik er allan að þetta. Sitja eins, bíða átökta. Það plan hjá þeim er svo sem að ganga fullkomlega upp. Já. Þeir hafa ekki ennþá fengið á þessu mark. Hér Þetta skemmtilegt var fyrir Oliver. skemmtilegt. Hann er konið færi, setur bolta fyrir markið. Enn og aftur endar hann í hrömmunum á Bjarna í markinu. Já, þetta var lagleg sending á Fannari. Sölvi á Bjarna aftur. Nú geta Afturhalding sótt. En þá er flautað. Já. Já, þeir eru ekki að vera þessu sókn. Nei. Nei, hér er fyrri hálfleik lokið, staðan 0-0 og það er gríðarlega spenna hér enn eins og við viljum hafa þetta. Við komum aftur eftir smástund.
Jæja. Þá fer seinni hálfleikurinn að fara af stað. Beggi flauta af stað seinni hálfleikinn á öllum völlum. Já, það er reyndi að byrja þetta á sama tíma. Það er miklu skemmtilegra. Já. Hörkubarð, jú, þetta er bakhrinding. Kato og Þórsar, þeir ætla ekki að negla um enn teginn. Þeir ætla að spila sig upp hérna í gegn. Já. Virðist vera sama upplegg hjá Aftureldingu að sitja aðeins, bíða, átekta. Já, þeir spila hérna milli sín varnarmennir. Það er lítil opnun en aftur á móti er Friðrik kominn langt upp. Finnur Arnór. Arnór getur komið boltanum fyrir en Hornspyrna. Erfitt að sjá hann á hornið núna. Já, kemur boltinn frá Kato. Hann er Friðrik með sér. Gerir þetta vel. Já. Ekki taka henni óþarfa sjensa. Þeir eru svona komnir svo nálægt að þeir gætu fara að skjóta markið. Já. Það kemur Friðrik, hann kom með þessa hreyfingu áðan. Já, Kato kom upp að teiknum. Sjá, báðir varnarmenn Þórsara eru komnir hér bara upp að teiknum. Það er enginn á, sko, 2/3 hluta af vellinum. Nákvæmlega. Þeir eru þolinmóðir og hér gæti hann fekið aukaspyrnu, nei. Arnór bolti fyrir markið, skotið þarna. Friðrik kominn á teiginn. Hann er ennþá með boltan. Já, en Afturelding stöðu þetta. Já, Ólífur hérna kominn aftastur til að taka boltan. Já, sér að þeir ætla ekkert að mæta þeim allt ofalega, vera þétti fyrir. Þórsararnir hægja alltaf. Fara í sitt skipulag bara. Já, vantar smá kannski hreyfingu á Þórsarana, en kannski er bara planið að koma varnarmönnunum jafnt og rólega upp völlinn. Og þarna fá þeir aðra hornspyrnu. Maður ekki sér eitthvað mat úr þessu. Boltinn Lárin á teiginn, saman plan og áðan í fyrri hálfleik sem við sáum. Boltinn beint í hausinn á Sölva. Það lætur það nú ekkert stöðva sig, hann ætlar að halda áfram að spila þennan úrslitaleik, það er kloppmál. Já, Logi missar hann boltan út að þetta er, sko, þegar Afturelding fara af stað þá eru Þórsararnir ótrúlega snöggir tilbaka. Já, vel skipulagðir. Kato hérna að sjá, það er ekkert stress, ha? Nei, bara tekur hann niður. Já, við sér það sko, hérna Bjarki og Arnór á köntunum, þeir opna vel, þeir eru að teigja eins og þeir geta. Miðjumaður og frammeir inn á teig. Svo Arnór getur hann komið boltavinni, nei. En nú aftur hornspyrna. Kemur hérna á nær núna först. Já, Bjarki nær ekki að stýra þessum að markið, setur hann bara aftur fyrir. Já. Koma Mósvellingar. Já, nú ætla þeir að lyfta sig aðeins upp völlinn. Já, reynir að finna hérna Eyþór í hlaupinu en aðeins og fastur. Friðrik. Já, ég ætla að gíska á það að Friðrik og Kato spili síðan eitthvað upp völlinn. Já, það myndi ekki koma mér óvart allavega. En það hafa gert það vel. Rosalega rólegir á boltanum. Já, þessi sending var næstu því samt fullaus. Já. Þá geta að breyka rættirna. Sendi ekki fyrir. Á Bjarki var mættur hann að fjarstöngina. Já. Þeir ná að koma boltanum frá. Það er enn eitt hornið sem að Þórsararnir eiga. Já. Það kemur hún, en það er Eyþór að með síndið sem skallaði frá.
hér boltinn. Friðrik. Kato. Friðrik. Arnór. Nathan hérna í baráttunni, en sterkir varnarmenn Aftureldingar. Logi þessu niður en ekkert á þetta. Þessi bolti aftur fyrir. Það er rosalega vítaspyrnu líkt að þessu leik. Já, Já. Þórsararnir reyna en þeir hafa átt nokkra krossa sem að varnarmenn Aftureldingar hafa ráðið við. já, 9 mínútur eftir af þessu hérna Já. rétt rúmar og Spurning. Ná leikmenn Aftureldingar halda þessar einbeitingu í þessar 9 mínútur. það er spurning, Já. það verður erfitt. Það er erfitt að setja svona lengi tilbaka en þeir hafa gert þetta virkilega vel og skipulagðir vel Algjörlega. uppsettur leikur hjá þeim. Já, mjög vel gert báðum liðum. Spurning hvort þetta fara að opnast eitthvað núna. Já, Það kemur hann Kristján og hörkuspetti, Og finnur. þarna mátti litlu munna Afturelding og hefði einfallega komist yfir. Já, þarna á Logi Andersen. Sigþór Ísak sem hefur lítið haft að gera í marki Þórsara var heldur betur vakandi hann. Já, það er gott. Varð að vera það. En nú er spurning sko, finna Afturelding núna einhvern séns og ætla að íta sér ofar. Já. Þá opnast meira pláss fyrir Þórsarana. Þetta er allt spurning, þetta hlýtur að fara að opnast eitthvað. Hér er bara tækling á boltan, hélt ég, en hér er flautað. Já, aukaspyrna. Já, mér fannst þetta vera boltinn en Já, en dómarinn dæmir þetta. Já. Þeir ætla að lyfta þessu bolta fram, held ég, en það ætlar enginn að taka þetta samt. Nei, ekki alveg ekki. Nei. Já, kemur Kristján. Kemur Sölva Bjarna. Afturelding núna íta vængmönnum sínum hátt upp völlinn, Já, sem að þýðir að þeir náttúrulega eru að búa til pláss og þeir eru svona að fara í svipu upplegg og Þórsarinn núna. já, virðist þetta spegla Þórsarinn eitthvað Já. hérna. Þórsarinn eru ekki mætaði maður og mann, þeir eru sáttir við að gera þetta bara svona. Sér hvernig Afturelding tegja á þeim, þetta er erfitt fyrir Nathan að þurfa að taka þessi hlaup Já, þarna á milli. Algjörlega. Þetta þreytir hann. þetta er löng hlaup á milli. Svo kemur bara eitt langur hérna. Og Afturelding, þeir eru að komast yfir! Það er bara svoleiðis! Það er Eyþór Einarsson sýnist mér. Sýndist þetta að vera leikmaður nummer 9. Eyþór Einarsson, eða hvað? Já, þarna náðu þeir að svæfa Þórsarana. Já, algjörlega. Svo bara eitt langur sem dettur inn fyrir vörn Þórsara og hann klárar þetta vel. Hvað séu þeir, Eyþór? Eyþór Einarsson, nummer 9. Já. Ég gat ekki betur séð en þetta hafi verið hann. En nú verður verk Þórsara erfiðara. En Já, Afturelding, þeir ættu að halda sínu shapei eins og maður myndi segja. Halda sinni áætlun, þetta hefur verið að virka og núna þegar þeir eru 1-0 liðið þá ennþá frekar. já, Spurning hvort það komi meiri hraði í Þórsara núna því að Já. þeir þurfa mark. þeir þurfa mark en verða að vera rólegir og yfir samt sem áður. Já, algjörlega. Það gengur ekkert í einhverju óðagott til að jafna þennan leik. Nei. Gætu þið bara að opna sig of mikið. Algjörlega. Nú hefði ég haldið að Þórsararnir þyrfti að koma upp hérna maður og mann. Já, Ég held að það var ekki spurning. Þeir nú þurfa þeir að taka séns í þessu. algjörlega. En þetta er, Maður veit ekki hvað maður á að segja. Nei. Þórsararnir er búin að halda boltanum. já, þú myndir segja að þetta verði gegngangi leiksins en aftur á móti hefur upplegg Aftureldingar gengið fullkomlega. Já, algjörlega. Þeir hafa í rauninni gert það sem að þeir ætluðu sér. Já, Þeir ætluðu að láta Þórsarana hafa boltan og sitja og refsa svo svona sem að þeir hafa gert. algjörlega. Þannig að þetta er, það er komið mikið spenna hérna í fólki kring. Maður sér það. Maður finnur það bara. Já. Afturelding núna að sækja sér veðrið. Þarna eru komnir út í horn, mikið baráttu út í hornin sem við sjáum ekki neitt. Með við bendinga dómarans er þetta innspark sem leikmenn Aftureldingar eiga. Já. Og boltinn kom síðan hann inn í bara. Já. Sigþór í markinu með þetta. Boltan á Oliver. Oliver á Friðrik. Það eru 5 mínútur eftir af þessu. Það er ekki mikill tími, Nei, en það getur engu síður ýmislegt gerst. algjörlega. 5 mínútum.
Afturhalding kafa hér 5 mínútur. haldið virkilega vel. Oliver á Friðrik. Þeir eru enn með boltan. Fannar fær hann út á hægri kantinum. Oliver sem skipta stöðu hérna. Oliver fer í skotið og þetta er þvílíkt mark! Þetta er rosalegt skot. Oliver César Bjarnason að jafna hér leikinn fyrir Þórsara með þvílíku neglunni. Óverjandi fyrir Bjarna í markinu. Þarna létu þeir loksins vaða, ef svo má segja. Og ja, 4 mínútur og það getur allt gerst. Það er ekki bæði lið geta ennþá tekið sigurinn. Já. Og hér sækja Þórsararnir. Friðrik, hann er að koma fleygiferð, stíginn út og notar svo aðeins hættuna til að ýta, en dómarinn er ekki í góður stöðu til að sjá það. Og Afturhalding að þetta innspark. Þeir eru beðnir að róa sig bara niður strákarnir. En það er það bara rétt, það getur verið. Leikmenn finna örugglega fyrir rafmagnari stemningu fyrir utan völlinn. Heldur betur fólk, það er sko stappað inn í kringum völlinn. Já. Hann er þétt setinn, hliðarlínunar þétt setnar og það eru fleiri en einu röð á sumum stöðum. Já. Þannig að það er allir einhvern veginn að fylgjast með þessu leik. hér koma þær af stað. Skemmtileg fótavinna hana. Það reyndi hérna hælinn, gekk ekki. Og Steini aftur að tekna með Kato, kemur þessu burt. Bjarki kom aftur inn í hann Þórsararnir með mikilli baráttu. Og hann tekur hérna bara boltan. Vá, afturinn náði til að stela boltanum og svo er bara dæmt brot. Og muna litlu, afturinn Þórsarar, muna litlu Þórsarar náði að stela boltanum þarna. Já, algjörlega slapp með skrekkinn. Varnarmenn Afturhaldingar hérna, sjáu þeir eru búin að lyfta öllum, þið kannski sjáu það ekki en við sjáum það, þeir eru búin að lyfta öllum háttinn á teiginn. Já. Þeir eru að búa sér til pláss, svo kemur einn miðjumaður hérna, miðjumanninn kemur niður á móti. Við spila hérna í rauninni 4 gegn 2 þá. Já. Og vilja halda boltanum. Þetta er kannski óþarfi hjá markmann Afturhaldingarna. Já, þetta var eitthvað. Hún lá ekki svona á. Nei. En maður skilur vel að hann hafði enga möguleika. Og svo enga sér var ekki komin neinn pressa. Þá spila Þórsararnir sig hérna aftur upp, Kato. Þórsararnir vinna boltan. Mikil barátta hérna. Já. 1,5 mínúta eftir af þessu. Það fyrir hver að vera síðastu til að skora að við erum á leið í vítaspyrnukeppni. Eins og staðan er akkurat núna. Já. En Þórsarar, Kato, hvað getur gert? Hann lætur val löngu færi en bara skotið. Hátt yfir. Ekkert að því að reyna þetta, boltinn. Já. Sér við hæfi að svona leikur fari alveg í vítaspyrnukeppni. Já. Spennan er gríðarleg. Það veit bara ekki hvernig maður að hafa sér hérna. Nei. 1 mínúta eftir. Afturhalding, þeir eru ekki að flýta sig upp öllin. Þeir virðast vera sáttari með að fara í vítaspyrnukeppni Afturhaldingar. Þrátt fyrir að ég held að úr því sem komið var að þeir hafi klálega verið klárað þetta. En Friðrik, getur hann gert eitthvað hérna? Missi boltan eins undir sig. Eyþór nær honum. Afturhaldingarna, tímið Þórsari eru, ég held að Þórsararnir séu líka bara sáttið við að virðist vera, því að þeir eru ekkert að koma, þeir ætla bara að halda þessari pressu sinni hérna. Fannar Heimisson hér fremstur 1 gegn 3 og hann hérna skokkar á milli og við erum bara að fara í vítaspyrnukeppni. Það er bara svoleiðis. Mér sýnist það. Já, bæði lið sátt við það. Og hér er flautað til leiksloka. Við erum á leið í vítaspyrnukeppni og kannski að við förum
rétt yfir reglunar í keppninni. Þær eru þannig að það eru 3 spyrnur á hvort lið. Ef það er jafnt að þeim loknum þá er bráðabanni og í bráðabannum þá má sami maður raun taka alla spyrnur. Já, það er svoleiðis. Það er svoleiðis. Þú þarft ekki að láta alla í liðinu taka. Skilst mér skilst að það sé leyfilegt að sami maður taki alla spyrnur í bráðabanna. Já, ok. Já. Þetta verður fróðlegt að sjá. Já, við skulum leyfa þjálfurum aðeins að tala við sín lið og svo skulum við koma aftur tilbaka. Þá erum við að fara hér í vítaspyrnukeppnina. Það er Þórsarar sem byrja. Já, fyrsti maður sýnist mér að vera Arnór Valur Ragnarsson. Spennan er mikil. Og Bjarni Ásberg ver. Bjarni Ásberg ver hérna fyrstu spyrnu og þá er það Íþór Einarsson sem tekur fyrstu spyrnu afturöldingar. Hérna kemur hún. Hann setur hann í stöngina. Já, menn finna það að það er spenna hér. 2 fyrstu spyrnurnar farið forgörðum. Já, Fannar Heimisson, hann er næstur. Hann skoraði á þeim nokkrum í síðustu keppni og hér setur hann örugglega. Flott spyrna hanna og Þórsarar komnir í 1-0 í þessari vítaspyrnukeppni. Fannar pollrólegur á línunni, vítapunktinum. Ef mér skjáttast ekki þá er hann ennþá í sjöttalóku. Já, Hann spilar öflugur hér strákur. upp fyrir sig. Þetta er að stíga hér upp. Logi Andersen er næstur í afturöldingu. Hann skorar. Jafna metin í 1-1. Hvað voru margar spyrnur og lið, sagðirðu? Það eru 3 spyrnur á liði, þetta er síðasta. Í venjulegu, já. já. Svona í hefðbundnu, já. Friðrik. Og Bjarni Ásberg ver. Hann ver frá Friðrik Helga og nú geta Afturelding tryggt sér sigur. Sigþór Ísak Harðarsson til varnar. Hver stígur á punktinn? Það er Breki. Það er Breki Guðmundsson, númer 5. Já, maður sér á Breka, hann er... Það er pínu stress í honum. Já, skiljanlega. Já. Hann getur tryggt Aftureldingu í sigur á ennimótinu. Og hann Lætur pressuna ekki fara með sig og skorar sigurmarkið. Afturelding er sigurveri argentísku deildarinnar á ennimótinu árið 2021 og það verður allt gjörsamlega brjálað. Breki Guðmundsson. Breki Guðmundsson, já, maður sá skora sigurmarkið. Sjáu þið hér fagnaðarlætin. Þetta er sárt fyrir Þórsarana en á sama tíma gríðarlega stoltir eru stuðningsmenn Aftureldingar og fólki þeirra. Afturelding, þeir voru með plan í leiknum, þeir ætluðu að sitja tilbaka, reyna að halda nullinu. Þeir gerðu lengst framan af, skoruðu svo mark, komust yfir, en Þórsarar jöfnuðu með glæsilegu marki Oliver Cesars. En lengra komust þeir ekki þrátt fyrir að hafa haft boltann
langstærstan hluta leiknum og í vítaspyrnukeppni fór leikurinn þar sem að Afturelding tryggir sér sigur 2-1. Við munum hér hingra eftir verðlaunaafhendingu þar sem að ef að það verður hægt að koma fólkinu út af, en við skulum draga okkur aðeins í hlé og leyfa þessum myndum að lifa í smástund. Hérna er verið að veita Þórsarónum verðlaun fyrir annarsætið. Þórsarar mega klárlega vera stoltir af frammistöðu hér í þessu móti. Algjörlega flott lið. Þó að þetta sé ef til vill erfitt að kyngja akkurat núna. Já. Það er bara að muna það að þeir spiluðu þetta mót virkilega vel. Þeir fá hér bikarinn sinn fyrir annarsætið. Já. Spiluðu þennan leik frábærlega og voru einfaldlega óheppnir að taka ekki sigur. Já, hrikalega óheppnir. Og hérna má sjá leikmannum 59, Óliver César Bjarnason með svona skjöld. Hann var valinn maður leiksins hjá Þór. Já, Þórsarum, já. Já. En það virkilega flottur í þessum leik. Skoraði sigurmarkið þarna með, nei sigurmarkið, alls ekki jöfnunarmarkið. Já. Með þvílíku skoti upp í skeytin. Frábæru skoti. Já. Þeim er fagnað vel hérna. Þeir passa sig að vera ekkert að brósa allt of mikið en það skilja þá svo rosalega vel. Ó já. Það póstittarleik er hrikalegt. Já, maður kannast við það. Og erum að bíða eftir afturheldingu. Já, Þórsararnir komnir hérna
Steinar Logi þjálfari og Aðalgeir. Já, aðeins að Hugga þá. peppa strákana. Þá kemur lið afturhendingar. Þeir eru, það er aðeins annars svipurinn á þeim. Já, þeir eru sannarlega léttir, ljúfir og kátir. Leikmenn afturhendingar. Ég áfættist þá ekki. Nei, skilur það vel. Fyrir strákunum er þetta náttúrulega bara eins og að verða heimsmeistarar. Já. Heims- eða Evrópumeistarar, Já, með velja. Þetta verður ekki stærra í 5. loki. Nei. Hér stillaði sér upp Ásgeir Sigurgeirsson og Steinþór Már Auðunsson. Já, það er dálítið erfitt fyrir okkur að sjá þetta hérna. Vittaði velun, já. Mikill múaðinsingur og fólk fyrir. Já. Fólk hópast bara hér að þrátt fyrir tilmæli annað Já. og við verðum bara að lifa með því. Maður eigum að tilkynna mann leiksins hjá Aftureldingu. Maður leiksins hjá Aftureldingu var Bjarni Ásberg Þorkelsson, markvörður. Þetta er stórkostlegan leik. Já, hér er hann að fá sína viðurkenningu. Gat lítið gert í þessu marki. Já, frábært skot. Óverjandi. Og þá er bikarinn að fara á loft. Afturelding, ennett mótsmeistari A-liða árið 2021. Til hamingju strákar. Virkilega vel að sigrinum komnir. Fóru gegnum 2 vítaspyrnur á lokadegi mótsins. Já, það þarf að hafa það þarf alveg taugar í það. Já, í svoleiðis. Það er ekki fyrir alla. Margir sem myndu brotna undan slíkri pressu en ekki þessir kauðar, alls ekki. Frábærlega gert hjá þeim. En meðan að Afturelding fagnar hér sigrunum þá ætlum við á KA TV að fara að þakka fyrir samfylgdina þessa 4 daga. Það hefur verið frábært að vera með ykkur. Vonandi að þið hafið haft gaman af. Við verðum hér aftur árið í liðnu. Sjáumst